Ua seugata ti'a o le taeao, aua o lea sa momoe nei ma ulupaga ma ua tulili le tai oo ina ua tu le aau i le vasa. Ua maalo le uofe, ua pei o upu o le aiga tautai. Ua matie foi le laumea ina ua lupepe le taumanuula. E faigata le paia o lenei aso ma le talalelei e pei ona fofogaina i so o se fata tapuai. Ua lagona ai foi le malosi faaleagaga ma le faafouina o le soifua faale-faatuatua. O le ala foi lea o le sii o le vaa e ala, ae fou foi le vaa o Tailolo, aua e leai se tautai e atoa atu i lona sa. A faifaiva sulusulu foi se tasi, e le asa le faiva, e tu ia le lima, aua o upu a Samoa o le fue lavelave. Ae alo mai ia paaga uma le Maota Samoa o viiga o le Atua, o latou tapuaiga e iu manuia ai lenei aso. Le aso sa lona lua o Novema aso 10 2024. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Bidwill Sydney i Ausetalia, le ataatanoa le telesa, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lolofia Lopisoliai Galumalemana Naioti Aeono Dr. Sailele Malielegaoi, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata Numera 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, le susuga ia Reverend Esau Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, le afioga i le Aki Epikopo, le afioga ia Mosese Tui, afioga ia Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le Peresetene o le Au Uso Fealofani, le nofo a sea, le saofaiga tama ma tina malolo, manumalo, susuga i tausi Matagaluega ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Soofaatasi. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le nofo a toeaiina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Faatalofa i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaeta Masoalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga, Pastor Kapeteni Poloka Ivao ma le faletua ia Petala. Faatalofa i le Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso Gata ai, le susuga i lau susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, molimau a Ieova Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou. Faatalofa atu ia te outou uma lava. Le saofaiga tama ma tina malolo, manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailota ma le faletua ia Peri Seloto, matua malolo, manumalo ia Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Poto Fou, tina malolo, manumalo ia Pevi Taotua maua se aso Faumui, Logo Taeao Mulipola Faleomanu Savainaea Julia Moli, malo le tatalo ia te outou. Le ao sinasina si o tatou atunuu ma le tapuaiga i lenei aso, malo lava le tatalo, malo le tapuai, le mafatia ai pea i gasegase o le tino, i le taotaomia ai pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase o le mamalu o le atunuu, aemaise o maota ma laoa. Talosia ia i le agalelei o le Atua ia lagomaluina o outou taotoga tiga. Si o tatou atunuu faapelepele o Samoa o lo o i ai aiga uo ma e masani i lau Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Pese foi le paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao o Leotasuatele Tufele, ia po o le mai foi le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa ua tele lona aoga ia Samoa atoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le HRPP supporters, malo faafetai lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le Polofesa o le Soifua Maloloina Dr. Leusa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo le tautua atunuu. Lilo Fotu wa Manu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, malo le soifua maua. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo, le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, ia aemaise foi le Malu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Tapuaiga a matua matutua i nai tamā ma tinā matutua, tupu ma ee o Samoa, lau susuga i le Usoalii Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Lofipo Lepa Tuu ma Viena, Nanaifaumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalava, Autiotio i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili Lesina Leavai, Maria Akiau Tuala Maria Blakelock, Vilauano, Rosalia Mupopo Mila, Pepe Siitia Epa, Galuafi Saufoi, Galuloto Matagi, pea foi logologo i pule Peleti Toiloa Leifi, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo ai o faiva, malo lava ia te outou tinā matutua o tatou polokalame. Faafetai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia aemaise foi tou lagolago mai tatou polokalame nei. Maasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, malo le tapuai. Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, pea foi Seuamuli Tuupoloa ma le faletua ia Tooa Mataio Leifi Ioane Tuumatavaga Upu a Atua Tavaga ma le faletua ia Sunema, pea foi nai matua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Pepa, po o a mai oulua ma Tapuai. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan, ma Feao Taito Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagutu Tiapuna Olotago ma le faletua Fatialofa Pouvi, Seiuli Faleula Fatialofa Mafuta mai Wellington i Niu Sila, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Tauuma le Lua Alesio Mulipola Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burtis, Matautia Sagala Pelusea Som Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti Sione Haitang, Sione po o a mai oe. Tauetia Taafua Sua Maroini, Sua, ia manuia lava ia feagai ai Samoa, po o afea foi e toe taliu mai ai le faigamalaga, ia faamanuia le Atua ma faamamao i faalavelave ona tutupu faafuasei, ia aemaise foi te i ua gasegase ae se isi o lea e sioki ia tatou fualaau o le tatou falemai, ae o lea lava e feoai e o e suetupe. Sua Penitito po o a mai oe le tina, le tama matua ia Sua Penitito, RJS, Stevie Upati, le Lomiga, Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Hello Diane, Tupai Faasa, le Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka, le faletua ma le aiga alii, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Gretel Matagi, Selina Aling Nahia, ia aemaise foi le faletua ia Kolokita Tuala, Petonia Salele Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, le susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatoa Matielive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi Levave ma Monica Pale Smith Afa Malau Brown, le susuga ia Vaea ma Janet Langshu, Amata Faiavito Iosefo ma Susana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia Piuiva, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Niu ma le Kaumevaloia Pasui Mulivai ma le Tausi, le Fauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban Lisa, ia manuia foi le tapena atu mo Samoa i lena vaiaso. Ao Atua Julia Leifi, Fautua Lelei Osia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa, Semilona Mauga mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Kay Chelson Kuka ma le faletua Robert Peterson, Faumuina Sefo Sione ma Alapama. Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, faapea foi le afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile. Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia Malei, Tofilau ma le faletua le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu Faasavalu ma Faalogo Felila, Tuu le Autalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu ma le afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Fiti, ia, e toe foi mai ia fea le faigamalaga, manuia le aumaua i Samoa. Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale, Fale Tui, Aumua Pita le Aututu, Manuleleua, Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Olomanu Usini ma le faletua. A le tapuaiga i le Ekalesia Katoliko i Samoa i Rooty Hill, i lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le Tausi ia Natia, Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, Elisapeta Ite Tamausu, Taumanu Pepesopo, Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Malo le tapuai i lau afioga le Sao Taumanu Pepe, ia aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigaga Soli Tamalii Timani Samau, le tausi aulelei ia Manaia ma le tapuaiga i le aiga alii. Ia malo lava le soifua maua, malo foi tauatai i lenei aso paia o le Alii, le mafuta mai luga o le api o foliga, aemaise foi luga o le tatou YouTube o le toatele o le mamalu o le atunuu. Ia faamanuia le Atua ia te outou i lenei aso. Ia te faamauina a kou komeni i luga o le tatou alaata, ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao, i lenei afiafi a matagofie ua tapenaina e lo tatou Atua. Talitonu foi i lenei aso, tau osaosa foi le meaai faaleagaga sa fafagaina ai le mamalu o le atunuu i totonu o so o se fata tapuai e auauna a le Atua. Talitonu ua lava lea ma totoe mo tatou i lenei aso paia o le Alii, ia e saga faatuputeleina ai lou soifua faale-faatuatua, ia ae faatuputeleina ai pea le lilivau o le fanau o le tiapolo. Ia o le pese lea mo outou. Ua 17 minute ua tea ai nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na tapenaina e le aufaipese o le ola toefuataina mai Samoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia ua manaia tele upu o le viiga o le Atua, ia e saga faatupu ai le tatou soifua fiafia i lenei aso paia o le Alii. Na o mo mea lava o tiapolo e feita i le aso sa o le Alii, ia ma feofeoai i le aso sa o le Alii. A o tagata uma e o i le lotu, mai o i le fale, ia fai latou toonai ma latou aiga, ia ma saga fiafia ai lava i le viiga o le Atua, ona o upu sa folafolaina i lenei aso, e ala lea i auauna paia a le Atua i so o se fata tapuai e momoli atu ai le faamalo i a outou susuga i auauna a le Atua, malo le tapena, aemaise foi a outou susuga i failauga o le talalelei, o e o lo o fesoasoani i auauna a le Atua mo le logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu e ala i upu mamana mai le Afioga Paia a le Atua. Faafetai foi i le faletua ia Fuaiupu Tuilaepa ia ma Pastor Tuilaepa, ia lea ua agalelei mai foi mo le tatou fomai, le polofesa o le tofa manino ae o le fomai o le tamaoaiga, $100, faafetai tele lava. Lea foi ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, le tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le Tonumaipea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Lauulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia i lenei aso paia o le Alii Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama, le agaga fiafia ma le agaga faafetai e le tu foi se upu e mua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia, lenei foi afiafi i le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tuafafine e pei ona i ai le tatou polokalame, aua le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa. Ia, le fiafia lea le loto Ainuu, lea foi ou te iloa foi ua sagisagi mai foi nai tama ma tina aua foi le latou polokalame masani. Ia, o mea lava nei o polokalame ia Nuu, ia atonu foi e faapena le faiga o le suiga o le soifuaga ma le olaga o tatou i ai. Aso foi la ia sa tatou faalogologo lava i nai tatou leitio foi nale, ia sau lea, o aso la nei, ia ua le toe faalogologo i le leitio ua matamata i ata. Ioe, sao lelei tulaga na i ai e amuia foi tatou ua tatou i ai i le vaitaimi, a la aso ia, a, nofo nofo lava si toeaina ma kaukaunaga ali, ia faapena foi tina, ia faalogologo ma ki ifo le leitio, ia faasolosolo ifo ai i tatou faigalotu le TV i afiafi nai aiga mo TV. A, a lea ua tautala ita ia nai a tatou ia o lo o nonofo i fafo, ia ua maua le avanoa e tilotilo atu ai le isi i le ata o le isi. E faapena foi ona i luga o tatou upega tafailagi, ia talanoa atu lava le tama ia i si o latou aiga i Samoa, talatalanoa mai foi isi aiga i Samoa, le tina i Ausetalia ma Amerika ma Niu Sila, so o se itu o le lalolagi. Ia o le agaga ofoofogia lena a le Atua, lea ua tatou sapi ai Ainuu. Ioe. Ia viia le Atua, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia ua ou manatua ai foi le lau saunoaga e faalogologo lava i nai toeaiina ma nai loomatutua i le leitio ma a i mea o lo o tupu, mea o le a tupu, mea tau tupu. Ia aemaise foi la ia tala o le taimi foi lea e alu atu ai la le lisi o tupe foi ia e faamomoli a, ia e vaai la po o fea le faletupe a, po o ai lea o le a alu atu le igoa. E faalogo atu loa lava le loomatua e le o sau lona igoa po o le toeaina fai mai, tape, tape i lalo le leitio. O le a manao le toeaina ma sina matua, toe sefe ma le leitio se i toe faalogologo ai foi taeao pe. Ae ou te manatua ai lava Toleafoa aso ia i le Aso Sa, ta te faalogo mai i le paoa atu o le lauga e alu atu i Tutuila, a, Tutuila la i lauga lea a se tasi foi o faifeau a le matou Ekalesia ia Siaosi Pageo, a, e alu atu te paoa o le lauga ta te fiafia e faalogologo ai Toleafoa. Ia, ona ou manatua lava lea Toleafoa si toeaina tauaso foi lea na ou tala muamua ai. Ua, ua, ua uma le mea lea o le, o le auai e o i tai 2AP e pue mai faigalotu, a, ia la ua o ia le aufaigaluega i o i maota ma laoa, ia aemaise foi o totonu o maota tapuai e pue mai ai faigalotu. Ia, si toeaina la na lea na maua i le mea na, o le alu i tai 2AP foi lea e pue mai le faigalotu taeao foi lele Toleafoa, a, toeaina la e tauaso. A o le toeaina la o le ekalesia foi lea, ia, latou loa lea, kope mai loa le aufaigaluega foi lele e test po o lelei uma meafaigaluega aua le alu atu o le leo i le... Ia, fai mai loa lea, ia o atu lava la ma si ona afine. Fai mai loa lea o le aualii lea i le afine o le toeaina, ia, fai atu i le toeaina e amata. Tusa la ua amata se i faataitai po o lagona mai e le Malo sa, a, le atunuu le leo o le toeaina. Ia na ona tu ae lava i luga o le toeaina aua foi o le toeaina e tauaso Toleafoa, a, o le a tatou vivii atu i le Atua, a. Ia, alu loa upu a le toeaina fai mai loa le marakala a le aualii ia, seki ma le faapea la manaia ma fai, fai toeaina taofi, a. Fai mai ia, tama, taofi, a. Ia, o le mea, ua ita le toeaina, a, aua o le best lava lea na fai mai ai le, ia. Ua ita loa ma le toeaina. Toe fai mai loa lea o le aualii ia i le fafine lava lea o si toeaina, e amata a. Fai mai loa le afio o le toeaina, tama, ia amata loa. Tusa la o la ua ki, la ua on air le mea, a, faalogo mai ia Savaii ma Upolu ma Manono ma Apolima faapena foi ma Tutuila a. A ua keke'i lava le faalogo mai, palauvale le toeaina, a. Fai mai le toeaina, o ai la le fee lea faasea? O ai la le fee lea ua faaseea le tauaso, a? Leai. Ou te le, ou te, ou te talitonu, a. Ou te talitonu, e le o le tala lena a le toeaina na fai. Tusa o le tala a le toeaina fai mai, a uma le lotu ia o pupula foi leai ma se isi o. Fai lea le aualii ia, a uma ifo le lotu, ia aua ne i o pupula ifo leai ma se isi o vaai atu. le tusa o la faatalitali uma le mamalu o Samoa o le le a alu atu le faigalotu o le taeao ua keke i Samoa le fai mai o le toeaina. O ai la le fee le palauvale le toeaina le mamalu o le atunuu. Ia ae a faapefea foi. Te manatua anu, ia, au sau loa le a. Ia, ou te le iloa la, la e faalogologo ia, ia lau toeaina i le leitio. A, i nei ia, taimi foi o le talavou. A. Ia, e la le isi polokalame Samoa na sa fai. Ia, la e faalogologo lava ia, faalogologo lava le toeaina leaga le A au la lea ua faigaluega faalogologo atu sau o vili loa i ai ou talanoa ai. Ia sa vaovaogata lava le mataupu ia au a, ia o manatu sa fai. Ia, ae tele ua ou sau i le fale, a ua tea fai mai le toeaina, o faalogologo atu lava ia oe i luga. O i la faapea, e sili ailoa uma e matua mea ia e fai e tatou. Mataulia mai la e masani lava ona aoai au i aso ia. E ka tele lava lau tama pe a pe a tou tala faamaualuga. Se pau lena se mea ua misi ai lau tama faiga se tagata e mafai ona ia aumai i lalo ia. Aua o aso ia o tatou laiti, e sogasoga le mafaufau e musu tele i lalo i se isi. Ia e pei o i sa aoaoina ai le tulaga lea, e faalogo loa lau tama i te tautala faamaualuga, le fiafia. E faapena foi la lou tina. E pei o mea na sa, tasi na mea taua foi na aoaoina mai. O la la ou te tautala faamaualuga i luga o le polokalame, a, ma lau le iloa la e faalogologo lau gata ai na toe alu i luga toe fai ni ou manatu. O tatou matua, a, e faapena uma matua alofa, a, e gaugau ai latou fanau aua ne i faamaualuga, a. Leaga la latou te iloa e leaga mea o le faamaualuga i nu, a. E te le alu atu lava oe ia, uiga le alu atu ma lou loto mama ma ou faamaualuga, ke le iloa e e eseese tagata, a, pei o le mea lena ou te iloa ai. Ia ua ta matua mai foi ta ita ia, ia, ke te musu lava e faalogologo faamaualuga ma se tamaitiiti, a, fai atu, shh, aua, aua le faapena. Tusa la ua ta learning mai foi, a, e sao lava le upu, e afaina le alu atu lava le, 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 le upu, nofo lelei ia oe, ia faapena. Ia o se taimi lava ou te vaai atu e tau faamaualuga ia lau laiti ia, ou te sau lava fai atu, aua le faamaualuga. Ua iloa, aua ne i faamaualuga. E le se mea lelei mea na le faamaualuga. A, ia, pei la ua, pei la ua avea la mea ia ainu ma pei o tulaga foi na pei ua avea foi le polokalame i le faiga o mea nei o polokalame. A, o le polokalame foi lea e te tautala eseese lava mea e te talanoa ai i mea nei o polokalame. Talanoa foi i le aganuu faa-Samoa, ia e iloa la e faalogo tama ma tina. Ia e talanoa foi ma le ava ma le faaaloalo ia i uso mo aiga ma latou, ma latou tama, aemaise foi tama ma latou aiga. Ke faaaogaina foi le agaga foi lea e te lagonaina ai, o oe lava la e saofai mai o. O le a se upu e te avatua, ia e afaina ai le finagalo o se o lo o faalogologo. Malie la. So o le mea la e tatau ona fai, ia e mataala lelei pe a oo ina e talanoa i ituaiga mea faapena. A oo foi la ina e talanoa i luga i taaloga, a, ia e iloa foi i ai, o la foi e faalogo nisi foi o latou foi alo sa taaalo po o a mea faapena, ia tatau foi ona tuu ai lau, lau best thing le, ia e talanoa ma le faaaloalo leaga e afaina foi finagalo o nisi. A, a oo foi la i luga o mea o talanoa i luga o mea o o le lotu, tulaga faapena, e te talanoa faapena. A, la foi e faalogologo aiga Ekalesia, ia aemaise foi ia nisi foi ia faifeau, mea la e faalogologo uma lava. E te talanoa foi la ma le faaaloalo, ia aua ne i, ia e talanoa sao lava. A, ia e talanoa foi la i mea nei o polokiki ma mea nei ainuu. Ia pei na ua talanoa i luga i mea nei mo mea o mea fina le e lalau mai o tatou lalau atu e tatou latou, a, i luga o natura o mea nei o finauga, a. Ia, ae aoaotetele lava mea uma nei, o finauga na i ai. Ua emo ifo le ata, ua finau leaga le isi tagata. O finau makafela. Ua finau leaga le isi tagata, a, ina ua faiaina e le isi tagata, a. Ae faalogo atu e sao lou finau, a, aua le ita, a, mo mea o finau, a. Sa fai mea ita. Lea la ua fai atu nei lau faamatalaga e toe avatu lau faamatalaga e uiga i le tatou, le tatou foi polokalame ina ua uluai taimi na afio mai ai le Taitai Sili, aemaise foi le taimi sa tatou galulue mai ma Doctor Afualo, a, Professor Afualo. Ia, ma se taimi tele, tele lava le aoaoga mo ia tatou uma lava. Malie. Aua o le toatele o tatou, e faalemalamalama i nei mea o polokiki, pe le malamalama foi i finauga faapolokiki. I lea na ua mai foi nei ia nei taitai logo a le atunuu, na le tatou faasoa faatasi ma tama ma tinā, ia ua tatou iloa atu ai foi faiga o le, le finauga. Ioe. E i ai mea e tatau ona e tautala ai, i ai foi mea e le tatau ona e tautala ai. Ua avea la le aoaoina o tatou ma le tatou talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, ia faapea foi le hero ia Lealailepule, ia ma le Professor ia Doctor Afualo, ua amata ai ona tatou masani ma tatou iloa foi ia le faiga foi o le mea nei o le polokiki. O lea la ua leai se isi o tama ma tina matutua e le o malamalama i le polokiki ma le taaloga o lo o i ai nei. Ia ua vaai atu foi nei le la itu, a, na le faalilii. Kanisi. Faalilii, a, aisea? Faalilii ua vaai atu i le latou tama o Laauli, a. Le, ua vaai atu ia King Pelo, ua matua ova pepelo. Ua vaai atu le latou, latou, le latou taitai, a, ua mea, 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 o tatou e ola lau mai Tuilaepa i lea igoa, a, ma lea suafa, a. Ia lalau mai le toeaina i upu sa ma mea faapena. Ioe. Ia, Tatou la ia lea tatou te lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, e le logomalie e tatou igoa e faaigoa ai le Afioga i le Taitai. Lea foi la e lalau atu foi e tatou, a, igoa e faaigoa ai foi latou taitai, a, ia ae le fiafia ai foi. Ma mea la e fai e latou taitai. Aua foi o mea ia na fai e le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, e leai se mea sese na fai e Tuilaepa. O mea uma sa fai e le toeaina, sa fai mo Samoa atoa. La e molimau, ae vaai i faletetele la i o i Samoa, so o se isi lava lea e faalogologo mai, ae e taunuu loa i le malae vaalele, e vaai loa i foliga o Tuilaepa. O galuega lelei na sa fai e Tuilaepa ma le HRPP i le latou vaitaimi, latou ma Tofilau ma le ma le, ma le aloalii ia Vaai. Galuega lelei ia na fai nai toeaiina ua nonotolu ai i Palemia a tatou. A. Ia, faapena foi mea tetele tou vaai i Apia ma auala, tou te vaai loa i se taavale ala mu ifo, o taavale na na sui e Tuilaepa le tu auala. Ioe, lea ua tele aiga ua fai ai latou pisinisi, e fai latou taavale rental, o le a le mea ua tupu mai i mea na, o galuega lelei ia sa fai e le faigamalo lea tau o le HRPP po o tagata latou te puipuia aiatatau a tagata. Lea la e taitai ai le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa. A o igoa ma le faaleagaina ma le lauiga o le Afioga i le Taitai Sili, a, lea la tatou mai loa tatou tilotilo tatou ia le tatou finauga. Lea la tou vaai uma i polokalame uma na o uma opogi i le pati fou lea o le FASA. Ua le pati lea, o le pati fou faatoa sau ananafi. A, lea e le i atoa se tasi paeaiga o le latou, a. A ua ova mea leaga ua fai. A ua ova mea faaletonu ua latou faia inu. Lea la ua mai nei la tilotilo mai, mo mea le fetaui o le pisupo ma le apaelegi a. O lea la ua mai nei ua lava le silafia o Doctor, ai la ua o Tuilaepa o le fomai o le tamaoaiga. A o le latou taitai, e le se fomai o se tamaoaiga. O le komai, o le fomai o le fia faimea. A. O le, le, o le vatua o lea, ia, manatu ia. Mea la nga lea tatou vaavaai nei ai i uiga o mea nei a inu. Lea la tatou vaai nei i le eseesega lea i nei, a. Ia lea la ua faalelei, a. La la ua tatou vaai atu i le tele o mea e fina le agai ai le vaega lea, ua iloa e nai faifeau, a, ua iloa e auauna a le Atua, o e ua faasuafaina e vaelua le suafa o le Atua, ua iloa e latou e tele le faaletonu o mea nei e polokiki. Lea ua o faifeau sa le iloa foi e faifeau nei mea, sa le malamalama foi. Na omai lava latou ia e tausi le va tapui le mea fina lea o le lelei atu ia ma le avafatafata i nuu. A o le a le mea ua tupu mai? Ua vaavaai atu ia faifeau, ua faaletonu le galuega. A, ua tilotilo foi ina avatu lava ona manatu sao lava i tala na faalogo ai. A lea ua vaai nei, o lea la uma le paeaiga na folafola e leai ma se mea sese a Tuilaepa na fai. O lea foi e tautala Tuilaepa i luga o le Tulafono, o lea foi e saunoa i luga o mea faapolokiki. O lea la ua ave, ave e fina le Tamaitai Palemia ia Atila, a, le afioga i le Fepuleai le Peresetene o Faamasinoga, malo Fepuleai, a, i mea nei o polokiki. Ia ave fina le Fofoga Fetalai Tuilaepa ma Lealailepule, a, malo le toeaina ma le hero ia Lealailepule, a, ave fina le latou i le fina le, leai ma se mea na manumalo ai tagata la, manumalo le HRPP. Malie la. Lea la ua oo mai nei taimi na i nuu ua faalelei. Ae vaai outou, e le faapena faiga o le taaloga i nuu. Aua ka leaga. Ioe, tou te vaai mai pea ia Souma, tou te vaai mai pea ia Toleafoa ma Inu, a, o lo o talanoa atu mai lava le amataga, seia oo mai i le taimi e le i sui lava foliga o le Maota o Samoa viiga i le Aua ka leaga ma aua le fai mea valea. O lea la ou te, ou te, ou te talanoa atu Finale, e faasoa atu ma tama ma tina, mau pea le toovae, a, mau pea le toovae. E, mo, mo le faiga o le tiapolo o mea nei, a, e ese le malie. Agai le tiapolo i, agai, e sau foi le tiapolo ia tatou. A o le aotelega o nei mea uma, a, o lo o saogalemu lava tatou uma. A. Lea lava tatou vaai i le tele o mea, o le a mea ua, ua te i ai finale ua, leaga lou popole, a inu, o le Me le tausaga a sau, e fai ai le faamasinoga a Samuelu. Le tele ai tagata ia o le a lau i le falepuipui. A, ua amatalia o mea ia na latou folafola le aumai totonu, e aumai loa i totonu, e ave Tuilaepa i le falepuipui. Falepuipui. Ave uma ia tagata nei solitulafono, ave ma tatou i le falepuipui. Lea la na ou fai atu, ua lelei la, ou te alu atu e ave outou i le falepuipui. Le mea la lea ua tupu mai nei Ainuu, ua uma atu le tausaga muamua, faalogologo pea nai faifeau ma le mamalu o le atunuu, ia fai mai, o la e lava e faatali, o la e lava e alu. E le faigofie. Ioe, e le faigofie. O la e lava e alu. Mataulia la, o tupe ia la tatou te faaaoga, o tupe a le Malo. Malie la. E le ni tupe a latou, la e faaaoga le tupe a le Malo. Uma le tausaga lona lua, fai le latou sauniga lena, o la e lava e alu. Uma le tausaga lona tolu, lea ua alu le tausaga lona fa, tama ma tina, le a le mea lea e tupu mai? Ua manu. Pepelo, pepelo, Ia la ua emo ifo le ata. Sao ai e kuale pepelo. La faatali mai le a. La faatali mai le le Tulafono a. Ia tausaga lona fa le la lo tatou. Ia le tausaga lona lima, fai loa ma le faiga palota. Lea la te nofonofo ma ou mafaufau, e ese le lelei o le Atua. A. O le onosai o le meaalofa a le Atua. Ioe. O le agamalu o le meaalofa a le Atua. Ua tatou vaai ifo nei, aia le mea tonu lea ua le mafai ona i ai se mea e lafi ai. O lea la ua oo mai i le tausaga lona fa, o lea la ua aumai le vaega lea ma le latou a manatu, o la e ia latou le faatuatuaga o le atunuu. A, matalia foi le igoa lea lea na aumai pepelo le atunuu, a, o le vaega lenei o le aiga. I, o le aiga o le faatuatua. Ioe. Ia ana fai mai foi, fai mai tupu e tasi lava le aiga. Fai mai le malelega a le Tui Atua i lana saunoaga, a, o Samoa o le aiga, a. Ia, a lea mai latou, a, o le aiga nei o le faatuatua, a. Fai mai o le faatuatua o Samoa tasi, ia tasi Samoa, leai ni Sao Samoa. ai loa la le isi toeaina na ko le afua le saunoaga na tupua. Afai la e tasi le aiga lona uiga e maka i fale uma lava tagata Samoa. Leai Aniu, a, ou te le, te le faasaoa na, na faamatalaga. A o le uiga o le mea lea tau, fa, tau, tau soso atu ai, a, o lea la ua oo mai nei, fai mai, o le aiga o le faatuatua, a. Ia, o le uiga, o le manatu o tagata lea o Samoa e le faatuatua. A. Se, se na whanau mai le Samoa e faatuatua, na whanau mai le Samoa papatiso loa. O le faailoga lena e tau mai o tatou uma o tagata faatuatua. Ae ailoga na papatisoina nei tagata ko le afua. Ia, ua fai mai mama'i. O le tele o latou e, ai mai a tautino mai o latou na mama'i. E mai a latou faamatala mai o latou mama'i. Uiga ua misi atoa le papatisoga o le vai, toe alu atu ma le papatisoga le agaga, matua leai lava, na o le agaga o le tiapolo lea e papatiso ai tagata nei. Ou te le faamasino la. Ai ou te le faamasino. A o le uiga o le faamatala, na e fanau loa, a, papatiso loa oe. A, o le a mea lea na papatiso oe a Ainuu, a, o oe o le aiga o le faatuatua o le Atua. A, ua papatiso oe, a, ia ua tau mai ai ua tau lou gafa, a, i le lagi. A, lona uiga sau lava le gafa Iesu, taimi lava na papatiso ai oe, taimi lena ua tau lou gafa ia Iesu. A, tatou la ia fia talatala gafa, a, taumafai e ao le gafa a Iesu. Aua le mateletele i le gafa. Whānau ia Maria tau pō whalepovi. Leai. Mataulia foi Iesu, a, mataulia foi le Iesu. E, Toleafoa. Ia malo lava mo le leo vaai atu o le O le a foi, lea ua oo mai ia le taimi o le polokalame a le toeaina. Le ga fia kala le ga fai Iesu aua e manaia foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ia, e ku lea se i uma loa le polokalame a le toeaina, ua alu foi le toeaina ita tele pe a fiu pe a faatali se mea, a. Ia lelei. Ia, a o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau faasausauga i lenei itula o le afiafi, tama ma tina matutua, ia aemaise foi o tupu ma ee o auauna a le Atua. Pese lea mo outou uma. Ua fia. 11 minute ua tea ai nei le itula 5 i Sini i Ausetalia. Le viiga o le Atua soifua na lagiina i le aufaipese EFKS mai i Aukilani, Niu Sila pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia afai foi ua taumamao oe ma le soifua faale-faatuatua, ua taumamao oe ma le lua mafutaga ma le Atua, ia faalatalata i le Atua e ala i faakakagi i lalo o kuli, ia ma faapea atu, faamagalo mai au le tagata ua faaletonu. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupe Soliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, e faatalofa atu foi i le tatou Ofisa o Faasalalauga. E amata e telefoni mai. Se lea ou te ata i i na o au au. I le taaloga lea o lo o faagasolo pea a Toga ma Ausetalia. I le liki. Ia, lea foi e taumafai ana i Toga. Ae ua ou manatua ai le valiga e e le tatou auliki o Papua New Guinea. Le mea lea ua tupu, ua faaletonu tama a ua sau i luga teine. Ua matua iti uma le tele o ia au o le Pasefika i le tatou auliki a teine. Mo'i lelei. Ia, e le gata la i lena, a ua matua, ua matua fai i le ofe e le tatou aulakapi a teine, a. Ia, ia aulakapi a le Pasefika. A le mea lea ua ou tilotilo atu i ai, aua o teine uma lava ia toatele mai, mai i Ausetalia ma Niu Sila. Mo'i lelei. Ou te matua faafetai i nei fanau a Samoa Malie lava. i le agaga atunuu ma le tauavea o le tatou fua. A, e, le mea lea ua ou vaai atu i ai, ua matua malosi lava le unaiga i aoga. Ma au foi ia i tua o a foi o lakapi liki ma le lakapi, ia ma isi taaloga soka. O le mea la ua tupu, pei se i talu ai ona ua maualuluga tele ia ia taaloga, ia totogi o taaloga konekarate, a, e aofia ai foi ma le kirikiti. Pei ua naunau ai lava fanau a si o tatou atunuu e o e ave le taaloga e avea o se lumanai lea mo latou. Ona o le tetele, ia, e le tai fia miliona alii, o le isi fomai ma le isi loia e oti lava e le i oo i se 2 miliona sana tupe. A, a o le mea lea ua, lea ua ou vaai atu i ai, ia, e faifai mai luga i le fia sefulu miliona le konekarate. I lau lava la tuualalo i nai o tatou tagata, se aua le taofia le tulaga o le uunai o fanau. Mo'i lelei. O le mea lelei ai, e o e fai latou taaloga ma tauave lava latou study mo faailoga. Ae o le mea lelei ai, e fesoasoani ai i matua e maua ai latou, faatau ai o latou fale. Mo'i lelei. Ma fanua. E matua maoae lava, ia, ma o le isi la mea, ua le mafai e Niu Sila ma Ausetalia ona taofiofi ia tama ma teine. Mo'i lelei. O le tupe lava le mea taua lea ua i ai nei, la lea ua o i o isi Iapani, o i Amerika, o Europa, o i ina lea ua i ai le tupe. Mo. O le mea la i lau tilotilo atu i le mea lenei, walking New Zealand ma walking i le auala o Blacks. Mo i le. E le toe mafai ona toe taofiofia tatou fanau. Ua o i fafo. Sa taofiofi ai le lotonuu. A o lea la ua faataua le tupe. Ua vaai atu ia isi tama o le All Blacks. O le na o atu a tama ia o isi e tiga ona lelei taalo i totonu o le All Blacks, ae faalogo atu ua fia miliona le konekarate la ua saini. Mo i lelei. O le tulaga la ua sui le lalolagi. Ae sili atu la ona tele le avanoa le au a Samoa. Aua le mea lea e tupu, o le matua fefefe lava o le tele o au a le lalolagi i le malolosi o taalo a Toga, Samoa ma Fiti. Mo i lelei. E mauagofie ai latou konekarate i fafo pe a alu atu o oe o le Samoa, o oe o le Toga, o oe o le Fiti. Mo i lelei. Aemaise la pe a oo nei i taaloga tetele foi o le lalolagi. Ae vaai atu ua tutu mai ae usu le vii o le tatou saolotoga. A a lea e te tutu mai ai i totonu. Ia, a e tutu mai o le fua o Ausetalia po o le fua o Niu Sila, ia, e leai lava ni tagata e a foi ofo. Ae a vaai loa ua alu atu si tamai atunuu lava, a, ae e sili atu ona faataua e e a foi e au lakapi tetele ma au soka ma au ma au kirikiti a le lalolagi ia tagata e o atu i atunuu laiti. Ona o le kokoa, o le kokoa foi lele. O le ala la lena na ou manatu ai ia avea le tatou polokalame lenei. Malie lava. E auala atu ai sa ou lava faamalo i matua. Matua o Samoa. Malie lava. I Niu Sila faapea foi Ausetalia, Amerika. Aua le taofia fanau. Mo. E una'i i taaloga, e sili atu ona tele le tupe maua ai. Ae a uma le taaloga, e sau lava, e mafai lava ona faaauau ia suesuega i Universite. Ia, ae oo atu i lena taimi, ua milionea. Mo i lelei. Ia, vaai foi i si tama foi lele o Petaia. E leai lava sana ia galuega na fai na o le na o le na o le koleni ai i faletupe. O le a la le mea lea ua i ai nei Opetaia? E aua ou te le iloa pe fia miliona mea ia na maua nei. Ioe. O le tulaga la lena foi lele, ou te manatua i lau i lau malaga na ou malaga atu ai i Ausetalia i le 2006. Na ou afea ia na ou lele i le vaalele a Howard. O i leai a le vaalele a le Malo. Na alu atu faapitoa le vaalele ou te lele ai. Na o au ma le toatolu ea o matou toafa. Ia, au lele ou alu i ina i Brisbane. Lau lauga lea e tasi. E tatou tagata so ia ia e kou te e kou te aafia i polokiki a Samoa. E kou te le malamalama ai. Mo i lelei. Ae faaalu aoga lo outou taimi e faaaoga lelei ai fanau. Malie lava. A maua tupe ma faaaoga lelei fanau. Ma saili manuia i mo mea o taaloga ma ma aoaoga maualuga e faigofie ona loia. Loia, saienitisi tou fanau i nei. Ia, o nisi foi o outou e fia oo i polokiki, vaai avanoa aua e i ai Palemene o Sikeke. E, na i ai Palemene o Sikeke ma Palemia o Sikeke taitasi. E amata atu ai i ina e faaiu i lalo i Canberra. Mo, mo i lelei. A fai o lea na sau lea tamaitai na sau mai Peretania sa tafaofao ai. Alu atu i i Ausetalia oso i totonu o faiga palota e aumai foi ua Palemia. E tatau ona Palemia se Samoa. Mo i lelei. E lumanai. Silasila outou ia Niu Sila, la le ua pei se se mea taalo le oso totonu o faiga palota ma Malo. Ia la lea ua toatele faipule Samoa i Wellington. A koe maoae i taaloga lakapi, ia o mea na e tatau ona outou faia. Mo, mo, i lelei. Faataua ia avanoa mo a outou fanau ma faasaosao a outou seleni mo le faaoogaina o fanau. Ia, e le tuua lava le mea lea o le o le tagisa atu foi o isi i inei. A. Ia, ona tosina mai ai lea ma aafia fua i polokiki i inei, ae le o malamalama i le anoano o le pepelo lea e alu atu i Samoa nei. A. Lona uiga lau Afioga i le Taitai Sili, ua tai tutusa la ma le Tusi Faitau o lenei aso. Ia, e uiga foi i le tinā lea na lafo lana tamai tupe, ia, a o lea sa lafo tupe a tagata e tetele ai i totonu, ia alu atu lenei tinā mativa lafo lana tupe, ia lea na faasao Iesu e tele atu le, le mea e maua i le tupe a le tinā mativa lea, nō tupe o le tagata ia e tele. Lona uiga la, a tatou oo i... Sao, sao lelei oe. O le itu lena, ae ou te le i oo atu i ai. Ae se i faatea atu ma le isi mea lea i inei. Faatoa tuumalo atu lava se tasi o tinā. Tamaitai o o ai foi o le faletua Paul Wallwork o Sua Helen. Sa faatautaia le Faalapotopotoga Fesoasoani foi lea o le ADRA a le Aso Fitu. Sa faaaoga foi e le matou faigamalo e auala atu ai ia seleni na te faasoasoaina mo tagata foi lele le tagolima. Ia o isi pe na o le pa apa e moomia. Ia ituaiga fesoasoani laitiiti faapena ae tele le aoga. Ia o lea la na faalauasi i le aso Faraile sa ou auai e auai i le lotu, ia ma ou faalogologo foi i molimau a le fanau, ia i lenei foi tina aoga. Ia o le uiga lea o tatou, tatou te le iloa ia le taimi e valaau mai ai ia le Atua. A o le isi lava itu taua e faamanatu mai pea e e a foi e alii faifeau theologians o le Tusi Paia, a tilotilo lelei lava i mea e fai, se o le tele o mea laiti e te faia. A, e tele ai lava lou auala e te sao i le lagi. A, Mo i lelei. Nai mea laiti e te faia, po o se ipu vai, leaga na faavaeai le i se tasi foi o faataoto a le tatou si nei lava tamai ipu vai. A, Mo i lelei. E te avatua i se tagata ua matelaina, ua galala le fia inu. Ae o mea lelei na, e tele i le vaaiga a le Alii. Malie lava. O lea la ua e, ia, o le tatalo maua e tona nofo mau lenei foi tinā i le ola e faavavau. Malie lava. Ae o le mea lea na e taua, o le taua ia o le o le o tusi faitau ia, aua toe lua vaiaso, ona uma loa lea o le tausaga faale-Ekalesia. A, e faaiu i le faamamafa o le o Iesu le Tupu. A, Malie lava. A ona uma loa lea o le tausaga faale-Ekalesia, ona tatou toe o loa lea i le amataga e amata i le Aso Kerisimasi. A, Mo i lelei. Ona faasolo atu ai foi lea o le soifuaga o le tatou Alii i le amata mai i le fanau mai a le aso Kerisimasi, ia ma faasolosolo atu ai lava seia oo lava ina oo i le taimi o le Ositaulaga ma le toe tu, ia ma toe afio atu ai i le lagi, afio ifo le Agaga Paia, a, ia ma faasolo atu ai ina maea le tausaga faale-Ekalesia. O le tusi la lea sa e taua, ma laugaina, a, o le manaia ia o lauga o lenei Aso Sa. Ioe, o lea manaia. Ae o, ioe, ae o le ʻauʻau a i lau faalogo, o le faamamafa i tusi ia ma le lauga faamanino a le faifeau. O tatou uma, na o le tasi lava le mea na fai ai e le Atua tatou. A. O le vivii atu ia te ia. Malie lava. Na o le pau lava o le mea na fau ai le tagata, o le vivii atu i le Atua. A. I lelei. Ia, o taulaga osi la, o taulaga osi. O le faamaninoga o le taulaga osi, e eseese ia faamanuiaga na aumai e le Atua ia i tatou uma. A. E manatua foi ia le Faataoto foi lea a le Alii i le toatolu foi lea na tufa i ai taleni. O le isi e tasi, o le isi e tolu, o le isi e lima. E toe siaki atu mulimuli e le matai, ua faaluaina le lima ma le tolu. Ae leai se mea o faaopoopo e le tasi, ua alu tanu, ua le faaaogaina lana taleni. O lona uiga, o le tagata ia e maumea, o se mea lelei. La ua faaaoga lelei le taleni mai le Atua. O le ʻauʻau la o le o le a foi o le tusi lea, o le e faataua tele e le tatou Alii mo mea o le ositaulaga. A, sacrifice. Ae eseese auala e fai faatino ai. Tele auala e faatino ai. A, Malie lava. Tele auala e faatino ai. O le taleni a le tinā ia, po o le tamā, a fai lava o lana taleni, o le isi ana taleni, o le toaga e tatalo, a, mo le manuia o isi, o le taulaga lena. A, Malie lava. O le toaga e tatalo mo le manuia o isi. O le Ae le na taulaga. o lou manuia. Ae o le taulaga le mea lena. A, o isi, e talenia i mea tau tupe. Mo. Ia, e faatino la e tagata maumea a latou taulaga i tupe. A. Ia, a o isi, e faatino a latou taulaga i meaalofa a le Atua na ave i ai, faaaoga tatau, e tai pei o le taina o musika. Malie lava. Malie lava. A faapea o oe, pau lava lea o lau taleni na aumai e le Atua, o lou taina o musika ma ma fai au faipese e le vii ae ai i le Atua, o lau taleni, o lau taulaga lava lena. Malie lava. A ia fai ma le faamaoni. Malie lava. Ia malie pesepesega. A, Malie lava. O lea e te lilii ai i le Atua. Ia, afai foi o lau taleni, o lau taleni o oe o le matai o le aiga, a, ae sulufai mai tagata e fia maua sina au fautuaga i lea faafitauli ma lea faafitauli, ona e ave lea i ai, faaaoga lou tomai na aumai le Atua, e ave ai se fautuaga lelei, o lau taulaga lena. Malie lava. Ua fai. Malie O le lava. matua maoae o lena taulaga. O se a foi, o se fautuaga lelei i le tagata ua foi, ua moomia le fesoasoani faale fautua. A. Ma ua manuia e E sau. oo, ioe, e tele mau auala. Mo. E te a foi, e te, e fai ai lau taulaga. A o le mea la na ou aka ai, O le alu alu lava o le lauga a le faifeau analeila, fai mai lea o le faifeau, o isi tagata e manatu na o le tupe a e fai le taulaga, o le matua lapisi o lena mea. Ua fai la, ua ou la ua kei. Ia, ae manatua foi, a e le alu i le lotu, e te le maua ni fautuaga lelei faapenei i le laugaina o le Tusi Paia e faifeau. Ia, o le mea la lena foi lele, e oa i tele foi le faasoa mai a le auauna a le Atua i lenei taeao fou. O lona uiga, o uga foi la ma ou mafaufau i le tiute o outou lea e fai. I le mea lea o le tou foi galuega o le faailoa atu i tagata o mea lelei ma mea faalelelei, e fuafua ai le olaga o le tagata ia i le lalolagi lenei, o taulaga uma lava mea na. Ia lea foi e manino ia Afioga a le Atua i le isi perofeta. Ou te le manao i ou taulaga na e fai mai au i seleni ma mea faapena, ma mea o povi, o le mea ou te manao i ai, o lo outou alofa, o lo outou alofa mai ia te au, le Atua. Ia, o mea na e, a foi, e tatau foi ona tatou, o tatou le isi atunuu faitau Tusi Paia. E le lavelave foi le Tusi Paia ia e faigofie lava ona malamalama ai. Ia, ae e taua foi le tulaga lena, a lea sa tau maua mai, e tatou te tausi lelei foi i a tatou faifeau. Malie lava. Ae tatou te tausi lelei i a tatou faifeau ma tatalo foi mo latou. Ona e i ai le talitonuga o latou e pito lalaka i ai Peresepulo. E pito lalaka i mea nei o auauna a le Atua. Aua o le auauna e toatasi e pau. E matua olioli ai se ola. Nai lo tatou toatele pau. Ia, ae faaletaua tele ona iloa e se oli e faigofie ona pauu tatou. Ae le afaina. Ae o le faifeau, a pau le faifeau e toatasi, ua matua afaina le toatele o le a le maua e le Atua o latou agaga. Ia, e taua ai foi le tatou tatalo aua ne i galo a tatou faifeau. Mo i lenei. Ia, a o le isi foi mea e a foi, e fai foi ma tatou tatalo mo latou lea e faaita mai tatou. Ia, aua o le fesoasoani i le tatou agai atu i le lagi. Mo i lenei. Le ala foi lena ou te iloa pe e manatua isi ta talanoaga. E sau loa lea faaleagaga, foi lele ae fesili mai au fai atu, ia ua maua foi nai au, nai au lua faamanuiaga taua mai le lagi talu ai lena kokeni. Ua le matou, sa i ai foi le matou foi a faifeau, matou foi patele. Na amata foi a finauga nei, ia, na sau a faufautua mai foi ia te au e uiga i le alofa mai luga o le polokalame i le tele o tagata e faitio mai ma le fiafia mai ona o tulaga foi faapolokiki. Ia na amata lava ona matau ai le le faifeau, ia e fai mai ai le amataga, lenei amataga finale o fofo mai lenei lenei pisa ua vevesi ai. Ia mai ia, e sau lava pe te vaai atu lava fai mai go fast. Ia ae teina ua latalata mai le taimi lea ua alu le 4 tausaga, ia ua sau talanoa mai, o au lava e tutoatasi Toleafoa. Lona uiga, sa avaga foi le matou faifeau, sa avaga foi i o i sese ia sa fai. Ia le mea sili, ia lea ua toe sau e tautino mai o ia e tutoatasi. Ia o fai atu ia. Ae manatua foi, ae manatua foi. E aua foi ne i galo ia i tatou ia upu Afioga a le Atua. O le na te iloa le mea tatau ona fai ae le faia o le agasala ia i luga i luma o silisili ese. Mo i lelei. Afai la e te le taua i le tagata lana mea sese, ia, ua te i ua e agasala ai fua. Ua agasala ua tilotilo mai, ua vaai mai. E sese uma mea ia na tuuaia ai lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o lea lava toe sau a toe tatalo mai ia au, o ia e tutoatasi e le auai se vaega. Fai atu, ia le afaina. Pau lava le mea e i ai leaga o au fautuaga ia mai ou te iloa ai e te fasa. Ia, ae leai se mea o i ai, o le mea se i ai o le, o le faaeteetega i mea nei o faifeau. E manatua ana aulotu. E eseese talitonuga. Mo i lelei. O lona uiga la, e tatau lava ona aua ne i aliali. E tulaga taatia pea le polokiki i le aufaipolitiki. Mo i lelei. Ae tau lava o le laugaina o Afioga a le Atua ma aumai le feau o le aso. E tusa ai ma ma tusi faitau. E manatua foi sa pea sa tatou talanoa i le isi taimi. E fa ia le au tusi evangelia. Sa tatou talanoa ai. Ioe, le lua vaiaso talu ai sa ta talanoa foi ia Mataio ma Ia toafa i la toafa i latou. O le tele lava o taimi, e auina ai e Iesu ia ia ona aposetolo e o talai i lea mea na omai lea lipoti mai. A. Ia e ala ia ia nisi o aposetolo e atoa le lua vaiaso, tolu vaiaso, fa vaiaso sa toe tali mai feiloai ma le Alii. Ia na omai lea tautau mai mea sa a. Ae le o iloa ai la isi mea ia na fai e le tatou Alii. A. A le mea la e tupu, e leai lava se mea e nanaina e Iesu i lona tina. A. E foi mai loa ona alu loa lea talatalanoa ma lona tina. E tagi lava la malie i taimi uma. Alofa foi lele i le sau loa o Iesu, le sau ua matua e iloa atu lava le mafatia. A. O isi taimi na ona omai lava ma ona aposetolo, o loa aposetolo i tua. Ae sau loa Iesu feiloai ma lona tina na o laua. Palasi ifo lava ia Iesu moe i lalo. A. A lea nofo Maria i luga o le nofoa, moe ma faalagolago i vae o lona tina. E agataga loa lea o lona tina milimili ma fofo. A, a matua moe lava, moe gasi. Na nofo lava lea o lona tina ma fofo le ulu. Ia, pe atoa se 10 minute faatoa te i ae loa, ia fai atu loa ia lona tina. Son, o a foi mea na fai e tagata ia te oe? A, lea la, leai lava se mea e, e a foi le taua e Iesu i lona tina. Ia, o le taimi la na toe afio ai Iesu i le lagi, o le galuega tele lena a Maria na fai. O le faapotopoto mai o le vaega lea i le tele o taimi talatalanoa i ai. A, i mea sa tutupu aemaise foi o lona faamatalatalaina i le fanau a le uso o Iosefa. Lea na avea e toafa tama. A, toafa tama na te faamatalatalaina i ai, aemaise lava le taimi lea na o ai o le a fanau. Na la faatoa toatele latou na malamalama ai. E tele foi la mea sa alu i ai Ioane. A o Mataio, na tuai lava ona avea ma, ma soo. A, o Mataio o le, o le ao lafoga. O ia lea sa, sa tūtū lona nofoa i le tafatafa o le uafu lea e ae tonu mai ai lava le faiva o ai foi o Peteru ma isi aposetolo. A, e gaoga ae mai aku ma ku ma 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 maka ia ka'u atu lava ma le lafoga. Ia e tele lava la ua overcharge. Ae gaoi e e foi e e mataio le tele ma ave fai ai lona fale a. Ae i ai la le mea mataio na fai. Ina ua faalogo i e i lauga a Iesu i i i le taimi lea mai faatasi ai sa fagota faatasi. Na nofo ai loa ma aami le isi le isi alii lena e masani ai sau e ave e faalilolilo ia le tagatupe lea iā Iesu aua ne i taua i ai au. A, a, sa tele la ina momoli atu te ia ia Iesu ma le au aposetolo ua ku tamaiti. O le mea lea na aumai le isi tamaloa e fesoasoani ia te oe ma au aposetolo. E muliga la ona alu atu Iesu fai loa i ai, mulimuli mai ia te au. A, a ua leva ona ona nofonofo Pete, ia ia foi Mataio ma mafaufau i lona ia foi olaga. Lea ua faalogo i i i lauga a Iesu, o ia le isi tagata e mu i se ola. A. Ia, a lona uiga, e mulimuli atu la ia, a o le isi vaega, e le i avea ma ni aposetolo o Iesu. O le ala la o tele o mea ia e tusitusi, aemaise lava ia Mataio o le matua tetele o mea ia o le tusi a Evagelia a Mataio. Ae faatoa tusi le tusi lena ua 15 tausaga talu ona afioa Iesu i le lagi. Ae o mea uma ia e tusi o faatalanoaga foi lea ma Ma Maria. Ma Maria ma isi aposetolo. Lea la e mafua ai on out of order ia faasologa. O mea na tupu e pei la o le mea foi lea na afio ai Iesu sasa le, i le maea ia, ia le au faatau maketi lea ua fukuliliu e malumalu. O le malaga muamua a Iesu na faatino ai le mea lena mai faatoa malaga mai lea, o ia o le o le Mesia. O lana malaga muamua lena mai i Nasareta, faatoa alu atu aloaia loa i totonu. O ia o le o le rabbi. O ia o le failauga o le Tusi Paia, o le faifeau. O lana malaga muamua la na tago ai loa i le maea, sasa ai loa ia le vaega lea ma kulei ia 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 laulau ma asu tupe a tagata. A la e tilotilo mai le au Farisaio. E le i kea i ai Iesu o matua toatamai ia Iesu. E le tele ala o tagata ua leva ona fia pai ia Iesu, ae sa i ai le manalilo o Iesu. Le manalilo la lena o le Atua e oo loa ina faaaoga e Iesu, na ona tu atu lava pupula loa maka o Iesu. E vaai atu ese le mea lea ua tupu, ua shine. Ua ese le malamalama, ua malamalama ona foliga. I le taimi lena, e taofi e Iesu tagata. Matua, taofi e matua le mafai ona gaoioi, e oo i le i latou mata, ua le toe mafai ona vaai ia Iesu. Le la sa masani e faaaoga loa e Iesu, lea na mafai ona savali ese ma isi feiloaiga lea ua agai ina leaga amio a tagata ua faasese e le au Farisai. Le ala foi, tasi la lena mea e masani ona faatonu ai e Iesu ia ia foi ia tagata aua ne i pisa. Aua ne i pisa ma talatalanoa faatatau i vavega ia na fai, aemaise foi le isi nuu lea o le a agai i ai. Aua i lolo le au Farisai o atu loa i o, O atu loa faalavelave ma taufaifai e sue ma taumafai e a foi e lagalaga tagata ia ka faatautee i le tatou alii. Mo i lenei. O le tulaga la lena e taua ai le ia le ta faasoa foi lele i nisi o mataupu Mo i lenei. E oo i ai ia le tulaga foi o lauga taua tele a tatou faifeau ia Aso Sa. I, manaia tele le tulaga pei a lea ua faafofoga atu foi tama ma tina, aemaise foi faasoa lau Afioga i le Taitai Sili, e le na o tupe, e tele lava mea fina le fai ai lau taulaga, ia ma o le vivii lava i le Atua le mea na fai ai tatou, ia vivii i le Atua. Ia pei o le tasi lena sao taua tele lava, ua manaia foi e faalototele foi le paia lasilasi o le mafutaga nei a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Aua sa i ai se tasi foi o faifeau lau Afioga i le Taitai Sili, ia sa agai mai foi i le polokalame nei a Ainuu, ia ma au nei e, na le, ia sa oo mai loa le taimi fina le ina ua ua faalogologo atu, ia ua le tusa foi ona lauga pei ua amata na lauga faapolokiki, pei e lauga pei e lauga e keke'e i le FAST. Ia ona ou iloa lea, e le o malamalama le i le toeaina lea i le galuega, e leai se mea faapena e faatagaina i le polokalame lenei. Ia, lea na na mafai lava na te i lava lea ua le fiafia foi nale, ia tuumuli atu lava la ia lea, na ou faia lea lau tala, e le mafai ona faataga e NU se faifeau tautala faapolokiki i luga o mea nei, latou lava ia o auauna a le Atua. Ia, pei lava la e sosolo lava tatou i luga o le Tulafono lau Afioga i le Taitai Sili, ua manaia foi lau faasoa. Malo. I, la e avatu nai a matou fesili ia e Ia, tapena ia o foi. lele. Ia se i toe agai atu foi, na ou fesili muamua atu foi e le malie lava lou loto ma le mamalu foi o le atunuu. Le tele o lenei tupe ua faaaluina e lele mai le vaalele i tatou malae vaalele, 25 miliona tala. Ia a lea e maua mai o lea na aumai totonu o tupe totonu o le atunuu. E pei e le uma lava le mafaufau o le atunuu ma le ofo. E pei e foliga mai e, le mea inu pei e foliga mai ai o tatou ni tagata e valea. Ia, tailo i ai e. O lo o ou te faafetaia foi ia English Pepa ia latou suesuega. No e manatua foi e o le tele lava o nei mea, o lea foi ou te tilotilo au i newspaper, e leaga o mea nei o newspaper ua lauiloa ai Samoa. E toatele foi ia alii ma tamaitai o le tatou atunuu sa aooga lelei i mea ia o reporting. Ia, o lea foi la e fai lava latou suesuega. E te fiu e faasufi se isi e aumai ai latou faamatalaga. E oo foi i le matou taimi o le latou lava lea tiute. Ae o lau faafetai, o le faigofie ona malamalama ia latou lipoti ma e i lau tilotilo i ai, e matua taua tele ia le aumaiga o le lipoti. Aua e te fiu e tilotilo po o le a lava se itu e mafai ai ona justify, e mafai ai ona tatou faapea ifo e taua le mea na faalele mai ai le vaalele o Fiti, ma tatou faapea ane e taua le malae vaalele. O lea foi la e tau mai, o le malae, o le ituaiga malae lea, e le tele se tupe e tatau ona alu ai. O le fesili la, o le a la le tulaga o le tau sao e tatau ona alu ai ma le tupe tele lea na ave? Fea la e iu i ai le eseesega lea? E iu i se taga sesi. Mo i lenei. A faitau, afai e faitau fia miliona, o le a foi le mataupu tonu lena o lea e tulituliloa e le nusipepa. O le a la le tulaga o le eseesega lea, o fea o i ai? A, ia le seleni lena. O le, o le isi mea maoae, o lea e i ai tatou vaalele. O le a lava le laitiiti o vaalele, avatu e faatūtū ai i o. A o le aumai faalele mai o le vaalele o Fiti, e leai se se e a foi e tietie ai. Lona uiga, o nofoa uma na, e totogi uma. A. Na le gata le i le i le lele mai nei, ae toe lele fua atu foi i nei i Fiti. Toe totogi uma foi nofoa na. A. Oi sole. A, o lea e lele fua. Oi sole. O le uiga lena o le a foi, o le mea lea o le, o le charter po o le totogi o le vaalele. E te totogi loa se vaalele faapea, e sau faapitoa i sau mataupu. E totogi uma lava nofoa. Se totogi pau, a, totogi pau. Totogi pau. O lona uiga la, afai e ova ma le 200,000, o lona uiga e lalata atu i le 750 afe kālā Samoa. Le tupe o lea ua, ua tiai ai i. Malie. Lea ua tiai ai i, aemaise ua, ua faamamā uma le, ia le vao le, o ngā vao le sa i ai. Sa talia le timu, ma, a, e sau le timu ona taofi lea e le vai lena, ma faagoto ifo i le laueleele, e alu i lalo, e faatumu ai ia mo mea o vai, vai ia tele i lalo e sau ai le puga. A ua sau nei ua leai se laau, ia a laau, ia kafe sao atu loa. Ia le a lenei mea faatoa uma tala le vaalele ae timu ai avatu ua le iloa atu se malae ua i lalo uma o le vai. A. Malie lava. Ona ua leai, e leai ni plans na faia e faatatau i le i ni autu e tatau ona fai. A fai la ni autu, tatau ona talepe le malae, le malae vaalele la ia. Ae faaalu i tai i le sami. O lona uiga, o isi na mau miliona o le a, o le matua le talafeagai o nei mea. A. Lea la sa ave ai lau fautuaga lelei a i le nusipepa i le taeao nei. A lau fautuaga i le Malo, aua, aua, aua ne i toe faia ni poloketi tetele faapenei e fua i se miti o se Minisita e moemoeā la e manao e fai le mea lea. A. Malie lava. E le, e le o ni auala lena e faatino ai galuega faapenei. Faaaoga tatou tagata atamamai e latou te faia suesuega o tau o mea ma mea uma e aofia ai ma inisinia po o le a le eleele e tatau ona eli i luga e alu ai le vai. Malie lava. O tatou inisinia, inisinia mo mea o civil engineer, o structural engineer faatatau i le malosi o le o le o le a foi o le i te i ua pau mai se vaalele a komokomo i lalo i le lelei ona tanu ae lalo a ma oti tagata ai tagata e tatau ona matua lelei malosi faavae. E foliga mai e le i i ai uma ngā mea. Malie lava. Mea faatopelau ona fai. A. Aua e le o ni ana tupe, e le o ni tupe a se Minisita. La la e a foi e fai le fia lelei i le Palemia, aemaise le atunuu. A lea ua goko ai le tele o seleni. Ia toe tuu ane, o ia foi lea e vaaia mea ia o moli. A lea e tagi mai Savaii na o le pepe, pepe, pepe o moli. O ia foi lea e vaaia vaa. O le a la le mea lea ua tupu nei? Ia la lea ua tele le faaletonu o vaa. O le mea lena e tatau ona faaeteete i ai. O le o matou lava la tuualalo, o tuualalo o le alofa. Malie lava. Lea e ave faalauaitele e mulimuli ai, afai ua le iloa fai se tonu o mea e tatau ona fai, lea ua avatu matou fautuaga. Aua ne i toe faia se tagofia se mea tele faapenei, e goto maumau ai ia seleni a le atunuu ae fai suesuega muamua. Lea e i ai a tatou pisinisi o fanau a Samoa ua pasi maualuluga mai Iunivesite o le lalolagi. A. E fai suesuega maeaea o le tupe moomia, o a mea uma e tatau ona fai e aofia ai ma mea e e a foi e tatau ona faatapeese ai le vaitimu, a. Ia ma le ma le saogalemu o tagata femalagaai. E oo mai nei ia, ua leva ona tau tapuni o i Fagalii, ae tatala i le finau faavalevalea a le, a le Minisita lea. Malie lava. E tatau ona silasila i ai le Palemia. Aua e tatau foi ona faitau le Palemia i mea ia, aemaise na e silafia lelei lava e le Palemia i le 25 tausaga ia na tuanai atu, sa matou sa matou galulue faatasi ai ma silafia ai ia mea sa fai i totonu o le Kapeneta. Malie. O le a le mea ua le mulimuli ai? O le a le mea na le faia ai mea ia sa matou faia? Taiala o le puipuiga o le soifua o tagata. Malie lava. Aisea na ia le na ia le faia ai? Ae a fesili atu ae fai mai ese foi latou faiga faavae. Lona uiga o faiga faavae faamaumau ai tupe a le atunuu. Mo'i lelei. A, faiga faavae e ono e ono a foi aveese ai kupu ae tuu se taganisi. Mo'i lelei. O le tulaga la lena, nai a matou tuualalo. Malie lava. Ae o tulaga foi o vaa e matua tele le faaletonu. Lea ua i ai, tele le faaletonu o a foi o moli, a lea i lo lelei, o lea ua tatou agai atu i vaitausaga o kimoga ma afa. O mea ia i le matou taimi e matua tilotilo totoa ma fai uma galuega i le taimi lea e faasagasaga i le i vaitai vaitau nei o afa e tapena ai le atunuu mo faalavelave faafuasei. Malie lava. E lea la ua tou toe laga mai, e le mafai ona aveesea, na e sao le tou lagalaga mai. Ioe. Lagalaga mai, e leaga o tupe a le atunuu. Malie lava. Aemaise foi o tupe a outou ia e lafo mai i aiga, a, o lea atinae ai Samoa. Ia, o le tali atu lena. Malo lava. Ia, talu ai o le Minisita lea o Vaa, ia, o Minisita foi lea o, o, le, o le Power, a lea la ua oo foi i le tulaga lea i le tatou malae vaalele. O ia foi lea e vaaia le malae vaalele. Ia, tulaga, faafetai lava mo le tali mai o le fesili a le mamalu o le atunuu. Se i fai atu lava lau fesili manu lea i ai lava le toeaina i le tulaga lea. Faamolemole lava lau Afioga i le Taitai Sili, a o e i ai lava i le tulaga lea i Minisita ia ma ana Matagaluega, o fea la ua fai ai le 20% lea sa faapau o le tau o moli o le eletise mo le mamalu o Samoa? Lea foi sa tou fautuaina lava e tele ai le faaletonu ma ono afaina ai le poloketi le, le tupe a le Tala o le Tupe. I. E tusa ma le 70 miliona tala le teugatupe na i ai a le EPC e faaleoleo mo faalavelave tupu faafuasei. Malie la. Lea la matou te o ese o le tupe lena lea sa i ai. Ae manatua foi o Sila Pile. Lea e a foi ua avea nei ma faipule o Falelatai, o se faipule tomai tele, o se alii tomai tele. Malie lava. O ia lena lea sa gafa ma o le inisinia. O le inisinia, e le gata i na fai lona faailoga inisinia o masini uma tau moli. Ae E i ai foi ona faailoga i mea tau pulega o tagata faigaluega. Lea la sa ia te ia le poto faapitoa lena sa fautua mai pea i le Malo, ia lava faaputugatupe. Malie lava. E ui sa tele foi le fesoasoani e faifua ai moli o aiga, ua vaivai tamaoaiga. Lea sa faaigoa mo mea o CSO po Community Services Organization mo nuu uma o Samoa. Savaii. Sa masani ona faatutū ai poumoli, faifua i afioaga lele ua matua maoae le mea lea ua i ai i le taimi lenei, ia tau, ua totogi. Sa faifua uma le tatou Malo, e oo i paipa, e tulaga faapena. Ia, alu atu loa le sui atu loa, ia, o loa lea ma discount, e tiga na le moomia na discount ae fai lava. Malie. Ia, e toe apaapa atu ua leai se mea. E le televave lea na alu ai. Ia lea la ua matua gau, e matua gau gau ii lava le EPC i le taimi lenei. Afai la o le mafuaaga foi lea ua faaletonu ai Apia Savaii, ia o le tulaga lena. O lona uiga e tatau ona aitalafu mai isi faalapotopotoga. O se mea mo taimi muamua lea ua tetele ai ni mea faapea e aumai mai i le a foi i le UTOS, faaputugatupe ma i faalapotopotoga lea mo faalavelave faafuasei. A tupu mai la ni faalavelave o fea mea e tago i ai? Ae matua maoae le mea lea ua i ai nei, o ina ua alu i luga mo mea o nogatupe i totonu o le atunuu. Na o le pisa mai i atunuu i fafo, ae se i fai po o pe a totonu o le atunuu i faalapotopotoga nei a le Malo. Aua afai e gau, e totogi uma e le Malo ia faaputugatupe a tagata ia lea e teu i le uto. O le tulaga la lena matautia lea ua i ai le tatou Malo i le taimi lenei. A o lea foi e faalala mai tupe ia o le tai miliona lea ua e oo mai nei a e le i atoa le matou miliona muamua. Talofa e. E tiga na faasao mai e le Loia Sili ua malo ua ua fiu tusi e avatu i ai foi le. E ae oo mai nei e le i aumaia le matou, e le i atoa le matou miliona muamua. Ia, lea la a Ua mamā le aufai miliona ua iloa ai le latou valea ma le latou fai fai poloketi leaga. E leai, e le o le fai poloketi, o le fai mea faapito ma le fai mea leaga. Ioe, fai mea leaga. Na ua mamā ai e aumai le tou tupe, na ua faasao atu le aivalea. Pei o le tulaga lena la na ou fesili atu i le vaa. Ia ma leai le vaa lea e likiliki ai le suauu i o i fea foi, i Safata ma Siumu. Ia o fea la o fai lena vaa pe a faapea o ia foi ia vaaia mo mea o le itu tau vaa, a o le a foi mea na sau ai lea vaa ia tatou lau Afioga i le Taitai Sili? O mo se faamatalaga. E oo mai lava i le taimi lenei e le o iloa po o le a tonu le mafuaaga o le sau o le vaa. A o ai foi na fai atu e alu fua i o i le la mea. Ua pei se atunuu o ni vale tatou atunuu talu nei faigamalo. O le mea lea e agi matagi ma e agi matagi ma sousou le tai ae alu fua i o i le la mea e agi ai o le foi o o e oso mai le matagi i le atu i le Aleipata. E sau ai i ina ia le ia le le source o le o a foi o o matagi ia. Ia lea la e a foi e vaai atu lava e sousou le mea ae agai lava i uka. Ia, le mea lea na ta te alofa ai i nai itumalo ia. Ia, aua o la lava e le iloa po o le a le tonu. Ae, ae a foi, ae le tatau foi ona nofonofo ai. A lau Afioga i le Taitai Sili, ua tele tausaga o fai oe ma Palemia o le Malo. E le o aamu ea ia nei tagata e o atu e fai nei mea faapea i le tatou Malo i ai nei. A fia alu atu lava lea vaa alu atu e aunoa ma se faatagaga. Ia lea foi ua alu atu nei vaalele, e le iloa po o koe nei palagi e faia nei mea ma nei saiga faapea. Fefe afai na uma nei o Samoa le faaseegofie. O le a sau fuafuaga i lea mea lau Afioga i le Taitai Sili? O le tulaga lava ia, e le mafai ona ona sau se vaa i totonu o le tatou economic zone, a, e aunoa ma le tatou leiloa. Lona uiga e i ai le mea na sau ai i fesootaiga ma le Malo, a o lea lava e gugu le Malo. Malie lava. A lea e gugu le Malo. E le i sau, e le i teitei au sau le vaa. Malie lava. E pei foi ona ou faamatala atu, i le vevesi lea na i ai Solomoga, e le mafai ona o ia, ia le ia au fikafika ma leoleo a Malo o le Pasefika seiloga e valaau mai le Malo e o atu. A. Mo i lele. E leaga a o fua le Malo, tusa ua osofai e Malo o le Pasefika le ku toatasi o lena Malo. A. Malie lava. Le dignity o le sovereignty o le atunuu. O le la na momoli ai lea o le mea lea e fai se latou faaiuga. Na fono ai le Palemene ma aumai ai loa le talosaga loa ia, ia lena la faatoa malaga ai loa le Ramsey. A o tatou na amatamea i le tonu e tatau ona i ai se Ramsey. A, e pei o tatou lea sa tilotilo uma mai i ai ia Ausetalia ma Niu Sila ma isi motu o le Pasefika, leaga o tatou na amatamea i le Ramsey. Ona o le faalavelave lea na tupu i Fiti i le taimi tonu na tupu ai foi le faalavelave i Solomoga. O lou faagaulemalie la i le mea lea na tupu i Fiti, ua faalua ona lele le tatou vaalele. Vaalele tele a le tatou Samoa Airways, a o tau o le Polenisia i lena taimi, na alu lea e aveese mai a tatou fanau aoga. I le taimi lena, ua taofi loa ma tamaiti fanau e le toe aoo i o i Fiti, ina ne i te i ua faifai tau le Malo o Fiti. Aua o lea ua poua le Malo e space a la e tu mai ai tua ana au, ia faapena foi ma le amia a Fiti. O lona uiga la e ono tau le Malo o Fiti e lavevea ai tatou tama fanau. Ia na faalele lea lele, ia manatua o tupe uma na o tupe na e pau i le Malo, i luga o le Malo. A. Malie lava. Lele lea o le Polenisia e ova i le 200 na aumai i le vaalele muamua. Ona toe lele ai lea e aumai loa ia isi e aofia ai ia tatou tama fanau uma ia e aooga faafaifeau i Fiti. A. O isi aoga faafaifeau, a o isi sa faiaoga ai, ia ma latou galulue tumau ai, lea na aumai uma i Samoa, ua fefefe. A. E le te i ua vatau Fiti, ia tafaga loa, faaaoga loa ia meatau e ono lavea ia ma tatou tama fanau. O lea la e le i uma lou ita i le mea lea. A. Na ala ai la ona ou okiniaga le telefoni le alii lea sa fai le tusi aoao o le Papua Niu Kini sa Minisita muamua. E fai lava si mamafa o upu na ave i ai le nofonofo e le fai sina galuega. Malie lava. A o lea ua lele mamao mai McKinnon. O la e faauluulu i ai le ia, o la e fai lau tusi aoao i le Malo o Taupulega. E le tulaga lea sa i ai le tamaitai lea na sau i inei aveese atu ai. A. Ia le tatou tama la o McKinnon o lea sa Minisita o le Va i Fafo i Niu Sila. i le faigamalo a le National. Lea la na faamavae alu loa Kofi Avea ma Failautusi Aoao. Ia lea la e tigaina ia sikoiga na na omai ma le isi foi tatou tamalii e faatalanoaina le mataupu lea i Fiti. Ia, ma valaau ai loa le fono lea na valaau atu. Na faapea e na ofo mai Niu Sila e le alii lea o Mr Coff, le failo le Minisita o le Vai Fafo. Ia, na ofo mai loa le talimalo ae toe telefoni mai faamolemole ua fefe. Ua tulaga faaeteete le Malo o Niu Sila, ua afe ma afe ma afe tagata la ua tapena e o ifo e tetee i le tulaga lea o Fiti ma mea ia tutupu i Fiti ma le tuliga ese o tagata Initia. A o lea e faulai ai le anoano o le au Fiti ma le au Initia tutuli ese i Niu Sila, ia ma tagata Niu Sila. O lea ua fuafua le latou tetee. Ma e ono tutupu mai ai ni faalavelave i Aukilani. Ia la lea na fesootai mai te au pe a pe a au o tatou lea sa taulamua i se feiloaiga a le Pasefika ae ma le ia tatou talimalo. Na tua mai nei, faigofie. Ia lea la na fono ai ia Eddie Gray fai ai loa ma le feagaiga lena, matou o loa lea matou fono i Kiripati. Faavae ai loa i ina ma le tonu i le RAMSI. Ia lea la ua faalautele le mea lena i ni faalavelave tutupu e aafia ai Ausetalia ma Niu Sila. Ia lea la e mafua ai ona feleleai mai, omai ia vaa manuvao o Niu Sila ma Ausetalia e fai ma omai i Samoa. Malie la. I totonu o feagaiga ia i le puipuiga lava e tatou. Ae le o le fai ma faalagolago i o i le Malo Aufaatasi, lea foi tatou te faalogo atu. O lea foi e tau pipili aua Malo Aufaatasi o i Aferika ma Isaraelu ma o i le taua foi lea o lo o faagasolo nei a Lusia ma si tamai Malo lena nei i ona tafatafa. Malo. Ia, o ma mea o lavelave na o mataupu a le lalolagi, ae sa mafai ona oo i ai le tatou leo. Malie lava. Lona uiga la, pei o lea ua malamalama atu foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia e le mafai ona sau se vaa e vagana ua avatu e le Malo. A o le taimi nei e le o iloa e tatou po o le a se tala a le Malo, aua o lea e le o fai mai le tala a le Malo. A o le a la se fautuaga a lau Afioga i le Taitai Sili e tusa ai ma le itumalo o Safata ma Siumu i le tulaga lea, o le a se fautuaga e avatu i ai, aua o lea e le o saunoa le Malo ia latou. E tatau ona fai se fuafuaga, avane le miliona i totonu o le o miliona ia tufa e ave e ave loa se miliona mai na tupe e ave fesoasoani i le itumalo. Malie lava. Tali ai lea o se mea mai fafo. Malo. Ona toe faaola lea o le miliona. Ae tatau ona fai le mea lena. Malie lava. Faafetai. Se o la e tele auala faigofie e fai ai. Ia, aua e, o ke vaai atu lona uiga pei foliga mai e umi lava se taimi faatoa toe faamuta le gataifale o si itumalo. O le mea lena manatua foi o mo mea o le mea lena lea sa faaeteete tele i ai i mea ia, aemaise o fagai'a. Ia ma mea o mea foi nei o ava niutini, a lea sa fai e tatou, taofi uma na mea, aua e tasi lava le lulu o le ava niutini. Ae fia afe ma afe ma afe i'a e pepe ai, tamai i'a. Lea e tutupu ae ina avea ma logo, avea ma poge, avea ma palagi. E logo ia matua aafia ai lava, e aafia foi ma le ma mea e a foi e fau ai mo mea o amu. O le ala lena e ala ai ona faaeteete tele i nei mea, o le tape ai o le anoano o i'a laiti. E faatoa aliali mai le 1, 2, 3 tausaga i le lumanai le faaletonu ma faaletonu uma atu ai ma figota, ma isi figota. O Alili, o Aliao, o mo mea o mamao. O sea ma, ma fugafuga ma limulimu. Ia, a o lea lava e fealuai, o lea e sue tupe Minisita o fugafuga ma limulimu ma sea ma... O lea e fe... mea lena e atagia ai le le popole o nei tagata. Ioe. E le tuua nei mea a la e o fai a latou tafaoga ma sue tupe i fafo. Ioe. Ae taatia o latou tiute na mafua ai ona folafola i le atunuu. A matou o atu o le a outou vaai i ai i le mea matou te faia. Ia o le a la le mea o fai? O le mea la e fai na o le o mea na e le masani ai. E fai lava le... Hello? Ia, saunoa mai. E fai lava lou oo. Teu lelei au seleni lea e i ai le penisiona a le Malo e tala i tua. E te alu lava oe e fai lou oo. I ou totogi. Ua ese nei mea. Pei o le Tapatapa i tagata i fafo. Pei o le mea lea e whina le matauina lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e taatia ia la pei o le fesili a nuu. A o le mea lea e matauina le atunuu, o le tuua lea o le tatou atunuu, ae o atu i fafo e faia ia tulaga, o lea e fesiligia matou i nei. E pei na tupu se nei mea muamua le Tala Faasolopito i si o tatou atunuu, i le tele o mea o lo o tutupu mai i Samoa, i le tatou taligamalo, e le i leva, e le i uma lelei taligamalo ae toe omai lau vaega lea. Ia, ae lea e tuu le tatou atunuu. Po o le a se vaai a lau Afioga i le Taitai Sili i ia ituaiga uiga faapenei a o lo o maimoa le atunuu. Faanoanoa tele le tele o lea e talanoa mai ia te au. Ae avatu pea po o le a sou taofi i ia tulaga lau Afioga i le Taitai Sili. O le a sou finagalo? E le tatau ona faia ia mea. Ou te manatua, na o le na amata ona fai mea faapea i le taimi o Tupua. Na o ai fai a latou feiloaiga ma le tatou atunuu i fafo i Aukilani. Ou te i lou faalogo atu i le isi taimi o avaava mai Tupua a ma fai ni lafoga maoae faasaga mai le HRPP e sese uma a. O ke lea na ou faasaoa a soifua pea Tofilau. Na ou faasaoa atu ai i au polokalame ia sa faifai pea. Taimi muamua lena na amata ai ona ou faalogo, ua o le latou vaega lena e fai suegatupe i fafo. E i ai foi le isi a latou sui lea na na alu atu e fai ana suegatupe i Niu Sila ae maliu mai ai. A la, i. Maliu mataga ai. Lea na maliu mai ai i Niu Sila. Ia, ae a fua i mea ia o sailiga seleni, e matou te le faia ia mea. E i ai le matou malaga na alu ai, na matou o i le faalauiloa o le tatou vaa. Ia ma le tatalaina o le ofisa i lalo i fea foi i le ofisa o le konsula i Sydney. Ia na uma loa lea matou oso mai foi mai luga i Brisbane ma matou omai ai. Ae na mafua le matou o tatalaina aloaia o le o le a foi o le o le tatou ofisa lea o le konsula i Australia ma faalauiloa ai loa i tagata aua e tasi lava le le mea sa mafai ona maua mo mea o visas faafou o le felelei o Canberra. E mamao la Canberra. Ia ona matou manao loa lea e faatu loa i i le ofisa o le konsula e faafaigofie mo tatou tagata. Ia lea lea na alu atu loa lea o si toeaina lea o Fonoti, faagasolo le Manoniamanu. O le uluai o le uluai konesula lena a tatou i ina. Ia, ona uma loa lea o le taimi, sifi mai loa i Amerika Samoa. Ae na la ae tulai ai loa ia ia Auseuga Paloma. Ae tauave le le tulaga Auseuga Paloma sa avea ma faauluuluga o le Ofisa o le Palemia. Ae ou tofia ia tamaitai Henare e alu i o, o ia lea sa tulai mai totonu o le o le a foi o le faauluuluga o le Matagaluega o Tupe. Ma na ou iloa le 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 tulaga ua afaina i mai o le tino. E lena la na ala ai ona ou tofia e alu atu i ina, o le a se e lava lona tomai e e a foi e faatino ai ia le galuega i ina. A o le a se tulaga e moomia se taotoga, a o lena i ina i le mea e i ai ia falemai ma fomai lelei. Malie lava. A o lona uiga la, e tele le mafuaaga na ou tofia atu ai ia le faletua lena, ia le tamaitai lena i ina. E le gata o le tagata e le masalomia le tomai sa faauluulu i ai le Matagaluega o le Tupe, ia ae e moomia foi le fesoasoani i le tulaga tau fomai. A maua mai la i faaiuga, a, e leai lava le faaiuga e faapolokiki ona fai. Malie lava. Sa faavae lava i tagata ua matuā mautinoa le maoae ma le maualuga o le latou tomai e aloaia ai foi le Malo o Samoa e faafeagai ai ma taitai o na foi Malo. Malo. Ia, ou te talitonu lau Afioga i le Taitai Sili, ia, ae le avatua le matou fesili mulimuli, ia, faamauina foi lenei faafetai i luma o le Atua e ala ai foi i luga o le tatou polokalame, faamanatu ai pea le faaauau pea o le tatou polokalame, maua pea e oe le malosi, Malie tatou lava. te mafuta ai pea, tele o taimi te faasoa ai, o le matou faafetai lea le Atua, faafetai atu i lau Afioga i le Taitai Sili. A o le matou fesili mulimuli i lau Afioga i le Taitai Sili, a aoga uma nei mea uma ta te faasoa ai, ia lea ua tele ina uma atu vaega, a ua leai se tali mai a le Malo. O lona uiga la o lau fesili lau Afioga i le Taitai Sili, a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, o le a la se tofa i lau Afioga, o le a le mea ua tapuaiga a le atunuu la i le taimi nei, ia lea ua le iloa po o le a mea la fai, pe tatou te faatalitali se i toe Aua o le tele o nei mea ogaoga e tupu mai, e leai ni tali. Aua a toe avatu foi le fesili, sa ou fesili atu foi. Ia a o lea foi ua lata mai le Kerisimasi, e lona uiga pe se tasi foi se fono, ua tau leai foi ni fono, a o la e foi malaga le Fofoga Fetalai i o i sailiga seleni a le latou vaega. O le a se fautuaga a lau Afioga i le Taitai Sili e faapena ona faanofo filemu ai foi le tapuaiga? Aua o le tapuaiga lava lea e fai nei a le atunuu, fia maua e le atunuu se tagata se i tailo i ai, a pei o matou O le, ai, o le Atua la le silasila mai. Malie lava. E, e le mafai ona aveesea Afioga a le Alii. A, a i ai ni, ni tulaga e moomia ai le fesoasoani a le Atua, na o le pau lava le mea o le tuitui o le faitotoa, o le tala lea. Malie lava. A o lena lava e afio i totonu o tatou uma, o le malumalu sili lena o, o le Atua. Tatou tuu pea i le Atua. Ia o tatou faamoemoega. Aua ne i tatou loto Aua tatou te e despair ai, a, aua tatou te atugalu tele i lena mea, na pau lava le mea o le faalagolago i le Atua ma tuu atu pea i lo tatou Alii. Fai e ia le faaiuga o mea faapenei. A, I e i ai pea ia faafitauli e feagai ma tatou. Malie lava. Ae tatou o ai pea faapea. A. I, ona o le, o le, o le latou faamatalaga vaeane o saunoa lau Afioga i le Taitai Sili. E, o le a latou te iloa ia, e, e, e sau foi nei toeaina faamagalo nei tagata mo ka leaga o nei tagata. Ia, o fai atu, e leai, e la e se fesili pea i ai. Ia, o le mea lava lea sa O le, o le, o le mea ia tatou manatua, e le mafai lava ona ona tatou pogisa ma nofonofo ma le faatinoa le le isi finagalo lena o le Atua o le na te iloa le mea e tatau ona fai ae le faia. Malie lava. O le agasala. Malie lava. Ae i ai le, le taimi talafeagai o mea uma. E i ai le taimi talafeagai. Manatua foi, e tatou uma tatou te faitau Tusi Paia. Malie lava. E taua tele ia te au le tala lea faatusa ia Iona. Ua faatonu e le Atua e alu e lapatai le nuu o Nineva, a, i Salamo, ae musu. O le uiga o le musu na e manao ia taia e le Atua. A o le finagalo lea o le Atua e faasao tagata, a, faaola tagata. Ia sola loa, o le a la le mea na fai? Na toe taitai lelei mai lava e le Atua ia fai lana, lana galuega na sola ai. Ae na folo muamua e le i'a. A. E taua tele le, le, le feau lena. O le feau lona lua, o Iopu. A, e ese le taua o Iopu. O le feau lena e aumai ai i ina. O le va o le Atua ia agelu ma le au paia. A. Ae maua atu ai foi ma Satani ia. O le alaga fesili lea o le Atua, o fea foi sa e i ai e te sau ai? Ae fai mai Satani, se sa ou fealualuai i le lalolagi. Ia nga la ua iloa lau auauna o Iopu, ae fai mai le Satani, le Atua, tuu mai lava sina avanoa ou te pai ai. A, a, ona e vaai loa lea i ai. E le mea fai le Atua, ua lelei. Ae e te le mafai ona e paia lona ola. A. O le feau lena ia i ina. E lua feau. O lea e fealuai Satani i le lalolagi. O lea e fealuai i totonu o Samoa. Malie lava. Ma na ou manatu, na ou, ou te manatunatu pea, mai totonu loa o le Faavae ia upu ia faavae i le Atua Samoa, o pole loa ma Satani. Mo i le Ua le toe alu ese ma Samoa, o lea e nofonofo ai Samoa. Mo. O lea la e tu i tua Satani i mea uma ia e faaletonu. Malie lava. O le mea la le, aua tatou te popole, tuu i le Atua. A i ai la ma le isi mea tele lava lena e tau mai i ina, e le mafai, le mafai ona tagofia se ola o se isi. Malie lava. E Satani. Lona lua, e i ai ituaiga faaosoosoga e mafai ona faataga e le Atua. Ae le o ni faaosoosoga e le mafai ona teena e le tagata. Malie lava. O faaosoosoga e mafai lava ona teena e le tagata, aua ne i vaivai ai. A o teena le tagata manumalo ai, o le tele ia o faamanuiaga a le Atua. Le ala na toe ave ia, na ave ia Noa. Ua faateteleina ana mea. A, o le taui lena o Noa. O le taua o le mea lea, lea na ala ai ona ona tuu e Iesu le vaega lena i totonu o le tatalo o le a, aua ne i e tuua i matou i le faasoasoaga, a, a e laveai i matou, ia, faasolosolo atu ai lava le. O lona uiga, e le mafai, le mafai, le mafai, le mafai ona tuu aunoa e le Atua le faasoasoaga i le tagata e le mafai ona ia gafatia. A, o le tulaga la lena, e i ai pea le faasoasoaga. Ae e i ai foi le auala a le Atua e fofo ai. O le mea la lea, e le tatou te le popole i ia mea. Malie lava. Malie lava. Ave pea le tatou faatuatuaga i le Alii. O le tulaga la lena, o se faamafanafanaga foi lena i le Vaega Faaupufai, i le alii faipule. E oo foi i tatou faipule e moomia le tuualalo ma le faamalosiau. Mo'i lelei. O faipule foi latou e le o ni agelu. O tagata e faigofie ona usitaia gofie e le tiapolo. Malie lava. A o le piipii pea i le Atua, ia e maua ai pea le lototele, ia aemaise le taua o lo o feagai ma i tatou nai masina o totoe o le tausaga. Ia, ae o le tali lena. O le tauiina alofa le Atua e faamanuia mai ia i tatou i le malologa i lenei afiafi. Ia, faamagalo mai foi le Atua pe a ua sasi se upu i le ta talanoaga i lona faafogafoga mai. Leaga o le isi mea lena e taua tele. Aua e faalogo i le isi foi le isi tusi o le Tusi Paia. E i ai le, ua ou le iloa pe na ou tau atua ea. E i ai le agelu na auina mai e le Atua e fesoasoani i le tagata lea e igoa ia Kovia. A. Na ou tala atu. Leai e, a. Ia na e faamatalaina foi o Mikaele. Ia lea la ua foi mai le faigamalaga e aunoa ma le ma le mateia e Kovia, o le agelu o le Atua lea la te oo. O la e faapea ia o se tamaitiiti taa. Aua e malie lava faamatalaga a le alii lea la te oo. E tautua, ia, o ana faamatalaga uma pei lava o faamatalaga a le taulealea foi lele e tautua. Aemaise o le mea lena vaai, na na fai ai te faamolemole aumai lou sina sene fiafia tele i ai ia lou uso. A, mai la te nonofo. Ia lea la la alu atu e e ua uma fai mai ae toe fai atu. Tau. Oi mai atu i tuugamau na e toafitu. Mai, o, o le a? Tuugamau o le toafitu ia ia alii na omai muamua i le faatoipo ma teine lena e ua faatoipo. Ae le i mafai ona faataunuuga le faataunuuina le ia ia le foi le a le i consummating le marriage. Ua fasioki e le tiapolo na e o la e i ai le tiapolo i le taimi. Ua fasioki e le tiapolo na e toafitu. Ae na ona ou lapatai atu ia te oe, tolu po, na o le lua tatalo lava. Ae aua te popole i le tiapolo taatia mai ia te au. Ia, lena la lea na, ia lea la ua toe foi i o, ua aai, ia faatofa loa le a. Ae fai atu ia le tama o Kovia, e pe i ai se taui e mafai ona avatu, tele na alofa ae fai mai ia, ae aka le, fai mai, sa ou lalaina le tulaga lenei o i ma aiga e oo foi i le aiga i le afiafi lenei. Na ona outou tilotilo mai o lamulamu ia lou gutu. Ae o lau meaai e aumai mai le Atua. O au o le agelu. O lou igoa o Lafaele. Ia ma e toafitu ia matou. Toafitu matou e tutū i luma o le Atua. E, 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 e serve, e auauna i le Atua i so o se mea e finagalo i ai. Ua oo atu la lau talosaga, ou pasia i o, tau, ou pasia i o i le Atua, ae fetalai mai loa le Alii, alu loa oe e fesoasoani i le toeaina lea, tele ana galuega lelei na fai. Ia lea la na ou sau ai. Ae ua uma lau galuega, o le a ou toe atu. Ae faaauau pea galuega lelei ma lo outou talosaga i le Alii ma taulaga. Ae tofa soifua sasao loa ma le afi. A. Na ona sasao lava o le afi ma alu atu ai lava le, ia le agelu. Le la la ua sailiilia loa i le Tusi Paia, ae maua mai le toafitu lena. Ia o Lafaele le isi. Ia, o le agelu lea e avea ma taitai, a, o agelu sui a o Saint Michael o Mikaele. O ia lena o le taitai atoa o agelu. Sa taitai ia Satani. A. Ia lea la na filifili e le Atua ia ia foi ia ma Mikaele. E take over loa le taitaiga ae lea na tau ai le taua na e aumai i le tusi o le Faaaliga. A. Le taua tele lea lena na tau i le lagi. I le va, ua toatele agelu na au ia Satani. Ia, e manatua foi la, toatele foi agelu ia e au ia Mikaele, ma o lea e i ai le Atua. A. E le la na lafo tu ifo ai lea e tusa ai o Kenese. Lafo tu ifo ai lea o latou i le lalolagi. A o lea ua i ai tagata i le lalolagi. Ona ifo loa lea o agelu la le nofo ma faiaiga ma fanau a tagata o le lalolagi. Ia la na maua ai tagata uumi, a, e i ai Koliata. Tagata tetele nei e mamoso foi lea sa i nei. Ia koko. Ma le anoano, ioe, le anoano o le mau sauai ia sa i ai i Samoa. A. Le i ai tala foi e e kū lava le isi i luga o mauga i Fao ae laa mai le isi mauga. Ia ma vaea. Na i ai ai i nuu uma o le lalolagi. Sa i ai uma tagata uumi ia. A le tagata umi alaka mai nei, sa i le Peretania, ae le 100 tausaga talu ai. O le iloa pe 20 futu ea le umi i luga. Ia na maua ai ana tupe na o le pau lava lena o lana mea o le savalivali mai ma tutu ae matamata tagata ia ao lana tupe. A o le taimi la lenei i le maoae mea ia o upega tafailagi. A. I o i Amerika, Amerika i Saute, ma o i Perisia, pe le anoano o tuugamau. A. Tuugamau totonu aga e talaga mai o la e o le u umi o ka. La e feoki ai. A. Ia ma la foi e aumai i le tala foi lea e le tama o ai foi o O, hello, hello. Ia, saunoa mai. O Kalepo ma ma Iosua lea na i ai i le vaega foi lea e o aukau o Kaulelea ia na tutuli e Mose. E o e spy i isi nuu ia la o atu i ai. Ae omai ma tala na o ka o kae le anoano o tagata a uumi i luga. Ia atu atu lea tou lau tou te popole lelei i le Atua. Ia lea la e leai ma se isi o latou na sao i o na o Kalepo lava ma na o Kalepo lava ma Iosua o le 603,000 lea na aumai na omai o a na o Kalepo lava ma Iosua tagata mai le amataga ma fanau o fanau e oo ia Mose ma Arona. Lea na faasala e le Atua ona ua le talitonu e faatonu atu e ta le papa e le talitonu lea na ta faalua ai papa. A, a, ua le talitonu e fai ai ma le iuga o laua. E le oo i o i le nuu faasalaga lena a Mose. A o lea la na o Kalepo lea na ia a o Koliata ia e i ai ona uso pe toafa ea ona uso. O le ala la lena lea na lima ai ma a Tavita na. A. O le ala lena na lima ai ma a Tavita. A pigi atu loa ia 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 Koliata. Ia Koliata ae oso mai ona uso na e toafa. A. Ia faaalu uma loa i ai le fa maa ia totoe. Malo, mamao lava lou silafia. Malo Papa Stui. O lea e faitau uma ia toatele o faifeau matou nei na tasi le maa na lua tala. Ia faaauau le saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili. Lea ua ua uma ua lava ia. Ia lelei, e alofa tele atu foi, manuia lava le vaiaso. Ia, alofa tele atu foi. Ia faiga malologa le po. Faamalulu atu foi i le mamalu o Samoa po o faafogafoga mai i a tatou talanoaga, e talanoaga foi lele faatalie i lalo, tai pei o se talanoa i lalo o se talie. Ia, ae faamanuia tele le Atua i malologa o lenei po. Tai lava. Ia faapea foi le faafogafoga mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. E tele lava mea mamafa ai le toeaina. Gata foi i le mamafa i le polokiki, ia aemaise foi i le tausiga o le lelei o si o tatou atunuu o Samoa. Ia ae toe mamafa foi ma le toeaina i le Afioga Paia a le Atua. Ia viia le Alii. Tatou te le aumaua ni ia taitai. Le gata i le saili o le Malo o le Atua, ia a o le saili o le manuia faalelalolagi, aua le Malo o Samoa, ia manuia tagata uma. Ia, o le pese lea e momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga Samoa, ia aemaise foi le faasausauga i le Afioga i le Taitai Sili, le faletua ma le aigaalii. Laiseleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai, ia po o hall, ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigāina e toe saili se tusiata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika Sui faipule uma o le HRPP Malo tautua E le galo lo tou saotau Mo se lumanai manuia E le paufua se gataua o lo. i loto tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le hei taupipi e tautai lo tatou sa. Le hei taupipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei taupipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le hei taupipi e tautai lo tatou sa. Le hei taupipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei taupipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se matau o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou. Afai a malie se i toe seu silasila, le hei tapipi e tautai lo tatou sa. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Tā lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia tasi le loto, tasi le agaga, toe faafoi le HRPP, ia auā le tautuaina o si o tatou atunuu o Samoa i le taitaiina. Tele le faaletonu o le mea o lo o tulai mai pe soo nei power, faaleagaina ai meatotino ma mea taua a aiga. Lea ua mafuta mai le kamupani malosi a le Digicel, le fetalaiga i le fofoga mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, le fetalaiga ia Tunai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, le fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, le fetalaiga i le Avamua, lau fetalaiga Leofo, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel, auā le faalauiloaina o lana auaunaga eseese e ono agavaa ma faamanuiaina ai le mamalu o Samoa, o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ia aemaise foi manuia mo Samoa i Samoa. Ala lea i le tului o paleni a nai aiga $20 agai i luga le numera telefoni a le Digicel, valaau atu valaau mai se taugofie, a o le faaaogaina o lana upega tafailagi i se tulaga maoae, ia ma le tele lava o nisi faamanuiaga o le a saunoa i ai le fetalaiga ia Mulitalo. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Mulitalo, lau fetalaiga Leofo, lau fetalaiga Fiu, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, aemaise lava le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga le Tausi ma le aiga alii. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tautusala. Manatu foi lea ua ifo i tia lologo le saunoaga matagofie i lau susuga e Ainuu, ia paia lava lea i le aiga sa Malietoa. Tai lava. Manatu foi o lea ua maea ona e pae laufola le amataga foi o le tatou polokalame, ia malo le tauatai, malo foi le folau. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Ia malo le soifua manuia i lau Afioga, aemaise le lua vaa seelua. Ia ae ou te le i utufia le vai o le Malietoa o Tofuola, nai le itutolu o Sagaga, le Faleono o Leatigaga, Faleata ma le Gafa. Ia e muai ia na ou faapoipoi lilia faalaau tuivanu alofisa o Tupu, ia ma ou vaisausauina le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia i lenei taimi o le afiafi, fai ai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani a le Digicel, Ia matou te faatalofa atu ai i paia o si o tatou atunuu, ia paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu o le Faleagafulu, ia le motu i Sasae, ia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia aemaise foi le motu sa i Auvaa o Totoa ma Aliifaatoi, ia o le tausiga lava lea, ia aua le ganaau na amatasi o tama o le Nuatele o sa faataotooto lena o si o tatou atunuu, ia amata mai lava le tai samasama o le Tuimanua, ia se i paia le tai ulaula o Nafanua na tauilo ai Malo, ia a o le mua ma le faamua e ave i le aufaigaluega a le Atua, o le tala lelei, ia o talitonu foi o lea ua maea ona talatala ma faasoa le upu o le folafola o le tala lelei, ia aemaise foi le folago a si o tatou atunuu, o lea ua tatou i ai nei i le masina o taumafa mua toe tasi le masina maea foi lenei tausaga. Faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega, ia i faauluuluga o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga e le gata i Niu Sila, Ausetalia, ma so o se vaega o le kelope aemaise Samoa nei, fai lo lea fai ma sui o le Digicel matou faatalofa atu ai i lenei taimi o le afiafi. Malo le soifua manuia lo lua vaa seelua. Malo foi le soifua ma le lagi manuia. O lea foi ua e fetalai Mulitalo o faafofoga foi le paia lasilasi o si o tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua i so o se itu o lenei lalolagi. Ia faafetai lava mo le faafeiloai faaaloalo e pei o tulaga o le aganuu masani ia i aso sa taitasi e fai ai le tatou polokalame. Ia o le mea sili e faafofoga atu lava le mamalu o le atunuu, e le o suia lava le malosi o lou siufofoga Mulitalo e tau mai ai e matou, ia o oe le isi tagata o lo o tumau ai le alofa ma le agalelei o le Atua. I tele lava o taimi ta te faalogologo ai pe a faalogologo atu valaau mai se isi, i a taimi e maulalo mai le leo. Ia e i ai ona o lotofiga faatulatoa le atunuu o le fue ma le tootoo. Mulitalo, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, malo le soifua manuia Toleafoa. Ia, e i ai foi upu a le atunuu, o lona uiga a malosi le leo, ia ua vaivai lava le tamaoaiga ma le agaga faaaloalo. O le a foi le upu lea e masani ona fai i le Vaimauga, e fai ina le magafa, e whina le, e whina le, ia foi, ua masani le uu, masani foi le a. Le mo? Ia, tamusu e talatala upu o le magafa, ia, ma le agaga faaaloalo, faafetai i le Atua. Ia, o lea foi ua maea faiga taulaga, lea ua amata faiga taulaga o le me Toleafoa. Ia, ae pei o upu lava na masani o le tatou magafa, ia e le mafai ona taatia. Ia, o le mea taua o le ola fiafia. O le ola fiafia le mea lea e i ai nei, pe tupe pe leai se tupe, ia, o le mea taua o le fiafia ma le agaga faaaloalo. Ia, o le mea sili lena aua o lea e faafofoga mai nuu, ia o le magafa ua masani i mea uma, e le iloa mai se isi po o i ai sau tupe ae vaai mai lava i le agaga A fai atu le ai fua i meaai a Eddie Gray ia. E sao ai upu o Evaga ia i nei Toleafoa ma Aeanu'u. Ia afai foi lele ua toatele le pati fai mai, e i ai lava le E i ai le tapu o le laulau lea e fai atu, o le a le tapu? Fai mai, e sa na e tago i lau taga. Lona uiga, e sa na e shout foi lele i isi tagata, ia, o le, o le faatamalii lava ma le mataataata Toleafoa. Ia e uma ifo, ia, omai fiafia le magafa e. Ia, ma le agaga faaaloalo, e le uma lava le faasoa a le alii i tele o nisi. Ia, e o atu ma faasoa atu, aua e pei o le matua foi o lenei aso, ia, o le manatua pea, e manatua pea foi e le Atua o le tagata, ia faapena foi ona manatua pea le alofa i le galo afia i si ona vao, ia le alofa tulai foi o tagata. Ia o le mea taua lena Toleafoa. Ia aua e tatou te le iloa le mea e tupu a taeao, a maua le fiafia nei, ia o le mea taua lena. Ia o le eva lena faamagafa, a, o le eva lena faamagafa pe leai se tupe, a o le mea taua o le maua o le fiafia. Ma le agaga faaaloalo. I, e le i toe maua mai se, se tala mai talu na tuua e le, le Afioga i le ina le Tui Taumeasina ia tatou. Oh. Ia, ma matou faatoa foi lele ma ia, ma isi nai tamalii foi ma nai faleupolu o le ia e si o tatou nuu ma le fuaipolu ia aemaise foi ia susuga i faipule i le isi taimi. Ia pei o le tulaga lena o fai atu sole, amuia outou ai la toeitiiti e maua mai isi isi asiaki, a, isi siaki foi lele, ia aua o Tui Taumeasina lea ua faasuafa ai nei ia le tupu foi lea o Salesa. Ia ou te iloa lava le manaia o le vaega lea, lea na faiaina le tatou au foi lea le Toa Samoa. Ia e pei o la na fiafia foi le ou te iloa se isi malaga le Toa Samoa i le lanu telefua. O ai lava le tagata o le Vaimauga po o le Tuamasa po o se isi o le tatou atunuu. A faapea e te oo loa i Egelani ua leai se fale e te mapu ai po ua leai sau tupe, na ona e faia le leoleo se i avatu lava au ia Tui Taumeasina. Ia ona alu atu loa lea fai ai, ou te ofo Tui Taumeasina, a maua lava sina seleni po o se vaega o lou maota se i oka tofa ai, ua leai sa tupe. Ia ona faapea mai lea, oi, se o matai o le tou nuu. O matai o le tou nuu lea ua omai. Ia. Malo Mulitalo. Ia ona faapea mai loa lea o Afioga Tui Taumeasina, oi, o oe foi lea o Tuimangafa. A vaai atu loa ua leai se tupe e maua mai, ia ona fai loa le tala, matou omai, ia, o lea na matou omai e tapa le ipu o le masiofo, ia, i le suafa Tuimangafa. Ia, Ia le iloa pe e te i atu i Maisina po e pei o le isi itumalo na o toe aveese le latou ao. A, e koe. O tatou a fae fae le ao koe o aveese. A tele lava le tupe, ia ua maualuga foi le suafa e tuu i ai ma le agaga faaaloalo atu lava. I, manu e te i atu i Tui Afina lea Taumeasina ua toe aveese lana pāpā. Ia, e lelei lava la Tui Taumeasina, lea ua manino. Ia, a matau atu loa ae leai se tupe mai le masiofo, ia lona uiga ua maualuga tele le Tui Tui Magafa tele. Tau atu ai loa Tui Auala Laupapa, ia ma le agaga faaaloalo. Ia, ma le vaivai au pepa, a le mea ia, a tala atu lava mea na le fai le pepa, ia, aemaise pepa saofai a le faamaonia le saofai atu a tafina le Tui Taumeasina. Ia, o au lena ua alu i o i Peretania i. Ia, e ke ia le, le tupu o fai atu, ia, na sa momoli mai lau, a, lau pepa le faamaonia, o lea ua faamaonia lou, lou Tui Taumeasina. A, ia, le iloa ke faapea mai, oh, oh, o fea la mea ke sau ai? I, sau mai ngai ngai le mea lea sa fai ai lau, na ou loa loa ke sau nei sau loa e aumai lau pepa ma masi mai olua ma le masiofo. Ia, o ngā lea whakaungo i mea le kau saunoa mai Mulitalo. Ia, ka te sausau lava ma le faaeteete Toleafoa, ia, le suafa taua foi o si o matou nuu ia Tuitaumeasina, ia ne i te i foi ua faapea mai isi matai o le atunuu, sot, ia ai o maua lava le siaki a Tulafua ia le Vaimauga i le mea lea. Ia leai, leai e le i maua mai se mea, ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, lelei, ou te talitonu o lea e faafofoga le le mamalu o le atunuu, ia, ae avatu ia le lenei avanoa lau fetalaiga Mulitalo, ia, po o le a nai tala mai le tatou Fale Vaimauga e amata ai le tatou polokalame o le Digicel, aua foi le faafofogaaga o latou. Ia, faafetai, faafetai a Toleafoa, o lo o manuia pea le tatou Fale Vaimauga. Nei foi lau afiafi sa tietie atu ai i Vailele o lea foi mo nisi foi o faiaoga i mataupu a nisi o tupulaga ma autalavou o lea foi ua amata le tele o suega, suega. Ia ua taamilo mai lava i Vailele, ia o la e manuia lava le si o tatou nuu faagasolo ai pei o le vaiaso lenei, ia o faigataulaga foi ia o le Me. Ia e le gata foi i Metotisi aemaise foi le EFKS, ia lea sa faia nei le faataunuu nei, amata atu nei, faasolosolo ai vaiaso pei o le tulaga lena o lo o i ai. Fai sina tumu o le tatou fale falaoa lea Sula i le taimi lenei. Ia matou afe mai le afiafi ua tau leai se paka foi o taavale. Ia faasolo atu lava i le taulaga i le tatou fale falaoa Greg, ia ma luga ia Lynn ma, ma Minus, ia a o le Victorine foi lea i luga i Magiagi. Ia tasi lea foi fale falaoa o lea e tele na tule le atunuu. A o lo o manuia pea le tatou fale Vaimauga, pau lava le tala faanoanoa, ia o lena foi vaiaso se tasi foi o sui o le tatou aua Ulalei, le susuga ia Falepauga Luteu, ia tasi lenei o tagata sa tele lona sao i le Ulalei, lea foi sa foi le taimi o le tatou Manu Samoa. Ia, o lea foi sa i ai, ia, o au aiga lava e vaeane foi le faafofoga mai, ia, i le itu aua le aiga Sa Lepatu, ia, i tapuatauta. Ia, se tasi lenei o tama, ia, ou te iloa lava ua iloa uma e tatou, aemaise foi le susuga Usufua ma le tulaga o lo o i ai. ia le susuga foi ia Puela, pe lea ua maua foi lea ua vale mai le suafa Gali, ia o faasolo ma le au. Ia pei o tasi ia o a foi o tamalii sa tele lo latou a le tautua foi lea i totonu o le ia mo le tulaga foi lea i le tatou taaloga lakapi. Ia, o vaega uma ia o lo o manuia le tatou fale Vaimauga. Matou asiasi foi i taumeasina ia i le faletalimalo faasolo mai foi i talafatai, ia o lo o maua lava le fiafia. Toatele nai palalagi e feoai nei, sa taunuu foi nai meli i lena vaiaso Toleafoa. Ia ae fai lava ma pau le timuga, ia e le iloga lava ona tafe ia vaitafe i le tulaga o lo o i ai. Talosia ia ia mamao ni afa ma tulaga foi lea ina ne i te i ua patia ai tatou i le faaiuga o le tausaga. Ia, e pei o nai tala na o le Fale Vaimauga. Matou atu foi anei ua maea ia le matou faigamea, ia ou tietie atu e momoli atu ia le piano a si outou nuu i Vaipuna Toleafoa. Ia, nei le afiafi. Ia, manaia pesepesega o lenei afiafi. Ia, e le i alu tamala ia ia aufaipese amata lava i Malagi faasolo atu ai. Ia, a o se taimi mulimuli ia faasolo foi lea o le faigamea. Ia, o lo o i ai le tatou pulega foi i tai i Vaiala ma Otaa faasolo ia Vailele ma nuu uma Fagalii. Ia, i lena foi le faaiuga o le masina pei e tele ina taualuga ai le faigamea. Ia, o le tala ia o le tatou Fale Vaimauga ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai lava Mulitalo o lea faafofoga tatou, ia, o lea e aumai lava tatou talafou mai le fetalaiga ia Mulitalo, ia aua foi le tatou lotoifale i Apia, ia po o le fale o Vaimauga. Talitonu lea la taua le tatou polokalame Mulitalo. Ia, o le a faapena ai ona fai ma le agaga faaaloalo. Ia, faamuamua maia po o ai ua faamanuiaina i lenei afiafi, e tusa ai foi ma le tulaga masani ona aumai meaalofa i le tatou Digicel. Ma le faaaloalo lava Mulitalo. Faafetai. Momoli atu le agaga faafetai i le paia o si o tatou atunuu, ia, mo le silafia e nisi faatoa maua le tatou polokalame lenei. Ia, o le polokalame lenei a le tatou kamupani o le Digicel, ia, lea foi le faasoa, ia, aua le tatou promotion o faagasolo i le taimi lenei o tatou sei i faaiuga o vaiaso taitasi, ia, e te manumalo ai tolu tatou faailoga tai $500 Ausetalia, tolu tatou faailoga tai $500 Niu Sila, ae o le agavaa i le tatou sei e tatau, ia, ona top up lau telefoni mai Niu Sila po o Ausetalia, ia, i le $20 pe sili atu, ia, pe lafo mai foi le $20 pe sili atu i le ato pautupe a le Digicel. O le tatou sei la lenei mai Ausetalia, ia, o le isi tatou faailoga o Papua New Guinea ma Vanuatu, ia, a o le sui o si o tatou atunuu lea ua manumalo, ia, o le online top up. A, lona uiga o le top up foi lea sa fai mai luga o le upega tafailagi, ia, o le suafa o le ua manumalo o le susuga ia Shane Tuilagi, a, Shane Tuilagi, ia, o lea ua sa lafo mai le top up i le 726 8698, 726 8698, ia, $500 Ausetalia. Ia, malo faafetai Shane Tuilagi, ia, ou te iloa foi e po o si o tatou nuu i Safotulafai, ia, le susuga ia Shane Tuilagi, ia, o isi tootooau, ia, aua ia le malaga fatu. O le tatou sei i Niu Sila, o tatou faailoga e tolu, o le isi faailoga o lo o manumalo ai a tatou uso mai Toga ma Fiti, ae tasi le faailoga, ia, o lea ua manumalo ai, ia, se tasi mai, ia, i si o tatou atunuu i Samoa. O le online top up, lona uiga o le top up foi lea na fai mai luga o le upega tafailagi, o le suafa o le ua manumalo o Sivao Ponifasio. Sivao Ponifasio, ia, o Niu Sila, ia, o le numera lea na lafo mai ai, 773 o 192, 773 o 192, lea ua manumalo i le $500 Niu Sila, ia, o tatou sei tasi mai Niu Sila, tasi mai Ausetalia Toleafoa, ia, tasi, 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 tatou patipati. Pei o upu o le tauloto Toleafoa, Mo e le agaga fiafia lena o le Digicel, o lea ua i ai nisi o si o tatou atunuu. Manatua o le sei lenei, e le na o Samoa, o lo o i ai Vanuatu, Papua New Guinea, o Toga ma Fiti, ma isi atunuu o le Pasefika, ae ou te faafetai lava o lo o maua pea le avanoa e manumalo ai sui o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai lava Leofu, o le mea sili lea e maua lava nai malo e taitasitasi mai Niu Sila, ia faapea foi matou nei i Ausetalia, le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai, faafetai atu foi ia Fina le i le taupulega foi le tatou Digicel, susuga ia Chris Tuia, ia aemaise foi ia Asuao, ma Leaupepe e pei o latou ia faatasi foi ma lau fetalaiga Mulitalo i tulaga o nei meaalofa. Faafetai tele lava. Tele nei seleni e faapena ona tuuina mai e fai meaalofa mai le atunuu. Ia, e tonu nei avanoa e faamatala mai pe i ai ni suiga o tatou credit masani ma le faaaloalo lava Mulitalo. Malo faafetai Toleafoa. Ia o le valuvalusia o le laau i le paia o si o tatou atunuu, ia o le fautuaga lava e taumafai e download ia le tatou My Digicel app foi lele i luga o le o le telefoni, a, i luga o le telefoni. O le vaega lena, ia, ou te iloa afai e maea, o le a tele nisi o avanoa e mafai ona e faitau ma malamalama atili ai i le tele ma le anoanoai foi o tatou Prime Bundles i luga o le o le app lea a le Digicel, ia faapea foi le faasoa foi lea i le faaaogaina ia mo vaega foi ia plans foi ia e talafeagai lelei lava ia mo le manaoga o tatou tagata. O lo o i ai lava le matou Prime Bundle e faasolo atu i le $6, ia e 3 gigabyte, ia 60 minute, ia faasolo atu i luga o le $80 e 100 gigabyte, ia ma le $100 e 300 gigabyte, ia ae vili fua ai i le isi telefoni Digicel ia mo le masina atoa, mo le masina atoa. Aua ne i galo sau visitor SIM pe a faapea o lea e te agai mai i Samoa nei, ia e mafai ona faatau sau visitor SIM, ia e maua ai le avanoa foi lea e mafai ona faaaoga ai, ia ma tele nisi o avanoa e maua ai le ia, ia nisi o faamanuiaga. Manatua e tofu lava le aso ma ona faamanuiaga Toleafoa. Tasi la na vaega taua o le tatou app lea, e toe logologo ai le mamalu o le atunuu o lo o i ai lava plans e talafeagai lelei pe a faapea e faaaoga le data, ia po o le faaaoga foi lea na o le vili lava, e vili fua ai i le isi telefoni Digicel i le isi telefoni. E pei o le tasi lea o vaega, ia a o le fautuaga lena ma le tuualalo, ia manaia lava ia le mafai ona download le tatou app ia ma faaaoga lelei le tatou auaunaga Digicel. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai lava. Ia, lea ua faafofoga tatou, ia, lea faapena ona faamalamalama mai lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, tatou foi atu lea ofo i le tatou Sky TV ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa, o nei lea sa faailoa ai foi i le tatou Digicel ma lena vaiaso, ia o le taaloga foi lea, pei o le tatou auliki lea a Fetu Samoa, le au a tamaitai Toleafoa. Mo i Ia lelei. lea sa taaalo ma le au a Papua New Guinea, manatua o le taaloga i Papua New Guinea e faamuamua e latou le liki. Ia, pei la o lena sa taaalo tatou, o lea sa manumalo ia Fiti, ia a lea la ua see atu i luga, ia lea la na taaalo foi lea ma le au Papua New Guinea pe see tatou i luga i le tauvaga lea pito i luga mo le tausaga fou. O le tala fiafia, aua o lea na sau i tatou Sky TV Toleafoa, lea ua manumalo le tatou Fetu Samoa, e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, i le finau foi o alo ma fanau o si o tatou atunuu i tamaitai, ia, e tusa ai foi o lea ua ae manuia outou faiva, ia, lea ua outou manumalo ia Papua New Guinea. A, lea la na fai nei le, le aoauli le taaloga lea, ia, pei o i ina e iloa ai le au e alu i luga ma le au o le a pau mai lalo. Lea la ua toe, ua alu tatou i luga, ia o se tala fiafia. O le aoga la lena o le Sky TV Toleafoa, le aoga o le Sky TV i le taimi lenei, ia manatua foi lea ua faasolo ia le tele o taaloga. O le tala fiafia i le taaloga a Ausetalia, le Wallabies ma le au a Egelani Toleafoa, ia, e ui lava ina ou te iloa o lo o faanoanoa tau Tui Taumeasina, ia, a o lea na malo tou au Toleafoa, lea na malo tou au. Leaga lea ua faatoa o atu ia ia isi alo o le atunuu pei o le susuga ia Joseph Suaalii, ia, lea na taalo le i le tatou taaloga. Ia Numera toe 13. sikoa ua uma le taaloga. A, toe sikoa ua uma le taaloga, pei o i ina ua ua ou toe vaai ai, lea la amata lava ona toe maua e le Wallabies ia le, le malosi lea sa i ai. Ia ua amata foi ona faafefefe le au a Niu Sila Toleafoa. Mo'i lelei. Ia, pei la o le taua lena, o lea foi ua o atu nisi o le mamalu o le atunuu, manaia le taaloga a Ausetalia ma Egelani, a o le taua lena o le Sky TV Toleafoa. Ese le tele o taaloga ia e faasolo, ia, a o le agaga fiafia, aemaise foi le taaloga a Aialani, ia lea foi na fai foi ma isi vaega o le tatou au a Niu Sila, tele o taaloga o lo o i ai, ae 89, aua ne i galo a faapea o lo o i ai sau Sky TV Samoa nei, matou fautua atu ma ma tatalo atu ma le agaga faaaloalo. Pule lava Sitafune i le la o lona va, ae manaia le vave loa ona faapipii sau Sky TV, ae malaga mai foi i Samoa, fai foi na e matamata ai, ia ae tasi lava le tau lea ua ova ma le 5, 6 tausaga o lo outou mau pea ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava Leofo, Lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia tatou see atu i le tatou GPS ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa, ia o lea foi na ou matau atu i luga o upega tafailagi, ia na i ai foi se faalavelave lea na aafia ai nisi o le atunuu, ia aemaise foi le malaga foi a Tonga lea na aafia foi i Niu Sila ma isi o atunuu. Ia na ou iloa e le faigofie o le vaega lea, o le taua lea o le GPS e mafai lava ona fautua mai le avetaavale ua saosaoa le alu a lau taavale. Ia, o le tulaga foi la lea e i ai le fesootaiga ma le tulaga lelei, e mafai foi ona sefe le mea loa agai i ai lau taavale, ia pe a faapea o lea e mafai ona i ai le GPS e faafaigofie ona iloa le ia magaala. O isi tagata foi lele ua faaaoga le tatou GPS e tausaili ai po o fea mea o i ai faleoloa Toleafoa. Ia, o le taua foi lea ana iloa ia alu sao loa i ai le taavale, ia i lo le vaega foi lele e taumate ai lava ma tausaili. Ia, tasi lena vaega. O le taua foi o lo o i ai le dash camera, e mafai ona iloa ai foi luma o le taavale ma totonu o le taavale le malupuipuia o le pasese, ia po o tagata foi o lo o malaga. Ia, a o le vaega foi lea e mafai lava ona faatau sau taavale i inei, ia ae tuu ai loa le GPS. Mafai lava la ona e vaai mai Niu Sila po o Ausetalia, po o fea le mea o lo o agai i ai lau taavale. Ia, pei o le tasi lea vaega taua, Toleafoa, ia, i le faaaogaina o tatou GPS. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava, fetalaiga Leofo. Ia, lea ua tatou oo mai i le atu pautupe, ia faalauiloa mai foi lea tulaga ma le faaaloalo lava Leofo. Faafetai Toleafoa, o le tatou atu pautupe o lo o alu i tatou promotion e faagasolo i le taimi lenei. Ia, manatua foi la e tatau ona top up mai i ina le $20 pe sili atu, ia na e faasolo ai loa lea ma faaaoga i inei. O nisi matou faalauiloa lea foi e faaaoga i le taimi lenei ma faasolo i Samoa nei, a faapea e lafo mai le $200 i ina pe tatago foi i inei top up lau, lau ato pautupe, e i ai le avanoa e mafai ona e manumalo ai i nisi faailoga. A faapea la o lea e lafo mai i ina le $200 pe sili atu, e i ai le avanoa e mafai ona manumalo ai le tagata lea i inei i ni telefoni. A, e le gata i telefoni handsets foi lea taugata, ia ae maua foi ia faailoga tau tupe Toleafoa. A, lea la na faasolo i le vaiaso lea na tuanai atu nei, a, nisi foi o, o tufatufaga faailoga, a, mo manuia o tatou tagata, se ese le manaia o lea vaega Toleafoa. Vaitaimi ta te laa mai foi lele i luma o le ofisa, ia ua o atu le vaega a le maketi e ua uma atu ia na tufa ia faailoga o telefoni fou, ia o meaalofa, o seleni, ia ua ota vaai foi ia i tagata, mea lelei o le fiafia Toleafoa. A, e uma ona avatu lau telefoni, e leai lava se tagata e sau faauu i fafo, e sau ma le mataataata ma le fiafia. Ou te iloa foi la a o atu tagata o le atunuu pe afai e laki i totonu o tatou sei, ia, a o atu a o la e tu mai le tagata o le Digicel, a faapea o au lea e maua le telefoni, e mafai lava ona faapea mai le tagata, Auoi, lou faaola e. Ia, o le uiga Toleafoa, i le fiafia, a, o le fiafia o le mataataata ma le fiafia. Ia, o ai la le fia maua sana telefoni taugata? Ia, aua e oo ia ita e ta te fia fai telefoni, aua e le agavaa ai matou i le sei lea Toleafoa. O taua la lena o tatou atu pautupe, ia, e mafai ona faaaoga. Ae togi ai lau cash power, togi lau pili o le vai, fai ai lau faatau i faleoloa, fai ai lau faatau ma totogi ai lau pili i faletalimalo, ia ae sefe lau seleni. Lea ua amata le faiga taulaga a le atunuu, ia aemaise ia tele o ekalesia, a faapea o lea e lafo mai lau taulaga mai i ina i Niu Sila po o Ausetalia, lafo mai le atu pautupe. Na na tala i le tou aiga taeao, ifo loa faarisiti, ia pe avifo totogi i le failautusi po o le teutupe a lau ekalesia, ia faailo loa lea o lou maau. Faapea o le alofa nei o la fai mai Ausetalia, $500 na lafo mai ananafi ato pautupe Digicel. Ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo, malo, faafetai tele lava Leofo. Ia, lea ua tatou oo mai i tatou faleoloa, aemaise lava ia Faleolo pe a faapea e taunuu atu nisi e malaga atu i Niu Sila ma Ausetalia, ia aemaise foi le tatou Plaza i Apia, ia faailoa mai faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa mo le silafia o le tatou atunuu, ou te iloa foi lea ua lalata le vaivaa aua foi le ulu nisi foi o le a malaga mai i le faaiuga o le tausaga, ia aemaise ai o le faamanatuina o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae taunuu mai Faleolo i le arrival le pito foi lea i le itu tauagavale, ia na e vaai lea i le pito i tai o lena e i ai le tatou ofisa, e te vaai i le kiosk na i ai o lo o tusi ai i luga Digicel, afe loa i ina faatau sau sim card, ia se visitor sim po o sau telefoni, ia po o le tatala foi o lau network i ina i lau telefoni, na e sau laia tuu i ai totonu le sim card a le Digicel, faaaoga lea i inei, ia ma faaaoga i le tatou auaunaga, aua a i ai le tatou plant lena e i ai, e faia uma loa ona faaaoga, e vili atu loa i le tou aiga lea i fafo. Fai ai, ia, o lou tama ma lou tinā, po o nisi foi o lou aiga, po o lou toalua, fai ai o lea ua taunuu manuia ia lau faigamalaga. O lo o i ai le tatou ofisa i Vaitele ma Vaimea ma nisi o vaega o le maketi, a o le ofisa autu a tatou o lo o i le Savalalo Plaza, le plaza lea i Savalalo, ia, aemaise foi tatou i Savaii i le maketi i Salelologa, a o le ofisa autu Frankie's i Salelologa lena e maua ai le avanoa mo fesootaiga. So o se vaega o le atunuu o lo o i ai tatou faleoloa i lo i luga, ia le sign po o le faailoilo, Digicel, afe loa i ina ma top up ai lau telefoni, ia pe faatau ai foi ma sau telefoni, ia po o le vaega foi lea e tala ai lau seleni, ia faaaoga le tatou auaunaga Digicel. A faapea e le o manino, e mafai ona e vili fua mai totonu o le tatou kamupani, 1, 2, 3, pe a faapea o lena ua i ai lau sim card o le Digicel, ia a faapea o lea e te vili mai tua atu o se isi numera, ia ona fesootai mai lea i le 685 772, ia ma o e 4, 685 772 o o o o, ia lona uiga o e 4, ia fesootai mai lea i le tatou ofisa. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava le ofo. Ia lea ua tatou see mai loa i le vaega mulimuli o le tatou polokalame, ia, aemaise lava le tatou Lava Hotel, ia ma nisi foi faletalimalo o lo o oo atu ai le tatou auaunaga o le tatou Digicel. Faailoa mai Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa, ia o le tatou Lava Hotel, ia o le toatele o le mamalu o le atunuu, fai lava sina tumutumu foi lea, aemaise lava le taimi lea o tatou taaloga lakapi ma le tulaga o lo o i ai. Maua le avanoa e maua ai e faiaiga ai ma talanoa ai ma faasoa ai. E i ai foi avanoa e fai ai le tatou mo fonotaga ma aso fanau ma faapoipoga. Maua le potu moe, potu lelei e mafai ona agai ai, ia ma faaaogaina ai le tatou lava hotel. O lo o i ai foi le latou fiafiana'i masani ona fai i Aso Tofi, ia faasolo ai lava i le Aso Toonai lena e tele ona maua ai pau. O lo o i ai le tatou faalauiloa ma le fesoasoani a le Digicel i tatou faletalimalo, ia i le Tano Hotel, ia o lo o faagasolo ai foi e mafai ona e afe i ai ma faaaogaina le tatou faletalimalo lena o le Sheraton, aemaise foi le Sheraton lea ua faatoa toe tatala nei, o le taumeasina, ia taumeasina lea hotel, ia lea i si o tatou nuu, ia e mafai ona agai foi i ai faaaoga ai le tatou auaunaga le Digicel. O le Saletoga i Matatufu, faapena foi le Sea Breeze. Ua tele foi nisi o a foi o faletalimalo ua fesootai mai Toleafoa. E aoga foi lena o le logologo puialii i afiafi o Aso Sa i le tatou polokalame. A faapea lea e te faalogo mai e le o i ai se auaunaga Digicel ia i lau i totonu o lau faletalimalo po o nisi o vaega, ia manaia le faaaoga o le tatou kamupani. A faapea foi e te le i faaaogaina muamua, ia upu a o le matou a tuualalo Toleafoa. Ia, e le aoaia e lau puata faiga, a manaia foi a maua sina masina e te faataitai ai. A, Mo i aua lelei. e le iloa po o lau faataitai lena na e faapea lea, oi so, ia, o lea ua ou manino i, i o le sao la lea. A, o sao Mo la lea, i ua lelei. laga foi lea o le faataitai. Ia, e iloa ai, ma e tago loa lea faavasega po o fea o lo o i ai le auaunaga. O le tatou kamupani e talia lava mo fautuaga Toleafoa. A, talia mo fautuaga, a i ai foi taimi foi e faaaoga atu, ia, ua le atoa le tulaga foi lea, vili mai, a, fesootai mai, e mafai ona matou faamatala atu. Pe i ai foi nisi vaega o lo o faaleleia i lena taimi, taimi lena o na e i ai sina faafitauli. A o le tele o taimi Toleafoa, momoli mai lava le faafetai i le mamalu o le atunuu, ia, ona o le taua o le tatou auaunaga. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava lea outou faafofoga i le galuega maeaea, le fetalaiga ia Leofo, ia aua foi le tou nofo silafia le mamalu o le atunuu. Avea ai le leo o Toleafoa i lenei itula, a Mulitalo e fai ma fofoga taumoli foi i le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia aemaise foi le loaloa o le tatou mafutaga. Momoli atu ai le matou faafetai tele lava, foi lava le viiga i le Atua, e avatu pea faamanuiaga i lau fetalaiga i le galuega maeaea o lo o faapena ona e faia i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ia aua lava ia manuia mai le Digicel, ia aua lava se le faafofoga atu o le tatou mamalu o si o tatou atunuu pe a malaga atu i Samoa. Tulaga foi e pei ona masani ai Mulitalo, ia le tuua foi le tatou mafutaga, ia faamanuia lava le Atua, aemaise foi le toe taliu atu, mea o lo o faapena ona faamautu ma papaaao ai i lau fetalaiga, o faatali mai foi le pei le tausi ma nofo alo, ia momoli atu alofaaga i le tatou polokalame. Ia manuia foi ia taualumaga o lenei afiafi, aemaise foi la tapena atu foi mo galuega ma feau mo le aso taeao mo le tatalo, faamanuiaga lena a le Maota o Samoa, tama ma tina, o lo o faapena ona tusitusi mai luga o upega tafailagi, fai e faitau ifo ai o latou alofaaga mo lau Afioga. Ia nei itula, i lau fetalaiga Mulitalo, i tou nei avanoa e te faatofa aloaia mai ai, tatou taumavae ai le le alofa ma le agalelei o le Atua ma le faaolaolava. Malo faafetai. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa. Ia, e moni lava i le tele o taimi, ae a manino lava i le mamalu o le atunuu, ia na galafalafa atu ga oe i le Tuiaana Aveaumalaga. Ia, o isi faatumutumuga ia o le itumalo. Manatu lea ua lalafo foi i le liu le atu o le tautai matapalapala, saunoaga matagofie foi i lenei afiafi, ia, aua ua taunuu foi i siu i le faaiuga foi o le tatou polokalame ma le faasoa. Ia, avea lenei avanoa e toe momoli atu ai le agaga faafetai fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani o le Digicel, e toe faafetai atu i le paia o si o tatou atunuu. Ia aua ne i galo le tatou promotion e faagasolo e top up le $20 pe sili atu o le credit i le telefoni Digicel Samoa, ia pe a top up mai fafo i Niu Sila ma Ausetalia. Faapena foi ona lafo mai le $20 i le atopau tupe a le tatou kamupani o le Digicel ona agavaa lea e tolu faailoga tai $500 Ausetalia, tolu faailoga tai $500 Niu Sila i vaiaso taitasi. Faafetai atu i le paia o le aufaigaluega a le Atua. Manatu foi o lea ua ai fanua le faatanotoaliiga i le aso, ia aemaise foi le upu folafola a le Atua, ia tau ia o se fatu e pau i se lelei ina ia tupu ma ola, ia aua le folauga a si o tatou atunuu. Faafetai atu i le paia o Ekalesia ma aulotu, ia nisi foi o lo o malaga mai lava ma faaaogaina le tatou auaunaga lenei a le Digicel. Faafetai atu i tama ma tina matutua i ao sinasina aemaise le lavaloa o si o tatou atunuu. Matau lava o le tele o taimi e lafo mai ai seleni faaaogaina le tatou atopautupe, matou momoli le agaga faafetai. Afai foi e malaga mai Samoa, ia e maua mai malologa ma feiloai i aiga, ia momoli atu faafetai i le faaaogaina o le tatou kamupani le Digicel. Matou faamalulu atu, paia o si o tatou atunuu, a i ai foi se taimi ua se tautua si o tatou kamupani o le Digicel, ia matou te asuasu vai malu puega. A i ai foi se tala ua le tautamalii i le faasoa i lenei afiafi, ia matou tatalo atu e faamagalo le auauna faatauvaa. Ia e le o matou lava o ni tagata vaivai, e leai foi se isi e tu i luga ma sausau le sa i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, faatai lea ma le leo, lua vaaselua, Toleafoa ma Oinuu, maua pea le lua malosi, maua pea le lua malosi e tautua ai si o tatou atunuu, so se faiva ma se tiute i lea vaiaso ma lea vaiaso. Talo soifua le vaiaso fou, e atu foi alofaaga i nisi o nai o matou aiga na malaga mai fafo, le susuga ia Malagamalii Tavita mai Hawaii, faapea le susuga ia Tanena Samu ma nisi o le mamalu o le aiga foi na malaga mai o nisi o fuafuaga, ia manuia tele le toe taliu atu ai ia i lena vaiaso muamua. Ia lelei o le vaiosina manuia tele le tatou kamupani o le Digicel ia ma le Pulega, lolo vaselua tatou soifua le vaiaso fou, tatou toe fesilafai i luga o le ea i le ola ma le malosi a lenei taimi o le afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. O le tatou polokalame lena ma le tatou Digicel Malosi. Momoli ai le faamalo ma le faafetai mo outou uma lava o lo o lagolagoina le tatou Digicel e ala i le tului o paleni a nai aiga $20 agai i luga. Momoli le faamalo o lau tului, ia o lau foi na fesoasoani mai ma lau lagolago mai tatou polokalame nei, ia o lo o talanoa ma le fetalaiga ia Mulitalo i aso sa uma. Ae o le iga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le faasausauga, Mulitalo, Tausi ma le aiga alii aemaise o paaga uma lava a le tatou Digicel. Ua Ua 11 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko mai Faleseelauta pei ona mai Taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i lenei itula o le afiafi. Ia, e momoli atu ai foi le faamalo mo le mamalu o le atunuu, aemaise lava le Ekalesia EFKS mo le faigataulaga i lenei aso, paia o le Alii, ia aemaise foi le Ekalesia Metotisi mo le faigataulaga sa alo i ai le aso ananafi. Ia, viia le Alii ona o lana foai aao o lana fanau. Ia, toe faafoi atu ni nai vaega ia aua le galuega a le Atua. Lea ua mafuta mai le hero o le tatou polokalame, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga le super super hero o le tatou polokalame, lau Afioga i le Alii Faipule, lau Fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le onosai i lenei aso paia o le Alii. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, lau Afioga i le Tausala, ia aemaise foi le Afioga i le Faasisina i lenei Aso Paia o le Atua ua tatou aulia i Lona alofa ma Lona agalelei. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faafetai o lea ua tapo mai ka hero o lenei aso. Lea ua supa supa. Leaga o oe lava ia e tapo lava le hero. Tapo. Ia le tapo le manaia. Ua le a le lua vaiaso ka fao i nei. I Perth le manaia foi le tau o Perth ia lona ea ma. Ioe, sa fiafia foi nei. Te silafia lau Afioga i le alii faipule. Te silafia lau Afioga i le alii faipule. O le mea lena e tau o le tafao lelei. E maua ai le soifua maloloina, e manavaina le ea lelei mai lena foi itu o le atunuu, lena foi itu o le Setete o Ausetalia na e ke lenei atunuu. Na la e te tafao ma le loto fiafia ma le agaga faafetai, ia ma faailoa i le Atua le foai a le Atua i ou aao. E ala i le tamaoaiga, ia le gata foi i le foai i le tamaoaiga, a o le tamaoaiga faaleagaga, ia le toe faafoi uma atu i le Atua e ala lea i le fiafia. Ia ae talofa e i le malaga i le malaga lele lele ua pue so, ia ua oo lava i le mea e tuu ai le welfare a le Ekalesia, a le Au Paia o Aso e Gata Ai, ua oo i ai le savalivali i ai o le faigamalaga suetupe le mamā lele a Laauli ma le Vaega. E le o maua ni fiafia, aua foi e le o maua ni tupe tetele e pei o le mea lea na omai muamua ai. Ua leai la se fiafia, ua ova le faanoanoa, ua le gata i le leai se seleni lelei e maua, a ua vaai tino i le liliu o tagata, le malosi o le pepelo. O le mea la lea ou te faafetai ai le Atua ona o lau Afioga i le alii faipule. Ia, ia, sa fai viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Mo'i lenei. Sa i foi vaavaai atu, ia, lua aulelei mai ma lua laufofoga fiafia mai. Ia, se fai mai le tala a le faifeau, le isi faifeau, e leai lava ma se isi o tatou na vaai i fofoga o le Alii, o le Atua, seivagana ai lona Alo. Ae a vaai atu lava ia te outou o laufofoga fiafia ma ma outou loto, se ua pei o la ua tavae atu i le Atua. Ioe. Ioe. A o lou vaai atu lea ae, a, a fefe solo mai, a, fai fua tala o isi tagata. Ia, ia, e leai la i ai se filemu o le Atua, na o le Alii e sao ai loa. E le o le Alii o faaola, na o le Alii o le lalolagi, le Alii la e feoai ma latou. Ua le, ua le mea nei nei lau, lau afioga le hero, a. Le mea nei nei, o te ata lava i, pe a ua vaai foi le le savaliga umi sa tatou mai ai foi, mai le taimi sa tatou taumafai mai ai e faamalamalama le mamalu o le atunuu. Ia ua alu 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 le faamalamalama, e le malolo foi le sau a le la pito, a, e le tau fai sau o lea mau, ia aemaise ai o lea tuuaiga na fai, fai i le sili, ia fai i lau fetalaiga, faapena foi nisi foi na le fai mai lava e le malolo. A. Ia o tatou, tatou te manatua lava le tele o taimi tatou te talanoa ai, tatou talanoa lava, le a tatou talanoa faatasi o lea e afio ai le Alii Faaola ia Iesu Keriso. Ia foi la le taimi nei tatou talanoa ai. E molimauina ia nei finauga tatou te i ai. Ua finau, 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 o le mea ua tupu, ua malamalama le atunuu. Ua malamalama le atunuu. E leai lava se isi e le o malamalama, na pau lava le mea lea e faatalitali ai le atunuu, po o le a le iuga, po o le a le iuga o le finauga, a ua malamalama le atunuu i le finauga lea e fai nei. O le finauga la lenei, ua malamalama le atunuu, ua iloa e le atunuu le pepelo o le faigamalo lenei o le FASA. Ua iloa e le atunuu. Faafaigofie ai foi lea. O le mea la ua tupu i le faigamalo o le FASA, ua mafaufau ifo nei, po o ai lea ua mafua ai ona malamalama le atunuu. O le, e faafetai atu le Atua. Saunoa mai Hiro. Leai, e le o se tala avane ai. Pei ona ou faamanatu pea i aso, i lea aso ma lea aso tatou talanoaga. E le faigofie le tatou galuega. Malie la. Mai ai i 2021, a, matua faigata le tatou taumafaiga. Ona matua gofo, a, ua gotouga i ia ai o finagalo o le atunuu, aemaise i latou i fafo i atunuu nei. Ia tala pepelo ia na lau mai. Ese le, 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 le leaga o le mea na oo i ai le tatou atunuu. A. Ona ou vaavaai loa lea i le palota lea na uma atu nei i Amerika. A. E oo mai lava i le aso foi o le a fai le palota, o faaleaga lava, o faaleaga le Malo, le pito lea le Democratic, a, le isi vaega lea faaupufai a Amerika. Ia si tamaloa lea o Trump. A. Faafia na tauloka, faafia na taufasioki. A. Upu leaga uma e lalau i ai. A. Ae oo i le taimi mulimuli o le palota, ua matua fuli lava tagata i ai. Malie la. Ua ki, ua fiu tagata. A. Leaga foi na o tala. A. Ua na o tala se pepelo, tala pepelo, avatu e loka e le mafai ona loka. A. E ese le malie i lau vaai. Ou te vaai lava ma ou tilotilo ma ou mafaufau i le mea foi lea e tulai mai i le tatou atunuu. Malie la. E tai foliga tutusa ma le mea lea e i ai, e tupu nei i Amerika. A. I le mea o le, o le tasi lava le mafuaaga lea na liliu ai le tele o tagata i inei. O upu sese ia na aumai Samoa. Ioe. O le mea moni lava lena. O upu sese ia na aumai Samoa i fanua, aemaise i fanua. Faapea o le mea lea e, a, e a foi lele, e valatalata i le tele i finagalo o tagata o le tatou atunuu o eleele. A. Sau lava o eleele, ia, sau loa ma mea ia o faapea o mea o fale o si toeaina, mea gaoi e le HRPP ma tulaga faapena. A. Pei o na liliu ai mafaufau o tagata. Ioe. Ia, o le tatou galuega la lea na fai mai i le tele o tausaga nei, e le faigofie. E le faigofie. O le mea la ua, le mea foi la ua ua sao ai, a, e le sese lava upu a le Atua. E toe tautau lava le tagata i le latou laau na fafau. Malie la. Aua o le latou laau lava lea na fafau, e faatautau ai le HRPP. E le o se laau, e le o se mea faamaoni le latou faia. O mea na fafau i luga o mea pepelo. A, ma tala pepelo, ma tala fatu. A, o le latou laau lena na fafau, o le latou metotia lena na fafau e aveese ai Tuilaepa ma le HRPP. O le laau lava lena e tasi lea o le a toe tautau ai. Malie lava. O le laau lava lena e tasi. E le pepelo le tatou tala lenei. Leaga lea la ua o atu tagata, le latou vaega, nisi o tagata e fai mafaufau. A, ia, o tagata foi ia e o ese ona la e talitonu e se mea na tupu. Ae e vaai loa i le faamaoniga, e leai se mea faapea na tupu o tala sese, o ese loa latou. A. Mo'i lelei. Lea la ua toe vaai nei tagata, leai la. E sao la ona o tala pepelo ma tala fatu mea ia e fai. Lea la, a le tatou galuega lea lea e fai e oulua ma tatou i vaiaso uma i aso fai pea, aso fai pea. O faalogo pea le atunuu, faalogo. Ia, ma toe foi ai le tala lea e fai soo e Laauli. Malie lava. Toe foi ai le tala lea, lea na lafo e Laauli i le taimi na o ese ai. Faamasino mai oe Samoa. Faamasino mai oe Samoa. O le taimi lea na fai e Laauli le tala lea, i mea sese na lau. E le i iloa e tagata le faamaoniga. Tele lava tagata ua o mulimuli pogisa ai. Mo. Aua foi le isi faasaoga na faia i lea taimi. A o le taimi la lenei, o lea ua faasao mea nei. O lea la ua faamasino le atunuu, aua o lea ua lua vaega. Malie lava. Le itu o le, o le, o le tala. Lea la ua faamasino nei le atunuu, ma i latou fai mafaufau. Ia ma latou iloa ane, o le, e sao la le HRPP. Sao polokalame lea o le Maota o Viiga. E leai ma ni mea faapea na tupu. Leai ma ni mea, na o tala fatu ma tala sese. Na alu alu lea o tala ua leai ni tala e fatu. Ia faatupu mai loa le mea lea ia Sole ia ia Samuelu. Ioe. A, le faauga o le mea lea Samuelu. Ina ia toe maua foi se isi tala, se isi vaega tele e saga, a, e ave i o latou, leaga ua moomia e latou tagata. O pea sa tifaga foi lele. Ua moomia e nai tagata ni mea tetele foi lele e lau atu e fou. Ia, ina ia atili ai lava ona tafu le afi lea o le feitaga'i, le femisaai, a, ma le fevaai. Ae e tafu i mea ia mea pepelo. A, e tau pei loa le afi, ae alu atu totonu le mea lea o le hit and run. Le mea tau ai au ma, a, aemaise o le tau fuafua e faaoo le oti i nisi o Minisita. A, ia vaai i mea ua oo i ai ni tagata ma latou tala e fai. A matua ogaoga tala ma mea o i ai. E oo mai i le aso, e i ai lava tagata, o la e talitonu lava e sao le mea lea e fai mai tagata nei. Ioe. E i ai lava i latou o lo o talitonu lava i ai, o la e o pogisa ia. A, ia na maua loa le mea foi lele a taitai e le isi tauaso le isi tauaso. Ia o le a le mea e oo i ai? Ia lena. E laitiiti le lua o le lotu Samisone i le lua. A. E feosoi i ai. A. A o le mea sao, o le mea tau na, o le mea e latou tau ia i latou. O lea la, faamalo faafetai. Ai le foi aso tatou mafuta. O le mea malie la, o tala uma ia na lau e tagata nei ma le vaega lea i si toeaina o Tuilaepa. Ou te le i vaai muamua o tupu lea mea i Samoa, a o lea ua taata vaai lea i ai. A, o au ua ova i le 50 tausaga o ola i Samoa, lea la 20 tausaga o faipule. Faatoa ou vaai lea i isi mea ia na lau e a, i isi uiga ma a, o faatino e ni faipule ma ni Minisita. Mea sa le, sa ou le vaai i aso ia. Lea ua ou vaai atu i ai. A, lea ua tino mai. Upu latou tala ma mea ia na lau ia Tuilaepa. Susuga Tuilaepa ma le HRPP, lea ua ta vaai atu i ai. O le maoae le mea. Maoae le mea. Lea la ua toe taamilo mai. Ma e matou te le malolo. A la a matua alu uma i ai mea nei. Ke silafia, ke silafia lau Afioga i le sui usufono, i le mea na e ala ai ona feita le tatou polokalame. Aua foi lagalaga sasao a latou e leai se tatou polokalame e faasaosao. Ae i ai foi polokalame ae le talitonu i ai aua leaga e le amio lelei tagata lea e faia polokalame. A, faataulia a taua loa lou suafa e te gaoi, a, ua e tagolima i se mea, po o a au upu lelei, e te fiu e te faatalitonu e le mafai ona talitonu. A, pe te faapea foi o oe e te fai maumasani le mea lea o ma tiai le ava, tiai le ava pei o Vui. A, ua o le mea, o le mea la lea a Vui sa fai i inei i Ausetalia. Na talitonu uma ai lava le tele o Ausetalia, ae fai e la le mea ai na gaoi ai i Niu Sila o Savea, le mea lava lea o le faaleaga ia Tuilaepa ma outou, a, ma, aemaise lava si toeaina, ma talitonu uma ai lava tagata la e i o Niu Sila. Leaga lea foi, e leai se tali e si toeaina, na o le fai mai lava, ia ua maua lou ai faalelagi, maua lou ai faalelagi. E te iloa lau tala lena na fai i le isi, le isi tamaitai. Na ala ona aumai au e le Atua e faanofo i talaane o Tuilaepa, ou te tau atu i le lalolagi atoa, lea e talitonu i tala sese ia e tuuaina ai Tuilaepa, e sese tuuaiga ia e tuuaina ia Tuilaepa. Na ala ona aumai au, leaga ou te toa. Mea lea ke tautala, ou te le fefe e tautala. Lea la, lea la ua itagia ai le tatou polokalame ua, ia o si toeaina nei, ia na ua e miti Tuilaepa, o le kamalii ia o kamalii. Ia, a ua tau pisipisia mai lava si toeaina nei, ina o le mea lenei, a o au, se ou te le fia kea, e le tau faatamaliia au ia, ou te tupuga mai lava au ia, tamalii mai lava lalo i tauuluga, ae ou te fia tautala i le mea sao, a. Le mea la, ia, faafogafoga mai foi la le itumalo lea o Faasaleleaga 5, lea e fia tamoe ai le tamaloa lea le a uma tiai lea toalua tiai lea, lea foi na tiai le isi tamaitai lea e nofo ai nei, a, tiai. Ae tau foi atu e alu i lona toalua la e i Niu Sila lea ua nonofo nei foi ma le isi tama la le, o ai foi le igoa ua galo ia te ita la i Samoa lea e fia momoe mai foi lava, a. Ia, e tau foi atu la ua nonofo le lona toalua ma le isi tama, ae tiai ai le ula lea, ae na mafua la ona le alu, ua alu atu ua taofi mai foi e le isi toalua e mafua i le child support. Lea la na sau ai loa nofonofo i le fale o Toleafoa lea na tala ai Toleafoa. O Toleafoa la lea na faanonofoa Vui ma le ula lea, a, le fifine lea o ai foi le igoa, o Naomi ea po o Ruta. O le mea la le feika ai tagata ia, leaga lea ua maua le pepelo. Maua le pepelo. Faalogo pea foi tagata o tautala le tatou polokalame i le sao, le sao, le sao, le sao. Ae leaga e le malo se mea pepelo. E malo le mea sao. Aisea? Leaga la e auai le Atua i le mea sao. Ae i ai foi auala a le Alii e faailoa mai ai le mea sao. Ia, na te mananao nei e mananao e ave ia lau oe i le falepuipui ona ua e nofo ma le hit and run. O le a le mea ua ai nei? A fai atu e o e suesue le faamasinoga ae o tolo i tua. Aisea? Leaga o latou na fafaua le mea pepelo i lau Afioga i le sui usufono. Ia o le mea lena, e faamalo foi i lau Afioga i le sui usufono. O le mea lea ou te alofa ai ia oe ma ou fiafia ia oe, e te toa foi oe ia. Aua o le tele foi o isi sui usufono, e tele mea manava ae le mafai tautala. Ia a o lau Afioga ma lau Afioga. Ia, lea la ua... I, leaga lea ua fai mai ai o ia le toa, ia o au le matua moa. Ia, le agaga fiafia ma le... Tatou a ia. I. Ia, matou talanoa ma si ou uso foi o Matafeo i lalo nei. Manatua nai o ma matua ma si o matou tama, tina. Ia, e le ni tamai tagata foi. Lea na tautua le Malo o Samoa. Ma si o tamata tina e maliu lava, 40 ma tupu tausaga o avea ma teine tausi mai i Motootua. Ia, e le se tamai tagata le tagata. Malie lava. A o le tala lea a le toeaina na fai mai ia maua, o matou fanau. O tatou, aua lava ia loto maualalo. Malie lava. Ae aua, aua lava ne i e faatagaina se isi e soli oe. Mo, mo. E le mafaufau ia te oe. Aua. A o tatou ia, e o lava i le loto maulalo tatou. Ma te, e le galo la maua, o tatou foi e faapena. Ala, o le mea lea e tupu ia, o lea tatou te tali atu. Ae aua la le avea foi le tatou tamalii. Malie lava. Na mea e soli ai tatou aua tatou te le nofonofo. E le mafai, e le mafai tatou faatagaina se isi. E sau e soli tatou i lalo pe tuumaulalo tatou. Leai. Moi. E le faapena le olaga lea tatou te ola ai. Leaga e sao tatou te alolofa. Na, e sao le tala a le isi faifeau. I le fetalaiga a Iesu, a po mai le isi o alafau, liliu ai le isi o alafau. Moi lelei. Ae fai mai le tala a le faifeau, o lea la ua oti ia, ou te le i vaai au fai se isi na mea. Ioe. Na o Iesu lava e mafai ona faia na mea, faafetai ia Iesu. A o tatou, na ona po lava le isi alafau tuu lea e oti. Moi lelei. Ioe, e o tatou o tagata ola. Na, ae le, o le uiga la o le faamatalaga, o le mea lea ua tatou oo i ai le tatou savaliga i lenei taimi, o lea ua tatou loa faamanatu i le atunuu, o le auga autu o le campaign, Moi. po o le faalauiloa a le FAST lea na ave, o le faaleagaina o Tuilaepa ma le HRPP. Malie lava. Pau lava lea o le mea. Ma e oo mai le aso, pau lava lea o le latou auupega lea e i ai. O le auupega lea, o le a le mea leaga, tuuai atu Tuilaepa. O le a le mea leaga, tuuai atu Tuilaepa. A ua galo, a matua galo a, galo i nimo, galuega lelei o le atinaeina o Samoa na taumafai e Tuilaepa ma le HRPP i le 40 tausaga. Malie. Ua galo a. Lea la na fai mai le tala a le isi tagata atamai lea i le palota lea na uma nei. E te le vaai i le taitai ma ona uiga. Aua ke vaai fua i le taitai ia ma ona uiga. Ae vaai i lana taitaiga pe faapefea. Malie lava. I lana taitaiga po faapefea. Po o leaga la ua tino mai. 20 ma tupu tausaga o Palemia, la ua tino mai lana taitaiga. E te le tau o le sue. Na lou taunuu e Samoa e vaai i le atinaeina o le atunuu e iloa, o ai? Moi. La ua iloa. Ae tele le atu tilotilo leaga o Tuilaepa, e fai lau tala i o Tuilaepa, o le tele tagata mo ka polokiki. I. Tuilaepa e le, i lau vaavaai i ai, he's a statesman. O le tagata foi o le taitai. Leaga e, mo le tagata polokiki, e masani lava i le mea foi lele pei o ni, e taumafai e afeifei au tala. E afeifei au faamatalaga foi lele ia faamalie ma faafiafia tagata e faamalie lea. O le apa la o le tele o taimi e le faapena. E fai sasao ana tala. Malie lava. E alu sao lava na tala e le faafiafia, le pei o le mea lea i tatou 10 minute o alu i le tau paepaega o le ulufanua ma paepae le a ma le a ma le a. Malie lava. E fiafia ai la le toatele o isi o tagata. Saunoa mai Hero. Pe le ua le mea lea o vae. Ia, malo lava le mafuta mai Samoa, se i toe tau sue atu le hero o tatou polokalame ua le lagona mai sona siufofoga. Ia, manaia foi lava ia tusitusiga a le matou au tusitusi. Fai mai ia galuega fai. Ia. Faatinoga o galuega. E le vaai foi o sau polomisi mai le a ma le a ma le a. Malie Le lava. vii mai ni mea na fai ma le a ma le a ma le a. Leai, e le faapena. A o tatou, e manao e vivii muamua, a faapea e te alu e lauiloa le Minisita lea tulai mai, e te manao le Minisita lea e vivii muamua na ia. A, ma ana mea na fai, mea na faatoa, e leai la le faapena le toeaina lea. Ou te malamalama lelei i ai. E le faapena. A, ae a mea e tautala mea na galuega. Mo e lelei. Lea la ua vaai nei i ai, e le faatagaina e Tuilaepa sana vaega na o e fai ni mea faapea ni suegatupe faapea a lea i totonu o lea e taitai le Malo. E le mafai. E le mafai ona faia lea mea. Aua o le mea lea ua tulai mai i Samoa, ua pei ua tuua ia tama le atunuu. E le se upu avane ai. A, ua pei ua le manatu ia matou lea e nofo e tausi mea a le tatou atunuu ma vaai le tatou atunuu. A ua pei ua o e toto i fafo. Saili i fafo. Saili tofa ma saili le moe la i fafo. Faafefea matou ia e tausia le atunuu? O lau vaaiga lea, e pei ua vaai maualalo ma le amanaia matou ia e nonofo e vaai le atunuu ma fai le atunuu. Sa ou fia 10 tausaga o fai e le HRPP le atunuu, o atu o se faaletonu. A o le mea lea e i ai nei, lea leaga le aumai pupu i fafo, se i tulou. Ia ua vaai le mafatia lau i le atunuu. Le mafatia le taugata o le soifuaga, le leaga o mea. Power, o le falemai, mea uma, aemaise o femalagaaiga. Pei ona fai atu nei le femalagaaiga, lea ua faamailoa nei ua manatua foi le mea lea matou te omai nei i Ausetalia, e isi matou teine, teine na matou omai, e leai se passport Niu Sila, Ausetalia. Ia ua matou ala i ai matou te omai, matou te omai mai Samoa, aua e le transit i Niu Sila. Matou omai lea i Ausetalia, faatoa matou iloa mulimuli ane, o lea foi ua fai le visa o le transit, e te nofo i le malae vaalele. Oi sole. Ia, ua maua alaki ua make iloa i le aso Toonai mai le aso Gafua. Na toe talosaga ai i le Aso Sa i luga online. Ma totogi le tupe, pe 20 ma tupu tālā Niu Sila. A. Mea ia sa le faia muamua i Samoa nei mea. Taimi o le HRPP. O lona uiga lau tala, e faigofie la ia maua, aua e i ai ia ma cards foi e totogi ai, ma access i luga o le online, telefoni. Ae fai la nai aiga foi ia mai tua ma le toatele o le tatou atunuu, e afai o la e i ai le telefoni, ae leai se card e totogi ai, e faafefea ona fai nei mea? Mo'i lelei. A o mea na e ola toe fai. O lea la ua faauloa nei fatu nei lo sole. O toe fou nei mea. Faafefea ona totogi le tupe nofonofo i le malae vaalele e le o alu i fafo. Na tatou mai aso ae transit, a transit e te le totogia se tupe. E mai ua totogi. Totogi le tupe nofonofo ai i le malae vaalele. E vaai la i le mea lea ua i ai tatou feagai ma le tatou atunuu i le taimi lenei. Femalagaaiga, o le a se i uma i luga visa mea uma i Niu Sila, Ausetalia ma atunuu. O mea na, o mea na e finau i ai le Malo. Malie lava. O mea na o latou mea na e fai, ina ia faigofie, nofo le olaga i aso fai pea o le atunuu. Ae ese lava le mea lea e ave i ai le faamuamua. A o le fesili, o le a le mea e omai, o a latou mea ia e fai i fafo? Ia, ua le foi mai Amerika o i Niu Sila, na matou omai foi matou. A leaga o le valaaulia na latou tasi le tausaga. A ua omai faatasi ua lelei. Ae leaga e le i masani ai foi matou. Malie lava. Ae le mafai foi ona matou nofonofo i le matou vaai atu, le omai i inei faaleaga atu matou i inei pe a omai i latou malaga. Ia o lea la ua tatou omai, tau i ai le mea tau o le faiga o le malaga. Omai faatau pasi e lua e Toleafoa ma Inu faafeoai i Sini. Ia, totogi ma le vaa, e feoai ai. Ioe. Fai ma le siva leo tau. Ia, ma lo lakou fai le lako siva leo tau. Ia, o atu Samoa. A lau pologa ka ka totogi. Ioe. Leaga o le mea lea e i ai. A vaai ni tala ai tagata. O le a le mea le HRPP na fai i le 40 tausaga? A, o lea faatoa maua mea nai tagata e le maua ni mea. Oka, oka, e sole mo le tagata le iloa po o fea le atu le fai ai se i tulou. Malie lava. Ana le suia e Tuilaepa le itu auala, e le manuia le 90% o Samoa. Malie lava. E maua o tagata e lava e aiga Amerika ma faigaluega lelei e maua taavale. Aemaise o galuega faavaitaimi. Tetee le aufai pisinisi. Ae sui ia. Sui ia le tamaloa, le auala, sui le taimi. Sui le aso e, a, e le eke Amerika, e sui le aso i aso faatasi latou. Niu Sila ma Ausetalia. E le tetele o mea na fai e le tamaloa. Faaaoga fua fanau. A o le mea pito sili lea, na ou faafetai atu i le EPA ma le HRPP, o le faaaoga fua o fanau. Aisea? Na tatou ola uma ae ai i Samoa. Pau lava lea o le tala matua. Tasi lava le mea mo le lumanai o le aoga. Le aoga. Ma o le tagata e le leai se aoga, o le a le tala matua na fai? Ave i Niu Sila, ave i Ausetalia, so se lumanai. Malie lava. E le ni tala avane ai, tala o tala moni ia e fai atu ai. Mo i lelei. Ha, ave so i lumanai. Ai o se toaaga le aoga, o le aoga. E faapea tatou ola mea, tatou fai mea uma. Ha, a o tamaiti o le aoga lava. O lea la le le tala, le le tulaga na oo i ai na fai e le HRPP, faaaoga fua fanau. Moi. Pau lava o le mea e mafai ona e ola toatasi, pau lena o le mea e maua ai le manuia. A, pe ae, lea ua oo mai le taimi lenei, le a la le mea la ua i ai i le taimi lenei? Nai tamaiti ia mai e galuega faavaitaimi. Ia lena, o le Igilisi lava le mea e fai ai. Moi. E malamalama i mea tau, a, ia aemaise o le faaaogaina o le tupe ma tulaga faapena. Mea na lea na tulai ai. Aoga fua, maua penisione tagata matutua. O le taumafai e faasoasoa le tupe. A, a lea fai mai, faatoa, faatoa maua lea o mea nai tagata lima vaivai. A le faafefea? Faafefea ona maua? Sua la le tasi, o le a le mea e fai uilipaelo, la ua fai tauvaga uilipaelo. Malie lava. E matua, e matua, le mea lea lea e faasese ai nei le atunuu lenei. Ma e le mafai ona alu tatou tala e fai sasao i ai. Manatua e tagata nei mea nei leaga ua matua lailai si nei toeaina i le faiga lea na fai ai. Sao lelei lava lau saunoaga Hero, a ua ou lave fau o e saunoa ta te i te i ua o ese ma le mea lea o galuega faavaitaimi. Ia, aemaise foi le mea lena lea ua e saunoa i ai o le nofonofo i le malae vaalele a la ua totogi ia le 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 tupe e te nofonofo ai. Aua e pei o le tele lena o le mea lea sa mafua ona nofonofo ona ua le mafai ona alu i fafo e le i ai se visa e alu ai i fafo. O lona uiga e tatau foi la ona totogi le visa e nai lo le totogi ae nofonofo e leai se isi e fia nofonofo i se malae vaalele. Ae o lea foi ou te faitau atu i komeni a le matou auvasega, le matou au tusitusi, ou te le iloa pe faamaoni ae fai mai, ua lea foi ua totogi le $50 e fai ai le lesitala pe afai e te fia sau i le galuega faavaitaimi. Ae a e foi atu, ona totogi lea o le $1000. Se vaai i le tele pe afai e sao ia tusitusiga a le matou au tusitusi. Manatua, o le a ua manao latou e ave i tua e fai e e a foi e ofisa o itumalo. Ae totogi la muamua, totogi le $1000 a le ofisa o le itumalo e lesitala ai faapea pei o outou lea o le a fai se outou o outou se agent a. Ona totogi lea o le $1000 agai i o i le Malo. Ona charge loa lea e le itumalo, tagata ia mai talosaga i tupe la ia. Oi sole. I. Ou fai atu loa, fai loa le matou itumalo, o le matou, ou fai atu, e le faia e tatou na mea. Faalogo foi laia, le faamalamalama loa i ai, vaai outou. O mea ia, o mea ia e patino le Malo. E patino le Malo. O lea ua alo le Malo ma le latou mea e tatau ona fai. Malie lava. Afai e le faia e le Malo, fai lea i ni agencies, a, ae pei o le mea lea e fai i uta i Falealili, tagata ua leva ona latou faia mea. E i ai foi isi tamalii Samoa la ua latou faia mea. E o e fai mea ia, e o tatou i ai pe afai ua le mafai e le Malo. Ua mafai e le Malo mea uma nei. Fai atu, vaai outou, a aveave nei e tatou e se tagata o le tatou itumalo, ae maliu mai fafo. O ai e fafa i mea nei? Malie la. Kaukau ai mea, o tatou. E le i taitai oo outou i le ogaoga o mea pe a tupu mea nei. A o mea nei, mea e fai e le Malo. Lea ua pei o tiai mai ia i tatou e fai, a o lea ua faaaoga tupe e fai ai. Faaaoga o mea e tatau ona faaaoga e, a, e le tatau ona totogia na tupe. Afai la e i ai itumalo o la e ua faia, ia, ou te le o, a o au ia ma lou itumalo i le taimi lenei, o la e faataatia, seia manino lelei le faiga o le Tulafono. Malie lava. Matou te le soona o se mea leaga matou te le o pogisa i mea e fai. Malie lava. O lea ua, a vaai i ai, a outou faafofoga mai, o le faafia lea na sui talu ona o atu le Malo lea i totonu. Na o atu atu tuu i lalo o le MCIL. Uma le MCIL tuu mai i lalo i le sa le Ofisa o le Palemia, tuu mai i lalo o le Ofisa o Tupe. O lea ua uma le Ofisa o Tupe, alu mai la ave i itumalo. Ko vaai faatoa 3 tausaga e faafia ona sui. A ua le mafai ona latou faia, ia aua la e fai ai. Ae le mafai ona aumai soona aumai e fai ai ma ai ma ai, fai e itumalo nei e 50 fia. Ae a tupu mai la ni faaletonu, ma manatua, mea na alai ona totogi e le Malo tagata ia e nonofo i inei e vaai tagata faigaluega nei. E le le ni tagata faigaluega a le itumalo o matou ma isi itumalo, e omai vaai tagata ia ma follow up po o lelei mea ia e omai tagata ia mai Samoa o i ai. Ma e tatau ona i ai tagata, o le vaega lea ua faatinoa mea i le taimi lenei, e i ai tagata ia lea ua ou iloa o la ua fai e Samoa. E omai latou, o la ua i ai latou ofisa i inei. Ae sau le tagata mai Samoa, e i ai le contact, e i ai le tagata i inei i le ofisa i inei e vaaia latou i inei. Ma ia mautinoa o lelei le mea e nofo ai, lelei lana tupe e maua, mea uma. Afai e aumai lau malaga e 100, tagata uma lava na e i ai tagata i inei e vaaia, ma o tagata la ia, e i ai a latou tupe faapitoa e totogi i tagata nei, aua le vaaia lelei o latou. A o la e lelei ia mautinoa, lelei le mea e nofo ai, lelei lana tupe e maua, ia ma terms and conditions, aiaiga o le sau ma le alu atu. Mea la na e tatau ona fai uma e itumalo nei, mea na sa fai e le Malo talu ai. Lea ua i ai tatou ofisa i inei i Ausetalia ma i lalo i Canberra. Sa tatau ona faafaigaluega tagata tai toalima i le, a oo lava i le 10 tagata o le a le mea e popole ai? A o e vaai uma tagata faigaluega nei ia lelei le mea e nonofo ai tagata, ma mautinoa o, e manatua o Tulafono foi a Ausetalia e malolosi, lea tatou te iloa. E matua lelei lava Tulafono i Ausetalia. A soli e le faifaatoaga po o le failafumanu po o ai lava, e matua tigaina e le Tulafono. A o mea ia o vaega ia, e tatau ona malamalama ai. Malie lava. E le o malamalama foi la tatou po o a na mea la le maua. O le le iloa o lona uiga ua tele tagata e totogi ai lea tupe ma lea tupe ma lea tupe. Ae uma ane le iloa po o fea nai tagata. Malo. A o le taimi sa fai ai i lalo o le HRPP, e leai lava ni mea faapea na tulai mai ni mau mea e tele na tupu ma faafitauli. Mo i lele. Leai ni mea. Leaga foi la e fai ma le loto atoa e fesoasoani i tagata ma omai ma toe atu. Manatua o lea e fai, manatua na o atu outou ma taofi. E tuu le mea lea. E lona uiga, e leai se latou naunautaiga e fai e lelei mea nei. Malie lava. A o mea nei, o lea ua manuia ai aiga i Samoa. Ioe. Manuia le atunuu. E tatou vaai i Niu Sila. O le mea lea ua tupu i Niu Sila. Fia foi latou e taofiofi latou tagata mai Ausetalia. Ae le mafai. E le mafai ona taofia tagata. E omai isi, e o atu isi, e omai isi. Faapena foi Samoa, e omai ai isi tagata. A la e i ai tupulaga e toaga faaaoga tupulaga e ifo e a foi e sui galuega ia, faatino galuega ia. E toatele tagata i Samoa e faia galuega, omai isi, o atu isi. Poga. Ia o le mea lea ua i ai nei, o le mea lea ua tupu nei i le miliona lea ua tufa i tua. A toe alu atu i Samoa, po o le a se mea e te manao i aso ia sa fai fua e nai tamaiti ma nai aiga e aumai e fesoasoani. A o le taimi lenei, seiloga e totogi i le tupe le tagata. Ua leaga le mea lea ua faatupu nei i le mea lea ua i ai nei. Ioe, ua amata ona, o le mea o le ola faalagolago. Seiloga e avatu le tupe faatoa fai. Mea sa le masani ai Samoa i aso ia. Mo i lenei. Ia. Ma le faaaloalo lava. Pei o le tulaga lena foi lena na avatu ai se manatu foi lea o faafofoga le mamalu o le atunuu i lau Afioga i le hero o le tatou polokalame. Pei o le tulaga lena e i ai, pei o lea ua matau atu, o lea la ua liliu le atunuu, ua malamalama le atunuu, ua iloa foi mea ia sa latou taumafai ai mai tala pepelo, aemaise lava le mea lea o le olapi sa i ai. Ia, o lea la ua aumai nei, a o lea ua mafaufau foi le atunuu, e pepelo uma nei mea na latou faia. Ia, o le mea la lea ua tupu nei, pei e foliga mai ua le agai loa e faamatala a latou pepelo, ae pei o lea ua agai mai e tau sue po o ai lea na mafua ai ona iloa latou pepelo. O lea la ua tilotilo uma ai tagata uma leva i le Maota o Samoa viiga o le Atua, o lea ua pei ua fua nei ai po o ai. Aua na mataulia foi, o le tatou polokalame e faamatala, na o atu loa lea o tama ma tina, faatatalanoa atu, leai la, o lea e faamatala mai, o lea ua uma taimi lenei, e leai lava ma se mea o molia ai le Afioga i le Taitai Sili ma le hero o le tatou polokalame. Na ifo loa nei latou tagata faasalalau, ua ifo nei la, aua e faapena faiga o le mea, a, lea ua talatalanoa, a. O le a la le mea e tatau ona fai, aua o lea ua vaai atu ua malamalama le atunuu, a. Ia, lea la pei e foliga mai o lea ua malamalama le atunuu, ae pei ua fagau le malie mai ai i le tatou polokalame, a. E leai, e le faapena faiga o le mea, o matou ia na o se faaleo, a o le mamalu o le atunuu latou te o atu e faamalamalama atu foi isi, isi e le o malamalama. Aua o le gasegase lea na tupu nei i totonu o Samoa, o le taufaasese ma le taufaaleaga. Sa manatu la tagata nei, ai e mafai e o latou faaupuga ma le latou atamai ona faavalea tagata o le atunuu. Ia, na o nai tausaga lava e tasi sa ioe ai tagata talitonu i ai. O le a le mea ua oo mai nei? I le malaga mai o le fasa lea e malaga ai, e fiu e tau sue ni auauna a le Atua. Fiu e tau sue. Aisea? Ua malamalama auauna a le Atua. O le tele o faifeau, ua malamalama. Lea la mai vai le ata la ua i ai nei. Ia, nei i Ausetalia e fai ai lau tala faataitai. Na omai nei i Ausetalia, ia na o le susuga i le toeaina. Ia, a o fai ai le pulega, le pulega a le toeaina, ia, a o fea foi isi faifeau metotisi sa i ai i le amataga. La ua mai le ata, leai ma se isi, na o ia lava. Lea la na fai loa le faifeau toeaina i ai, na outou omai loa outou o atu loa, ou fai atu loa, ia, sue loa le mea e ola ai le Initia. So o le uiga lena o le mea lea, le uiga o le mea lea e tau fai faamatala atu, e mafai ona ou faapea, the game is over, ua uma. Leai se isi mea e toe fai nisi tau faaleaga ma nisi pepelo, ua malamalama le atunuu. So o se mea e toe te fai mai ai, ua malamalama le atunuu i le tou tala pepelo. Ia lea la pei la foliga mai o le a le taaalo i le taaloga pe la foliga mai la taaalo i le tino. O le mea lea, faafetai Toleafoa e sao lelei. Manatua la, o le uiga ma o lau saunoaga lea the game is over. O la ua ia latou le polo i le taimi lenei. Aua foi ua, o lea ua tatou fiu, ua le toe iloa po o le a le isi mea e fai ia tatou. A o le mea la ua tulai mai i le taimi lenei, o lea la ua tatou faasagasaga atu nei, ua le i taitai lava uma se tatou taaloga, o lea faatoa amata tatou. Moi lelei. O lea e le i faia le case a Sam. Moi. E le i mautinoa mai se tala i le 175,000 lea na oi i le Faasaleleaga 2. O le a le mea le iloa mai ma, e fai mai ua faagasese. O lea e le i iloa mai po o le a le toga o le tupe lea na lea e le iloa mai o i le isi itumalo, ia ma le case a lena faipule lea e toeitiiti 20 moliaga lea e molia ai. O lea e le iloa po o afea e molia ai Laauli. Moi. Lea ua tatou malolo. Lea la ua tatou vaavaai la tatou vaai i ai. Leaga e so o se mea e i ai se mea e tupu, e i ai lava lona taunuuga. Ma e a i ai se mea e te faia i se isi, ia e mafaufau lelei ma e mautinoa, e i ai le mea e toe oo mai ia te oe, e toe foi mai ia te oe. Moi lelei. Lea la ua, o le mea moni soo lea toeitiiti lava faavaivai le toatele. Ioe. Na i ai isi faavaivai ma o ese, lea ua tatou vaai na o ese ma le HRPP faavaivai o ese. Ae faafetai i le Atua ia te oulua ma le lasilasi o Samoa e toatele ia na nonofo. A o le upu foi le faatoetoe muliola lava. Malie lava. Aua lava si o tatou atunuu. Ia, toa ngā lengo koe le ngā, a, lea na fai ai le, fai foi le kaikaʻau foi lea na fai i le auvaega foi lea na inu ekoeko ma le au inu kū ma le, a. Ioe. E lava aga, e taua le taua e malo ai. E le moomia uma tagata uma, toe tutuli tagata ia uma, a loto vaivai ma musu, toe foi. Moi. Tagata la lea ua tu ma le taimi lenei. Lea ua tu ma vaai ae i le mauga, vaai ae i le lagi. Faafetai i le Atua, sao le mea na tu ai. Moi lelei. Ia o lau lea tala i lou toalua ma lau fanau ma lou aiga. Ia tatou faafetai i le Atua, lea sao le mea lea tatou tu ai. Malie lava. O le a le tele o tuuaiga ia ua aumai ma mafatiaga a le tatou aiga i tala ma mea e lau mai, tatou onosai leaga o lea e sao le mea lea tatou tu ai. Malie lava. Leaga o le taimi lenei, taimi lenei i le atunuu, ua o le tagata e maua ai le mea. Ioe. Ua pogipogi le tagata, tagata pepelo ma le tagata fai mea piopio, leaga la e maua ai lana mea. Ua le faia e se amiotonu mea uma. A ua alu ona o le mea e maua ai lana mea, maua ai lona manuia. O le tulaga lea ua i le atunuu i le taimi lenei. A ia tatou tu ma le tatou mautinoa, o le mea lea tatou te vaai atu ai, na o le ao pogisa lea ua alu ese. Malie la. Toeitiiti lava matafi ese. Ioe. Na fiu lava lea toe feei mai ia latou leo tetele foi ia ma latou lauga. A pei o le sume palo tagitagi foi lele. E leai lava ma se isi e toe faalogo i ai. Aua o le taimi lena e finale ua tatou talatalanoa finale leaga o lea tatou te talatalanoa faatasi ma le atunuu. I le taimi i le popo fou o le, o le mea lenei, a, ia ou te fai atu i lau Afioga i le Hero, a, i tusitusiga o latou mau, na faatali uma lava tatou i le faamasinoga. Na tatou o i le faamasinoga. O le a le tali ua aumai? Mai le tali o le faamasinoga, e leai ma se isi o oulua e falepuipui. E leai ma se isi o oulua o sala. O le a na mai lava le tali i le faamasinoga, e leai se sala o oulua. O le uiga la o lau faamatalaga, o lea la ua amata ona malamalama la le atunuu. Le malamalama la le atunuu, lea la ua oo mai i le taimi o Samuelu, ia, o fea ni tagata fai mai ua o latou lea na omai tuaai ia te oe, ia, ma saili le amiotonu, a lea ua o toe kolo i tua le amiotonu. O le faamasinoga e aumai le amiotonu, lea ua toe kolo i tua. Ah, le uiga la lau faamatalaga. Ia, ia, se i faauma atu pea. O na lau saunoaga i le vaega lea Toleafoa. A tatou mafaufau lava i le, aua na tatou faalogologo uma i le tolaulau mai le faamasino le, le mea lea i le faamasinoga lea o Samueli. Ia faapea mai le faamasino, ua ova i le 60,000 le tupe lea ua lafo mai. A, le taimi lena i le tausaga atu lea i fua, a, tausaga lea na tea nei. Lea na faapea le faamasino, o lona uiga o le faamatalaga, e le gaugau nai tagata. A, ua fiafia, o le a loka le ala. A, ua maua i, e tusa na avatu tagata, na avatu le latou loto, ma le latou talitonuga, ua ifi la i, ako loa ma le tupe tele lea, faaauau loa le case. A, o loa e loka, e fai le faamasinoga ae loka le ala. A, i le tele o le tupe lea e lafo atu. A, ua te i, o le faamasino ia, ua matua te i le faamasino. E ma faamasino, o lona uiga o le soogatupe le mea a outou lea e fai. A, lea ua vaai atu nei e oo mai le aso lea na toe fai le faamasinoga, 60 ma tupu afe le tupe lea ua lafo mai. Sole ka fefe alii i le matautia o le mea lea e tupu Toleafoa mai nei. A, mo le suegatupe lea ua fai, ua uma le mea o le a tau faaleaga ma faapea, ua sue ma tupe me ola ai tagata nei. A, i le, i le, i isi tagata, aemaise o matou, ua faaaoga matou, a, ma matou aiga, e sue tupe ai ma sue ai latou mea maua. Malie la. Talofa e. Talofa e le mea e oo i ai tagata nei. Ua matua leai se matau i le atunuu, o tagata e le i aoga Aso Sa, e le i avea ni latou matua i ni lotu. Vai foi leaga o tatou, e, po o le a, po o le a foi lota ita ma ta mea e fai, ae le mafai leaga e i ai le fatu lea e toto e matua, a, e le matau i le Atua ma, Malie lava. Aua e faia ni mea faapenei, aua tatou te kerisiano. A lo ni tagata. Sole. Ua leai se matau na o le gau matau. Talofa e sole. Ua matua ai e Satani le mafaufau. Ke silafia lau Afioga i le sui usufono, a o tau faauma foi saunoaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, o le Atua o le Atua fai vavega. E kapugi, e kapugi e tagata isi faitotoa, ae faamatala e le Atua isi faitotoa. O lea na kapugi nei e le, e le, e le, e le, e le faamasinoga le faitotoa. E sao ai outou i totonu o le faigamalo, a, ma omai ai i totonu le faigamalo lea i le faamalama lea e taua soo lava e Toleafoa o le soli faavae, soli Tulafono. Lea la ua tapuni e Satiu le faitotoa lea mo outou tou te manumalo ai ae faamanumalo si vaega lea. Ae a le mea lea ua fai e le Atua? Tatala. Tatala e le Atua le faitotoa. O le a le mea ua tatala e le Atua le faitotoa? Ua malamalama le mamalu o le atunuu. A tatou toe vaai nei i luga o upega tafailagi i le tatou faamoemoe sa fai i Niu Sila, ua le ofi. I se a? Ua lolofi mai le mamalu o le atunuu ua malamalama. Toe o mai nei i Ausetalia, o le mea e tasi. Aisea? Ia, o mea na tatala e le Atua mo Tuilaepa ma le HRPP, leaga lea latou te finauina le amiotonu. Ae i ai la le faipule a le HRPP e ku faa, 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 ku vaelua, pe faalotolotolua, o le faipule lena e le toe foi mai i le isi, i le isi faiga palota. Leaga la e au le Atua ma tagata ia, ma outou. A au le Atua ma outou, o ai faasagatau mai? Ia, o lau tala lena atu o le afua faauma lau saunoaga. Nei o mea lea e taumafai ai, a, ou te le o fai atu po e auai le Atua, a, a o le mea lea ou te malamalama ai ita ia, o le finauga, a, o le finauga na fai. Ia, ua fai nei finauga ma ua femisaai ai aiga, ia, ma le gatasi ai foi aiga e pei ona tatou iloa. Ia, ua tupu ai maseiga i le va o aiga, ona ua talitonu le toatele o aiga i pepelo o tagata nei. O lea la ou te faafetai ai foi i lau, lau. Aemaise lava Laauli, aua o ia lava le faaleoa pepelo. Ou te faafetai atu i lau Afioga i le hero o le tatou polokalame, leaga lea ua fai mai nei, a, pe tuuai mai, o ai la lea na talitonu ai tagata i pepelo a le vaega lea? Pei la pe ua tau tuuai mai faapea mai, leai se o le polokalame lava lea a le toeaina ma le ma Toleafoa ma Inule e fai o sa, ia aemaise foi le latou polokalame ma le hero. A. E na o fia faasoa o faafofoga ai foi le mamalu o le atunuu, leai, aua tou te tuaia mai fua, ia tou mafaufau lelei i le Atua. O le Atua e. Aua le taua pua ma lafo mai, kau ma sei. Leai. Leai. Uma na sei lanu. Leai. Leai leaga e, e te fai atu lau faamatalaga, leaga e, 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 i lau vaai e le mataga, o le matua matautia o tagata. Te fai atu hero ia te oe o le matua matautia o tagata le pepelo, aemaise pe a fesagai nei ma tamā ma tinā matua o le atunuu. A, i aso uma fesagai, polokalame nei, fesagai, lalau Tuilaepa, lalau le HRPP, lalau le piopio. I aso uma, i aso uma, e le faigofie. Ia, atonu foi ia le faafofoga mai le tele o polokalame, e leai lava se polokalame na o atu e finale tali atu i pepelo a tagata nei. O le polokalame lea na fai nei e tatou, o le polokalame a tamā ma tinā matutua. Si polokalame lava ia aua lava latou i taeao ma lea la lea ua mai nei, tali atu. E le o tatou la, tali na mai le agaga o le Alii, tau i ai. I lau vaega ia faia tala pepelo. O le mea lea ua tupu nei, ua uma uma nei latou pepelo, lau Afioga i le Hero, o lea la le malilie mai. So le, o le taaloga le mea lea e fai. Ioe. O taaalo faalelei. Ioe. E le faapea matou te le tali atu ma faamalamalama le mamalu o le atunuu. Ua uma ona outou faamalamalama le atunuu. La ua faalogologo le atunuu. Tuu le avanoa se i faamalamalama atu foi matou ia le atunuu. Ioe. Ona tuu lea i luga le finale le mafaufau o le tamā ma le tinā. O lea la ua pei ua amata ona le malilie mai. Ona ou vaai mai, ua talitonu le atunuu i le faamamaga a le Maota o Samoa, viiga i le Atua, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, a Professor Afualo ma le ma lau fetalaiga i le Hero. Ua talitonu tagata. Lea la ua tupu ai nei le faalavelave i le vaega lea. E le faapena le faiga o le taaloga. A uma le tatou taaloga ua maua, ua ai o falepuipui, ia, tatou toe foi loa lea fai tatou polokalame masani. E ke loa lau afioga i le lau afioga i le sui usufono a. Ua ou manatua la ia ia le faamatalaga a Toleafoa ia matou i aso ia o matou laiti. E i ai la le matou vaitaele lena e tele lava le matou vai. Ia e oo loa i le afiafi o le Aso Sa matou o loa fai ai le pime a. Sa e pime la ia na molu lea i lalo ia pai ia ua'i pe a. Ae la mo e taaalo fiafia matou uma o tama ma teine i le matou vai. E i ai la si toeaina o le matou nuu e maua foi i le ma'i o tamāloa vaeane foi le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ia, e mau ke vaai mai loa ua alu atu le toeaina lena, ia, mau ke iloa uma lava la e alu atu lava i le fasitepu aua leaga e tele lava le toeaina. A, ia, e oo atu loa le toeaina, ia, Auau lava lea o si toeaina ia i le vai. E le toe o la matou e sue le isi ave ou te oo mai po le toeaina, a, po le toeaina. Fai loa ma le toeaina, ae! E faapena uma lava lasi vaega sia, a. Na ona faaleaga o Tuilaepa, oso atu Toleafoa Pini, oso mai lau Afioga i le hero faasao, oso mai le toeaina faasao, oso mai Afualo faasao. Ia fai le faamasinoga a le atunuu. Toe sau lea faaleaga, toe oso atu Toleafoa Pini. Ia faapena ona tatou ia i ai i le faamalamalamaga o le pepelo. Lea la ua feita fai mai, a e siki! Ua taaalo leaga. O le mea, e sao lelei, ke iloa pe faamatala foi le isi aso i le tatou taimi o matou, e i ai le toeaina, si toeaina Apia lea o le au fluent, na silipa. Sa faigaluega i le Ofisa o le Palemia i aso ia. A o le toeaina la ua e lafali foi lea i taaloga i le Apia Paka. E le galo ia le toeaina lea e matou taaalo la mo taimi na fai tuna limit i le paka e taaalo la first 15, matou taaalo la matou le first 15 a le Kolisi, ia ma le first 15 a St Joe. Ma matou alu lava le taaloga la matou, la uma le taaloga la matou te malo. Ae sau loa le attack a St Joe. Sau lava le attack a St Joe, toeitiiti lava, vaai le toeaina o le a score St Joe, hili loa ma le faili. E ili le faili a le toeaina fai mai, fai le sikalamu. Ah, fai atu loa lea o le kapiteni a St Joe, ref, o le a le mea ou te au fai le sikalamu? Fai mai le toeaina, e leai sau feau, 10 minute o fai le taaloga leai se sikalamu. Ua oo i le taimi e tatau ona fai se sikalamu taaloga lenei. E galo ia latou, e i ai le laufali o mea. E i ai tagata e sili atu. A, e i ai le taimi e oo mai ai le laufali, e fai le faaiuga. Ia, e i ai le faaiuga o mea uma. Mea Malie la. E le tuusaunoa mea nei. E le tuusaunoaina mea nei e alu ai pea ma, aua o le mea lea na i ai, oka le manaia a le fiafia ua sao a latou pepelo. Ioe. Ua sao a latou mea ua nai tagata e vaai ni tagata i nei. Oi, faafetai ua le tala lea. Toeitiiti lava tatou tuai. Toeitiiti lava tatou tuai. Talofa ia Samoa, toeitiiti lava ua manua le isi Samoa. Sole ka fefe le maoae o nei tala ma nei mea. Upu lava gata i upu i le faasesega o tatou tagata. E tuai lea. Tuai sea. Oi ke tuai au ke gaoi Samoa. Talofa e sole. Pei o le, pei o le auga lena o le tala lea sa tau faamatala atu. Ia ua ta fiafia lava. Aua e, aua e tatou te o e leai se isi o tatou e, i le, i le, i le Maota o Samoa viiga o le Atua, e uma loa ona galulue, e i ai lava ia le tuu atu lava i le agaga o le Alii ia le, le tele o taimi i finauga. A, ia malamalama foi o la e fai finauga. O lea la ua vaai atu nei, ua, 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 ua iloa atu ata o tauleleia, o lea ua, ua, ua filemu le atunuu. Aua o le taimi nei, ua amata ona toe filemu le atunuu, a ua aliali mai ai le le malilie o le vaega lea, ua le talitonu le atunuu ia, ia latou. O lea la pei ua ese le mea la ua i ai nei lau Afioga i le Hero, pei ua sau ai loa le tau faaleaga. O le mea la e fai lau faamatalaga, o so o se Malo lava i finagalo i ai, e fai ia finauga, e finau atu le isi polokalame i isi tagata nai o, ia, finau atu tagata o le HRPP i tagata o le FASA. Faapena foi le FASA, e felauai, e felauai. Tai pei foi la le mea lea na tupu i Amerika. Lea la ua sau le palota fina lea, a fina lea le President Amerika, mamao ai luga. A. Leaga foi la ua uma ona fai le finauga tau faaleaga ma le a mea, a la ua malamalama ia i le atunuu Amerika. Ua latou iloa lelei. Faapena foi le mea lea i tatou. Le faaleagaga o Tuilaepa sa i ai, ou te fai atu ia te oe le hero faafetai i lenei tama. Malie la. Ou te faafetai i le Atua mo lenei tama o lana meaalofa mo Samoa. E le leai o se agaga foi lea o ta vaai atu i ai, po ua popole, po ua fefe, po ua le fia i ai. A. I mai ana mataga ma talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, e le o suia lava lana talanoa. O le tele o taimi e ma te talanoa ai, e ma te talanoa fiafia lava, e talatalanoa mai foi le Tusi Paia ou te tuua ai le taimi atoa. I i lea e aumai ai le faamalamalama i le atunuu agaga o tagata. Ua fiu lava le aualii ia, le gata i le aualii faasalalau, tuu atu loa i nai tagata foi nei le vaivai mafaufau, lea ou te taua o le au valea ma le au lauasa, ia ona o atu lava ia lea soona fai atu ma tala le mafaufau. A, Maimau la pe ana faapea e i ai se fale tele e aumai uma i ai ae se fai faasalalauga ae aumai fai fesili ma fai atu i ai. A o le faalavelave o le toatele o tagata, e le malamalama, ma e le fia malamalama. O lau vaai atu la i le au malamalama ia ma tagata talapelo nei, ua ifi, matua ifi lava. A, o le a le mea la ua tupu mai nei ou te iloa ai ua ifi? Ua ika solo. Ua ika solo ma a. Lea la tatou vaai nei, aumai lava le faamasinoga a Samuelu e fai ma tala faataitai. Aumai le faamasinoga feina lea o mea tatou finau ai i le latou o lea finau e uiga ia oulua ma le, ma le, ma le Taitai Sili. Le a le mea na tupu? Na lua malo. A lea o ata alai. Fai mai, Teofo, a, fai mai, la iloa la, e whina le Tuilaepa ma Leala e le toe mafai ona toe o i le paloka. Vaai i tala ia e fai i likione, a. E le mea gaoi le lo savea. A, la e o ane i fai faamatalaga e faamalamalama ai, a. Ae manaia foi o le avanoa lelei lea, ou te talosaga atu ai i nai matua o lo o faalogologo i ia polokalame, toe faalogologo tasi ma toe fai sina sailiiliga, a. Aua tou te talitonu gofie i tagata faapenei, aemaise lava le alii lea o Savea. A, lea ua tatou iloa, tou talitonu, faafefea tou talitonu i ia tagata? O lea e talanoa atu faatamalii, o le Samoa, o le Samoa. E leai se Samoa, o le Samoa alofa. Aemaise foi le isi mea maumau solo lele o Vui. O le Samoa alofa e faamatala mea sao ma mea moni i le atunuu. O le mea lena tau o le tagata Samoa alofa. Ae le o le Samoa foi nale e sue tupe ai. Aua e le mafai ona aitalafu Toleafoa i ana tala ia e fai. Le, le pine e fai atu ai Toleafoa e le mafai ona aitalafu, leaga e mau uma lava mea ia na tautala ai Toleafoa e le aveesea. Mai lava i le taimi na amata ai le polokalame lenei o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e le i aveesea ma se ioka se tasi, e taofi uma i luga. A o, a o polokalame nei, e uma tuu i lalo, tipi ese isi mea, uma tuu i lalo, uma tuu i lalo. Aisea mea na fai ma aveese tou polokalame? Leaga la e uma loa tou faaleaga matou ma faaleaga le Taitai Sili ma faaleaga le Hero, tou o loa lea tuu i lalo le polokalame, tatipi ese tou faaleagaga toe tuu i luga, a la ua o i taliga o tagata. Vaai outou, e le faapena la ia gaioiga lea matou te i atu, e o atu i taliga o tagata, alu i le isi taliga. A o le mea lea e i ai matou, mea uma la i luga o le YouTube, luga o le Facebook, e mau ai lava oo mai le faavavau. O le tagata e toe fia malamalama, e toe alu ai i tua toe kiki le polokalame a le toeaina pe afai. O lena la finale iloa ai le tou tala pepelo. Ia, atonu e i ai se taimi finale aua o la ua uma ia mea o finauga o mafaufauga, a. Ia, a faapea foi o lea ua outou mananao e sui le kia i se isi finauga, ia, o la e avanoa lava le Maota o Samoa, viiga o le Atua. La e tetele lava ia. Aua ne i tou mafaufau ita. A faapea ua outou loa ua outou le mafaia le taaloga o le finau, ia, onosai. Ma tuu le pepelo i le mamalu o le atunuu. A ua le mafaia loa le taaloga o le finau, na o e tautala le mea sao. E, o au lava na ou fafaua le mea lea o ia Samuelu ia tuuaiga lava Lealailepule. Ia, ia le alii lea o, o, le alii lea o Laauli, a, le mea fia Malietoa lea o Laauli. O au lava lea na ou fafaua le mea lea ina ia tuuaiga lava Lealailepule lea ou te ita i ai. O le mea lea e taua e fai le susuga ia Laauli, a, o Laauli, o faamaonia e le Faamasinoga, e leai se Laauli o se Malietoa. O le a la se, se leaga o le fai atu o le leai o se Laauli o le Malietoa ua uma ona faamaonia? A, le, le a se leaga? A ua fai lava ua latou faaaogaina le, le Laauli o le Malietoa, ia la latou faaaogaina faasolitulafono. Ioe. E leai se mea o le a le fiafia pe fai atu o Laauli na faamaonia lona gaoi i totonu o le, o le Maota, faamaonia lona gaoi i totonu o le fina le Faamasinoga i totonu lava o le Maota Fono a tatou. Le a, le a le leaga o lena mea? E leai se leaga. Leaga o mea ua uma ona faamaonia. Lona uiga o mea uma ia e tautala ai le polokalame nei, ua uma ona faamaonia. Ae manaia le faamaonia atili, pe a faapea e toe o e o i le faamasinoga, e toe faamaonia atili mai le faamasinoga, leai, ua uma ona faamaonia. O lea na tatou vaai i luma le, le tau to pepelo a Laauli i luga o le Tusi Paia, ua uma ona faamaonia. O mea uma ia, pau lava le mea a tatou, o le fai o le tatou galuega. Toe foi la le faamatalaga i le, i le 2/3 lea e finau ai Laauli, fai mai ua leva, a o lea faatoa latou maua se 2/3. A o la e tatou te iloa, o lea ua siimai le alii lea o Fepuleai i o i Niu Sila. O lea ua siimai i Niu Sila. faalogo atu pe o le fatu ea ma le ma le koko maualuga. O le fatu ma le māmā ma le akepili. Lona uiga, a, lona uiga a. O le mea foi lele, o sao le mea foi lele a, a ka oko e kipi, a kipi e ka oko. Ae a oki e kaa. Lona uiga la, afai la e nofo ai pea ia, ia le susuga ia Fepeluai i Niu Sila, e faatali ai lava le 2/3. Pei o le mea Toleafoa faamolemole, se i faasao. E leai se 2/3 o maua e le FASA, e le FAST. Leai se 2/3. E oo mai le aso e leai se mea. E leai totonu o le Palemene e le o maua se 2/3. O le mea lena e tatau ona faasao faamanino. E sese, e pepelo. Ia. Tasi lena mea o lea e ogiga ai le atunuu. Ioe. Faafefea talitonuina, faafefea talitonuina, o le mea la lea e fai atu ai, e talitonu gofie nai tagata leaga o faipule, o Minisita a talanoa mai, o le mea lena e faaeteete ai tele mo le mea o le tagata, mo le taitai e fai ni pepelo, leaga e faigofie ona talitonu i tagata. Ae faalavelave foi lau Afioga i le hero o le polokalame, sa saunoa ai foi Palemia i o i Kuiniselani. Ua faautala i ai le tele o le faaletonu. Ia, e pepelo. O le matua pepelo lava, e tatau ona molia. O le mea la lena lea o le a ave le matou tusi i ai, e tatau ona ave le tusi i le Speaker aua sa i ai ma ia le Fofoga Fetalai. E faafefea ona e nofonofo ae fai mai le 23 2/3 leai se 2/3. Manatua, o le saoga o lau tala lea e fai atu e faamaoniga ia lau tala ia outou. O le Peresetene o le Fanua ma Suafa, lea na ave le faamasinoga lea na gau ai le miliona a le Malo. A, i le fia popoto o la e sao le tamaloa. E mafai, a na i ai le 2/3 le, i le a foi le igoa, i o, ua leva ona tuli e latou. E le tau avea i le faamasinoga. Ua maua mai? Malie lava. Faamaoniaga na o lau tala lea e fai atu. A na o ia latou 2/3, ua latou suia atoa le faavae i le tele o mea ia na tutupu mai, le aveesega o maua ma tulaga faapena. E oo i le 10% a tina. Manu e tatou te faiaina i le 10%. Tatou te faiaina i mea ia e o atu latou toe tasui. Ae le mafai, le mafai ona latou lotea le faavae, e le o i ai se 2/3. Malie la. O le faamaoniaga la lena o le mea lea tatou te talanoa atu ai, ma ia tatau ona tatou galua taua i aso o tatou polokalame i tatou atunuu, e leai se 2/3 e pepelo Fiame ma Laauli. Se. Faamaoniaga lena o lau tala lea e fai atu, la e manino, a na ia latou le 2/3, latou te tulia, ua leva ona latou tulia Fepuleai. Faaaoga ai le malosiaga lea i totonu o le Faavae. Malie lava. Ae le mafai. Le isi 2/3, la na ave i faamasinoga, ke aga i loa faiaiga e ave lava. Le a la le mea lea ua i ai? Malo mamao. Fepuleai. Ha, soli faavae. Manatua, o le 10% ua leva ona aveese le 10%, ma ua leva ona e leai ni tatou tina i totonu. Manu e leai se alofa alii ma le manu ma faagase i totonu pe a na o atu nei aveese le 10% lea. E mafai ona aveese e latou le 10%. E le mafai ona aveese e isi 2/3. O le uiga la lena o le faamatalaga, o mea ia e tatou te faasaosaoa, tasi ia mea lea tatou te faasaoa pea. A o mea na lea e feita ia tatou, o lea tatou te faasaoa, faasao ma le le fefe. O le isi lena mea lea ou fai atu ai, e le mafai ona latou molia maua ma Tuilaepa i totonu o Samoa. O le taimi ma te molia ai maua, ma te laua i le faamasinoga, faamaumauga ia matou, o latou pepelo ma latou mea gaoi ma latou mea uma ia ia maua. Ha, mea na le musu e ave maua, aua e matua tautau i totonu o le i totonu o le fale faamasino, i faamaumauga ia ia maua, o latou mea, latou mea na fai. Ae ke silafia oe. Ae ke silafia lau Afioga i le Hero. Sorry Yeah. ua e lave, ua ou lave fau e saunoa. Ae a fia sau e molia maua, e kaukau i luga o le laau. Ia, o le foa mai nuu, malie i lua finagalo, ona o lea ua ua sili le tatou taimi, pei ona ou talanoa atu, e i ai le matou mafutaga faapitoa ma si ou aiga nei i le afiafi. Alie lava. Ona lea matou te malaga atu i le vaiaso nei foi i luga i Sini, e ma o atu i Samoa. Ia, a lea la faamalulu atu ai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, a o lea o le a la ou tuumuli, ae tatou feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai mo lou avanoa, faafetai foi i lau Afioga i le Faasisina ma lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, Afioga i le Tausala, ia, ia lenei avanoa taua ua tatou talanoa ai, e aoga tele. Malie lava. Ma e ese le, e ta te lagona lota fiafia, leaga sa tatou o uma i le lotu nei i le taeao. Malie Uma le lava. lotu, tatou omai fai tatou polokalame, ave na o le mea sao ma le mea tonu. Leaga e leai ma se aoga o tatou tatalo ai ma tatou lotu i le taeao analeila, pe a tatou tautala i ni upu faaoleole ma ni upu leaga i le aso lenei, Malie le lava. afiafi lenei. Leala, faafetai mo lou avanoa. Faamanuia le Atua ia te oulua ma lau faafofoga i lenei afiafi. E tatou feiloai foi i se taimi muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Manuia tele lenei vaiaso. Tofa soifua. Ia, faapena foi lau Afioga i le Super Super Hero o le tatou polokalame. Momoli atu foi le faamalo ma le faafetai e ui lava ina na tele lou tuatuagia ona o mea foi faaleaiga sa tuumuli mai ai ma tuua ai foi Samoa, ia a o lo o manao lava e sema mai sou taimi aua le faafofogaaga a Samoa i le polokalame e pei ona masani ai i le afiafi ma le afiafi. Faamanuia foi le Atua i fuafuaga fai. Alofa atu foi i le faletua ia Sharon ma le aiga alii, ia ae faasoifua ia lau Afioga i le alii faipule. Soifua ia. Soifua ia. O lea ua toe 40, ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, a o le i maia le tatou pese faaiu mo le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ou te fia toe faamamafaina lava le saunoaga a Lealailepule, e le i maua se 2/3 o le vaega lea. Lea e o nei ma talai ma faavalea, talofa e i le mamalu o Samoa, lea e faavalea e nei tagata. E leai lava se eseesega o le mea lea e fai e Laauli ma vaega lea Toleafoa, ma le tagata foi lele e alu fafaga le tagata i mea mafu. A, e tiga lava na musu a o la e fafaga atu lava i mea mafu. A, na maua ai lea o le tagata o le soifua gasegase, aisea? Pepelo i aso uma, pepelo i aso uma. Ua fiu foi le afioga i le polofesa e faamalamalama nei tagata e leai se 2/3 ua maua e le faigamalo, a o lea lava e omai le faigamalo lea ma talai nei 2/3 Toleafoa. A fai o faiga gaoiga o tagata pepelo. Tina na atu iloa e pepelo ae fai lava. Leaga pau lena mea titia ai ia latou. E le malamalama, e le talaia e latou ni mea moni ma ni mea faamaoni. O le latou lava matau, na amata mai latou mea pepelo. A vaavaai la i tagata ia e nuu, lea e faalogologo ae saunoa ai Laauli, e te vaai atu ai i tagata, e nofonofo lava, ia, e tau pakipaki isi. La la na nofonofo nai tagata, la e mafaufau foi le e ke le malamalama i ia ikuiga tagata po o a. Pau lava le mea la na atu le tele o tagata i nuu, e atu lava ona o latou aiga, a, o tagata o la e maua ai nai a latou fasi fasi seleni a i fina le i ai, aemaise le pe a ua atu ma latou faletua i mea nei. Lea la ua outou vaai Samoa, ia, e tasi na, tasi na tali faaaliali. Lo outou vaai ua tuua le tatou atunuu e, e fina le susuga ia Laauli ma, ma latou faipule ia ua i ai nei, pe 12 ea latou, ma le Fofoga Fetalai, ua tuu i le atunuu, ae omai fai mai e fai latou aso fanau. Na e tou te silafia lelei, e tasi lava le aso fanau o le tagata fina lea, e tasi foi le taimi e faamanatu ai. Malie la. Afai la o fina lea o se faiga ia mo mea o aso fanau faapaki ma aso fanau faapena, a, o le tasi lena auala e faigofie ai ona outou iloa le olegia e tagata nei o tatou. O tagata nei e o e le, e le o to'a ia, ia tagata nei. Tau tilotilo atu loa i se tagata foi nale ainuu, e ui o se tagata foi nale na le taulia i aso ia e le taualoa, a, e o lava faamaopoopo ma faauo i ai, a. Ia, e o se tagata foi nale sa le taulia i taimi ia, a, e o lava faamaopoopo ma, a, ua gaugau i tagata, a. E le suegofie le mea lea o le agaga o le tagata ainuu. Malie lava. O agaga o tagata o se mea suegata, a. Ia, ave i agaga ia e sue nei faifeau o i le lagi, a. E matua faigata le galuega. Lea la outou vaai nei i tagata nei, e fiafia e sue agaga e o i Seoli, a. Ae i ai la tagata e fia alu i Seoli, alu i kama na, a. O kama na, na o pepelo lava latou mea e fai. Ia fea ni, fea se atunuu, ae pe a nofo lava oe tama ma tina ma e fau tala le Toleafoa, o la ua tuu le tatou atunuu. Ae omai nei tagata fai mai o latou o tausimea a le atunuu. E omai e fai latou sailiga seleni, pei e foliga mai pei e fia, fia show foi na faapea o latou e atamai atu ia tama ma tina. Ae ou te iloa Ainu, e i ai lava le taimi e tautala atu ai se tama po o se tina i ai. O le a ea le tou mea lea e fai? O tou malamalama ea ua tou mea lea tou te faia tou te le mai olegia le atunuu. Sa tatau ona tou nofo i Samoa e fai le atunuu. Oi, tou te fia o i totonu e fai le atunuu ae tou mai fafo. O a ni uiga o nei mea mai faamanatu ni aso, e a, e le mafai ona faamanatu i Samoa. Ae faafia ona faamanatu i Samoa? O mea uma ia, tatau ai ona tatou faafetai i le Atua. Ua tupu ai manatu ma faaali mai e tatou le mea e tatau ona fai. O le mea la lea, aua ne i o tatou malolo. Tau atu i le isi uso a tagata, o mea ia e fai e le faigamalaga a le FASA, e le se mea lelei mo le Malo o Samoa. Malie lava. Na o le mea lelei mo latou, mo latou lava taga. O mea la na pei e foliga mai ua faagaulemalie mai ai le toatele o latou i le tatou polokalame, leaga e tiga le mea moni. Ioe. Tiga le mea moni. Tiga le mea moni o fesagai. Le a outou vaai i le lolofi o le atunuu ina ua afio mai le Afioga i le Taitai Sili. O lena e tau atu ai i le vaega lea, ua latou iloa foi, ua fiu e sui ni faifeau e mai e fai a latou lotu. Ua aloalo nai Ekalesia. Aisea? Ua iloa e tagata e le manuia le latou taumafaiga. La ua uma le polokiki. La ua tu malo. La ua malo. E tatau ona nofo loa e fai le malo. Le a mea ua feoai ai faapea? Le a mea ua mai isi vaega e tu isi vaega? A o le a ea mea na o ai i totonu o le Malo? O le a mea na palota e fia o i totonu o le Malo e fai le Malo? E atu loa fai le Malo, o le a le mea ua tupu? Ua iloa e tagata nei, e sau loa le palota e faiaina, a o lea ua uma ona tutumu latou... Latou taga. Ia, tasi lena mea. O lea foi la ua latou iloa, e saili ni seleni, aua ni... Toe faatau ai foi isi palota. Ia, o mea la na, lea ua nofo ilo le atunuu faamolemole, ua malamalama Samoa. Tou te fiu e mimilo, leaga e mimilo e le Atua le tagata. E ai le tagata e fia manao e finale e fia fai lona poto ma lona atamai, leai, o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia, na outou vaai ai. Tou te vaai ai i le faavaleaga o nai tagata matutua. Ia, ma le isi mea na e finale e eseese mai faamasino Samoa. Ia, le a le mea la ua tupu i le taimi lenei Ainuu? Pei o le tulaga lena ia tatou maua le lototele, onosai, aua ne i o tatou faavaivai. O le tatou finauga, e tatou te finau lava aua le amiotonu o le Atua. Tatou le finau i se amiotonu o se isi, na o le amiotonu o le Atua o le faia o le mea sao. Tatou iloa uma le mea na tupu i le tatou atunuu, tatou iloa le faaiuga piopio sa Tiu na fai, e pe faaleaga mai pe a, e le taitai suia ai le tautala a Toleafoa ma le faaaloalo lava Ainuu. Malo Toleafoa, ia ou te talitonu foi i le tapena foi mo le faiga palota, ia o outou uma ia e mulimuli i le faigamalo lea, ia se i tagatagai ae i latou folafolaga ia na fai po o le a le mea ua le faataunuuina ai. Lea sa fai mai e tuuoti le Ao o le Malo, o le a le mea ua le faataunuuina ai i le ao lea i ai? Ea, faailoga tagata e mumusu i le ao lea? Ia, sa fai mai nei foi e tai 3 tausaga ma sui le faigamalo, o le a le mea ua le faia ai? O le a le mea ua le faia ai le tai 3 tausaga? Ua suamalie le tupe. Ia fai mai foi e 20% o le a pau ai le power, a o le a le mea ua pe soo ai le power? Le maua ai se tupe. Fai mai foi ua gau le Malo, o fea o i ai le suesuega na fai mai nei ua gau le Malo a Tuilaepa? Fea o i ai le suesuega lea fai mai ua gaoi Tuilaepa ma le HRPP tupe? O le a le mea ua le tali ai nei mea le mamalu o le atunuu lea e fesili? Ia, miliona e tuuina atu i itumalo e pule outou. Ia, a o le mea lea e i ai nei, lea ua uma ona avatu le poloaiga a le Loia Sili, totogi le tupe a Lepa, a o le a le mea ua le faia ai? Tele le faaituau, faailoga tagata, faailoga lanu, ia, aemaise foi le tutuli o Saina, a o lea ua o tafafa, ua le isi Saina i luga ua fafafa aua foi e lautetele patua o aumeaola. Ia aemaise penefiti o tagata mama'i sa, ma le tele o le mau mea na polomisi nei e fai. Samoa, aua le toe sasi lau, lau, lau ekisi. Fai le ekisi i le mea e manuia ai, ae aua le faamanuiaina tagata nei. Ia, tou silasila i ai, na le uu lava o le faamalu o le atalii o Laauli ia, ae tele le totogi o le atalii o Laauli nai lo le totogi o le isi faiaoga. Ua tou silasila i ai. Tolafo? Le isi mea lea lea na taua i le saunoaga a le, a le hero o le tatou polokalame ia Leala, i le tulaga lea i le 2/3, Samoa, o le, o le faamamaga faafaigofie lea. E latou te le o mauaina se 2/3, o le pine faamau e faamaonia ai le, latou te le o mauaina se 2/3 i le faamasinoga lea a le Peresetene o Faamasinoga Ainuu, a, e le, e le latou te le i mauaina se 2/3, aua na latou mauaina, e latou te o lava fai le Tulafono e tuli ai le Peresetene. A, lea la ua uma. Le isi mea e faamaonia ai le latou le mauaina se 2/3, e leai ma se mea e mafai ona latou suia. O le mea lea e naunau ai le vaega lea ia latou maua le 2/3, ia fai uma ai suiga e finale mo latou, e sao mai ai le tele o mea piopio ia ua latou faia ma faataunuuina. O le mea la lea, e le toe mamao lava le le tausaga ma le 2 masina lea e faatalitali ai tatou, e le toe mamao lava. Ia mau mai pea le le afina le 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 afina le le Toavae? Mau pea le toavae, tama ma tina, e talitonu lava e oo mai lava i le taimi lea, o lea e te soifua, e te molimauina tagata nei e tala'u uma e ave i le Tulafono. Tagata nei le alolofa i le atunuu. Lea ua oo ana omai, lea ua oo ana omai fafo. Vaai ai le le fefefe, le le fefefe ma le le popole. Le popole ia i tatou, le popole ia tatou ma le lumanai o le atunuu. Ia, le a la le tali a tatou e fai? Aua ne i o tatou faavaivai. A faapea e te finale te, te lagonaina, tatalo i le Atua. Ou te le manao e manumalo ia le tiapolo i le tatou vaitaimi. Taimi nei, o le tatou vaitaimi tatou te finau ai le amiotonu o si o tatou atunuu. O le taimi nei a tatou, aua ne i tatou vaivai e finauina tagata pepelo, tagata nei sili ona latou olegia outou, e oo i luga o mea ua uma faamasinoga na o ave ai le Afioga i le Taitai Sili, e sau ai le tali, leai ma se mea sese na fai e le Afioga i le Taitai Sili. A lea le, lea ua avatu faamasinoga e latou, a lea ua o tolo. Lea o le a tala'u i le faamasinoga tagata nei. Ae o tolotolo i tua. Mana'o e finale e totogi tupe ia mo le 2/3, ia mafai ai ona taofi uma tele o mea nei mo, ia, fai lou filifiliga ae vaai, e malosi lava le mea moni. E malosi lava le mea moni, e malosi lava le Atua. Aua ne i tatou faavaivai, tatou finau pea. Ia, o le tala atu lena Ainuu e faalototele ai le tatou finauga, aua ne i tatou palaaai, tatou tutū mai, laveai Samoa, laveai le tatou atunuu, laveai mai tagata pepelo ua faamaonia. Aua o pepelo nei e fai atu i Toleafoa, ua tele o pepelo ua uma ona faamaonia latou pepelo. E leai se mea tatou fefefe ai. Na o le Atua tatou te fefefe ma tau ai tatou. Ia, pei o le tali atu lena Ainuu. Ia faapena foi ma le lapataiga i le itumalo Faasaleleaga numera 5, aua, aua, aua lava ne i maimaua se na tou palota lava ia Vui ma Nioka, aua. O Vui ma Nioka i Ausetalia, e leai sona lumanai e i ai. E maumau solo. E le i nofo lava Vui ma Nioka i sona fale, se fale rent, a o se fale mai le Malo, a o se fale faatau, e leai. E le i nofo ai. Pau lava le mea sa fai e Vui ma Nioka, o le alu ma fealuai ma lana veni paepae, momoe ai ma lea tiga i lea, i se fale o lea aiga e momoe i fafo o le veni. O le mea lena na fai. Tiai atu lea toalua, ua uma ona faaaoga tupe a lea fafine, tiai atu. E faapena foi le fafine lea la te nonofo nei. Na nofo foi ma tiai, ae sola e sola e alu i Niu Sila i lona toalua i Niu Sila. Ae alu atu i Niu Sila, ae taofia mai le malae vaalele, ua taofi foi e le isi fafine e totogi le child support. Lea la na mafua ai ona toe nonofo ma le fafine lea. Ae na ala ona nonofo ma le fafine lea, leaga e fia fai toalua i ai le fafine. A o le fafine, e fai foi lona toalua faaipoipo. Ae na alu Vui e alu e fai le pisinisi a Siulugaalii, ae alu atu ai faaiviivi maka i le fafine lea na te nonofo nei. O le mea lea Faasaleleaga numera 5, paloka mo lo tou lelei. Tou te faalogo, tou te fia mananao se faipule e leai se lumanai, e leai se lumanai i Ausetalia. A o lea foi e sue e le faifeau i le mea lea le moliaga mo le mea lea o le taufaaleaga. Lea la e sue e le faifeau, aua leaga lea na sue atu e le faifeau, ae Vifoga, o le mea lea na alu print ai lana nusipepa, ua fai na ma ona tuatusi. Ua tou silasila la i lou faamaonia, lea la e sue e le faifeau Vui ma Nioka. Mo le faafogafoga mai Faasaleleaga numera 5, aua le tuua i lalo le itumalo. Paloka mo Peseta gale manuia ai le tou itumalo. Aua le paloka i mo lapisi. Ia, o le faamatalaga lena i lou ava ma lou faaaloalo, a o au, ke le taitai ou fefe i se isi, ke le kea ia te outou, a ou te tautala i le mea moni ma le faamaoni, seia iu i le tausinioga lelei mo le lelei o lou tu, o lou atunuu faapelepele na ou fanau ai, o Samoa, Samoa, loto Samoa, ae mo le mataotusitusi i luga o ape o foliga, faapea foi luga o le tatou ala o le tatou YouTube, faafetai tusitusi mai, faafetai le mafuta mai, ae ou te lauga i aso uma faamanatu le pepelo o le faigamalo lea e i ai nei e le alolofa ia te outou Samoa. Faafiaga pe le pao ai Savaii, e le kea, le kea. A o outou na Savaii, sa tou lagolagoina le toatele o tagata ia e faipule mai nei. O le a le mea e i ai gaoi? Na o na o Savaii lava ia e aumai talo a faipule e gaoi. Ia o le mea lea, e le mea gaoi, solitulafono. Ia, Savaii, ia aua le valea tatou. Manumalo tatou, tetele fatu ma tetele loto e tetee atu nei mea pepelo e fai. Ia ae faafetai mo le tatou avanoa. Ae afai foi ua i ai se upu ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, fale i le fale o le Atua lou finagalo e managalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Manuia faigamalologa i lenei afiafi i a outou susuga i faafeagaiga ma faletua o tupu ma ee o Samoa, aemaise foi ia le ao sinasina si o tatou atunuu. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le Aso Lua e toe lau foi le lisi lea ma lou faaaloalo faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, Sini Ausetalia. E o te le fatufua o se tala pe sii se matalalaga Aua e alalaga mai lava mauga ma papa E vateatea ma le sami se i fesili atu pe la te iloa Ae tali mai o le lagi se wala e lei oe lau Samoa. Ua tuanai atu ava ma tuvasa o faigata E le toe fia manatua aua Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei taupipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua O moli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina aua e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga Samoa tulai mai se i tatou. ia malie se i toe seu silasila le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota e le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP. e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva. Ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva. Ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva. Ia faatamali'i ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua.